O lea ua ufitia I vai malu leo ulima na aluanu mamao. Wa mapufo I tunga olo le toa na langitaua. Awa o lele wa mavaisa uwila. Wa tepa fo ilangi le mua ma le faasangi le atua I pe ona whianga iai le au whaingalu e ngata taufia le atua. Ma le mamalu le atunu o ma le fesanga ina ma le atua ile ne yaso pa ia. Fa malo le tapuai, malo le onosai. Wa faa malo fo I le tawatai. Nei aso mua mua nei fo I masina ia tātou mawhau atili ai pēr. Ilo tātou saolotonga, maru tātou tūto atasi, na tāpena ina na yo tātou tua a ua mapu atu I tia sā. Ia ma tāpua I mai ai, ia a walo whaiva pēr. Le malo tūto atasi o Samoa mai lava iona taitai, se ia o I se au pito iti. Ia mangalu e mangalu lue, ia meis fo I olfa ngā solsolonga. O le soifua manuia o se o tātou malo tūto atasi o Samoa. Fa malo le fola umanuia Samoa, wa te eitua apolima, ma ua mapu atu I whangalele le lao le lei, le fola unga whaingatā ma le umi o le nei fo I tausanga lea ua tātou ia I le o ngā tatonu o le tausanga. Lea fo I ua tātou toi whelua I ai tātou por kalambe masani le aso Samoa mua yuni, aso mua lua whelua lima, tālofa lava. Le mautau Samoa vi ingo le atua ma nanga masani tu sa o atu piduwili sini au se tālia. Ma alua ma le ata noa le til sa kraiten ma au nanga. Olo o tautua ina ai so tātou tofi o Samoa. E te mai moa mai ai tala o meo tutupu le atutupu tau tutupu mai Samoa. Se saunoanga mai le afionga le taita isili. Le sesunga I le apostolo, le Grand Chief o Papua New Guinea, fo mai o le tamau ainga, fo mai o Polkiki. Al fo mai o le tūla fono. Le sesunga ia tui le epa fatia lofa awe lua na ioti lolofia ngalu malemana ai ono dokta sa ilele maliele ngaoi. Le fitalenga ia mulitalo ma le faalawiloa le company Telefonia Digicel. Ia waunanga mfa manu yanga mo le mamalo le atunuu. Si mea tonu ma si mea o taima wai le ata mai le hero tato pokalambe. Le fionga ile ili ifaipule le tu malo fa le ata tolu. Tau whale ala ili pule fe pule a imatafeo. Tu puola tu au pepe le ala manua le ala le au loto rimoni a yafi. Aso soifua maa sofa ilonga ino le mamalo le atunu I fai ungo maa sina taitasi. A ovi ingo le atua soifua I pe ona langi ina li teleo au fai pese mai Samoa. New Zealand ma au se talia. Fatalo fatuai au natitofi le atua I so se fatatapuai. Le fafeanga ingo le maot Samoa vi ingo le atua. Reven e sau asora viena le anama le faritua ia upulasi malo le soifua manuia. Whaaftaitele mole. Ngā luenga fola o le ne yaso. Fionga le aki epikopo, a fionga Mose se tui, fionga ia mpatele pa i o le tu ainga sama le ekalesia katoliko. Fionga le presidente o le ekalesia metotisi, le presidente o le auso fealofani, le nofo asea. Sa whainga tamama tina malolo, manu malo. Tausi mtanga luenga ma le mawalunga o le ekalesia metotisi. Sunga le toe ina le taitai o le ekalesia metotisi Samoa so whaatasi revensione tau leota. Whaatalo whaataitai fono le ekalesia e whakasa. Le nofo ato ina sunga I whaafeanga inga ma le mawalunga o le ekalesia e whakasa. Sunga le toe ina o le ekalesia la mo sato e fuata ina revente le tausanga pinono. Ma le mawalunga o le ekalesia. La mo sato e fuata ina. Ma lor so I fua manuia I au na mfalitu o le ekalesia AOG le tupalangi ma Samoa. Talo whailau sunga pasta visita whelava I amo sa mawai ta masoali I. Pasta sanga le tuile epa mawhai upu. Pasta whaatili matulino si Samoa ma le whalitua. Reven awatama tofai ono ma le whalitua I a Katenari. Fatalo whai le ekalesia so fitu le tupalangi ma Samoa. Pasta ainu umuli anga abi isawa inaya ma le whalitua I a saipeti o le ekalesia Emanuelu. Le ekalesia o le aupa ia waso ngatai mo le maua iova ekalesia so whaatasi kanana fau. Wa uma ekalesia o ala tua le tapua I ngā Samoa I le atua malo o tapua ai. Talo whaitau whainga tamama tina malo lo manu malo Reven Tavita Roma ma le whalitua I a tailua Roma. Reven Tava Iloto ma le whalitua I a Peri Seloto. Reven muli anga telesoti ma le whalitua I a Potofou.
Tina malolo man malo ya pe vitau tua ma wesea so fau mui longo tae au muli pola fale o manu sawa inaya. Leo sina se tato watunu umaritapua inga nene ya so malo talo. Ia me se ilato o e olo mafatia pe inga se ngase o tino. Tau mia ili falaefu male a pulpurusi o tō whanga. Ia whtawia ina ia lango maluina i rea tua o tō o tonga tinga. Talo fese tata watunu upele o Samoa o lo iai ainga wo mai masani ila wafionga i leo mamalu. Malo masiofo lo fionga tui maleri whano vale to so ala uwile lua malo masiofo. Talo fale pa iyo ainga matama o tama ma ainga. Leo so ngā pule mtu mua i tu au malata wa ainga li tai maleva au fonoti. Tapua inga se tata umotu mai sa i asu wa male mai whanua fufoma ai tūlangi sa ole masale au mua male lau niu na sai lua. Le afifi o whaatu i to o whale ula lao na mtasi ma upu ia te ole mot sa. O e man tū la whono i lau o fionga sa o leo tasua tele tū whele, male whale tua ia su a Vivian Biffen tū whele. Tā lo whale anga ngā whaaloalo i lau o fionga le tai sili. Lau susunga tu ila epa dokta sa ilele maliele ngoi mal faltua ia Jillian ia mes fo ile vaenga fa fai le HRPP ia li imata mai tai fai pule ta fa tai fo ile HRPP supporters lango malo sinei po kalame fionga al professor to famanino a o fo mai o tamau ainga komitsu mau le kalesia metisi fai la unga fa maoni o le tala le fai a unga senior le university Samoa professor Dr. Afualo Luangalau fa mo e tau lua manu wot sa lele tuitolova a male falitua. Le a autostusio le tato vaenga fa au fai, le superhero ne po kalame i lau fionga le li fai pule le ala le pule. Rimoni a iafi male falitua ia Sharon. Professor lango le professor le soifua maloloi na Dr. le usa to le fua tupai sa mautake na seri male falitua. Lilo mayaba fotua manu malifalitua ia baby fritten mal no foalo mai Hawaii ma lo tapuai. Voi Nicola Wofo malifalitua ia moli mal no foalo. Le malu mafafangu le ala misa mal no foalo. Felice fiuse ni o tautolo Maria mal no foalo. Tupa yo le vai lilingi mau mo nanu mis fo malifalitua ia Marina mal no foalo. Le tapua inga nai tamama tina matua mai so tupu mai o nei po kalame tula e pafai ai mal faltua ia maunga mu se umanu matamua faali ia mal tausi ia sinta lofi pole patu uma Viena na nai fau muina o le ana tupu fia mal faltua ia mo nanu telesia se kolasi tikatoo au le matapula se umalo foreti funga so vale faalava au tio inu ese Paula Bank le sina le avai Maria Akiau tuala Maria Blakelock pepe si itia epa ngalua fisau fo ivi mga lor soi fo manuia ya te o lua tamai matua ya lawano fai ufa mau fo keti sia moa evo ayo faiva moana e keloma mga lor soi fo manuia ya te o tauti na maatua tato po kalame fa tai fo ilango malo si le fionga tai sidi male vaenga fa fai malo tapua inga fo pula salwa telemos masusana Lau fili ara na fai ngafa male fale tua, to alima leifi pope tua la tamale langi ma Julia. Popo fatu elia tau ili ma Filipina, te o sane le tunai ma to o matanga luba o leota. Mano sina se te whano te le forma matai ati osa fa atonu ni umata. Fa savalu liu fa savalu ma fa alongo felila. Ma soe loloane misa ma oli, fa umuina le alali au wa amalita. Tapua ile fa uma pepa. Papoli i Paulo Ioane ma akenese moe malo tani elu tito malua timu. Fale tangoa i Farani Swan ma feo taito. Moe malo tani elu tito malua timu. Popo i fatu elia. Tau ili ma Filipina le musunga uta Brown Matina lolo matawa ma pauli ului mga fosfulu. Pali tele moangu tuti apuna olo tango ma le feltua. Mati malangau ma se yuli ali ilangolango fatia lofa povi ma se yuli fale ula fatia lofa sai pele kome ma ano fale tuala tau umale lua alesi o mulpola silia la e o kene male lovi Bertus mata utia sa ngala apelu se asom Celestina tu au pepe Josefa Setema makoleti sione haitan tau etia taafu asu o maroini su o pentito RJS TV upati Vai tovi Filemoni malifaltua King Solomona Vita Smith tau fa iula me King ile au pepe lome tupa iole vai lilingi mau moa nanu ma Marina
Fala na ipupupa ni pasa fa apoi ma fa afu tau finga fu maono ma Diane tu pa yole malilingi fa salafa tapo ikuka ya me se fo infiltua ya moana ona sa itu fa natu e te maulalo prese silangi aye Selina aling na hio ma lo so i fo manuia ya te otou tina la iti umar tato po kalame e mese fo iti na feo lolo. Muli pola mose ma Maria ulai fono i moana langa aia pele sauma le fetala inga ile fale fitu i fo manu mai le langi. Lapa kolisi le ota ma le tausi. Toi sulusulunga unga ia mese fo ile fale tua ya faa umu tali elive ma le no fo halo. Tawa fesili amitua na imalisi na mula ulu. Ia mese fo ia Le vave ma Monica Paul Smith afa mala upeon via ma Janet Langshu. Le susunga ya taula papa a matafai a Vito Yosefo ma Susana. Piwiva ma lo so ifua manuia. Famu inapo wesi tangi ilima madania ni umarika umevalo ia paso i mulivai ma le tausi. Le fau vautu uanga se ata ma le falitua ya Lisa Sole ma Leiben. Tate o fatia lofa, una savaina lepa ke Jelson Kuka, faumuina se fosione ma Alabama, mika muripola ma Filomena, nganga e olotoni taleni ma le faletua papa sama, e o wha malo lava ya te oto uma lava mafuta mai fo nei tu lao le afiafi, la wafionga le au anai, ma le faletua ya Lina Tiuli, ma lo lava le soifua manuia, e me se tapo inga se mato e kalesia katoliko sa moe ruti hio, Fionga sua ia mis fo in filtua ia uliuli ma lo so i fo manuia le nei fo tu la ia mai se sio la utala inga ile taula uniu ono fia na uma mana ia male fionga ia sula Daisy male no fo alo ia manuia fo ide anga i mai a mai kopen na la utala inga olo fia ia mis fo ile fionga sula male no fo alo manuia fo ile atu ile tali ia sai ia man tau mafainga Liu ngatale tau fale tau langi ropeti Stuart so le forma Elisabeta e mas foi le fionga le sao ya tau manu pepe sopo tafia mali i tonga tuki ma le fale tua ya peka paka tonga tuki lau fetala inga sa mau le atinga ngai ono so li tamali i timani sa mau mai pes te mese le tau si au lei ma le ambio lei ya manaia ma le a inga li i fa man via la ma le atua ya fa sau sau nga nei tau la le fia fi sa mau le mafuta mai le matou apio folinga e me se fo ilunga tato YouTube ia fa manuia le atua i la mafuta mai nei tu la le fefe me fo nisi o le o pa angal maota wale o ma wola to suafa nei tu la le fiafi ma lor so i fo manuia pesele tato sanga fa fo ia le vi inga mal fa tai le atua Fai mai le pese, ana iai se ta ele ngai pei o le hala I petes. Po ua le le iai tino ua le ato atoa. Le fale einga manongi le le, e ato atoa ai le malosi o lo tino. Le supo tofo le le, ave iai tamato ka pisi mau keng. Soko lau pele ka loti an saina an la poa. E mawai le polotini vitamini ma le minerale. E ato ai fo I lo soifua malolo ina I te le toi mawalava I se. Ai salani e le kofe manongi e pei o le oli. A fio ato I pe tesa I te tali tonu mai. O lo nganu lue ai tamaita I kuka lelei lima lelei mare au lelei toi la lelei. Le fionga I le tinasa avea mawhai pure. Te fionga ia ngatoro ai. Le faletua ia te lea. Sola male malo fo. Ia le tamaita ia tu I shusta. Matafeo Avalisa, Juliet Une, ia me se fo I le tamaita I au lele ia tai mane Elisa. Whaatau sau ainga, ia wale lango I le tātou HRPP.
Lua minute ua te ei nei le tu lai whai sini au se talia. Levi inga o le atua sa tapena ina le kalesia e whakasa mai e li se fōu pe o na o tau whaafongafonga ma mai moa mai ai. Ia a o le i tu usao atu le tātou Port Kalame i Samoa le fionga le tai sili to le fōa. Nga whaalualu e whaawhiloa i laua fionga le tu ia ana ave au malanga. Tama whaasausaua le i tu malo. Le na tu ina atu ia o le tonu mai pea. Whaululungo le ainga malosi fo i lau talainga i le la ulu o le taulau niu. Ia ai o le presidente o le Kalesia Katoliko Samoa i Rotihio. Mahalo so i fua maua i nei fo i mahalo fo i le. Tawata i nei aspa i o le ali i to le fo i ai mesi fo i o le aso mua mua nei o yuni o le tatu to tasi to le fo. Mahalo ai nu o te roa le tūlanga na ai mesi fo i al tūlanga fia i le nei fo i a fiafi le tātou pātatari fo i le pokalame le fionga le tete siri. Ai mesi fo i tūlanga o lo whapenana Yesho tātou atu pele o Samoa. Mo foi no fatu lo le fio da nganga pa ia le ngalo le maftanga ia wa a no mana nganga pa ia tato ngalo e fuai u ma dia la pa tele lava nganga pa ia tato fata singa ne ta fa tai Yesu fa tai me u mala wa tapena ina mo ma tau ina ne fiafi ia talu manga uma ia tato tu ulu mo le li ma lo so fu ma lo foi langi ma ta mam tina ma tu tato pokalame ma lo so fuai nu. Ia tātou tau whai wha malo le soi fua manuia ma wholau ilangi ma le malo si tātou atunu uto le fua mis fo i tātou pokalame nei. Tātou nuto le fua ia o le itu watu i Samoa i le fionga le tai sili malan pokalame masaniai. Ia ona o leana au mai ia moliman onga a molimana o mai. Ia i wha manuianga e tātu se moli atu wha manuianga ia me se fo i se pese. E whaamanuia atu ai ia le aso soifua o le whaletua ia Viena lofi po le patu a tole fua ia o a foe. O le tarsanga le ana mai i le talenga fo ia lofi po ia whemo moli atu ia o na alofa anga alofa vale po isi ana lale lei ma si ana mana mea i pele ia te ia le whalitua ia Viena lofi po le patu ua lia i le aso le nei lo na ono sifulu ma le fitu tausanga o lo na soifua ia whaafitai tele i le atua o lana pule wha soifua ma nei tausanga i tele ua fua ina ia te oe le tina Viena lofi po le patu ia oe whaafitai fo i lava i le tele o lo sao tāua e lango ai tātou pokalame. Ia e ala atu ai tātou lango malosi i le vaenga whaia le tāpipi. Ia male tātou male fionga i le tai sili, male sui tai. Ia me se o whaipule uma. Ia o e foi o se tina i te vaai e te anga malu. Ia ele sangasi iso. Ele si so o ia le falitua e ngu lava ia mfalongolongo mtapuai ia vi ia i foi le lo fo le atua ia langolango ol makwale o kele lava langolango le te lenga luenga ia ai listina tate va ai e yeso na si fofonga ia fa manuia le atua ia te o Viena tai dava tina ia lo fangia le atua Fawa i pea nisi tausanga stele mo oile tina. Ma futa i pea malitamale ainga. Ia me se fo i whanau, no whaalo. Ia me se fo i o le ainga. Taktonu fo i te le sau sao tāua mo le whaafile muina. Ia me se fo i le no fo whialo whani. Ia o si o tau fo i a ainga le ngata fo i a te o lua malitama ma le whanau. Ia a o uso fo i o le tama mau fo i uso. Tua ngane. O le manai o tua ngane ia matua whaafine fo i o le tama atoa ma le ainga whaitele talitono te le sau sao tāua mo le tausia o le file mu ia e ala lea i o winga tau saafia mo winga e nofo lava e te resi so mo i le lei ainu ia whaamanuia fo i whaatai fo i mo galuenga le lei umai whaiapea i tātou mafutanga nei le maota Samoa vi ingo le atua e ala atu ai tātou lango malosi le fionga le tai sili le sui tai ma le vaenga whai ale HRPP ia se nisi mai e indi mai o tau fou atu ia i suafo Yesu e ave ese ai mai ai e fua i soifua maloloina ia wa le whiangai ma le tau singo ai inga to le fo
o te loa pina le nau whaadua le nau tautala le mele aino. O le tamaitai le usu nei la nas whanau. Sa mua siri lau whai poponga. Mahali e la. Ia o te se tamaitai la le lei tele. Ia o te loa foi. Tu lai mai lo le wha moe moe le watupu nei le HRPP. Ia na mua si i le lima o le fipo. Mahali e la. Ia le tama ia le fipo. Ia le ala si ia lo na lima le temi nei. Ta ilo foi le au mo se le na si ilo. Ke mo le au lo fipo. Ia po le talenga pe aso apu. Langa au mo se langa le kau fio a longa ma. Nanga le mo le fam talango ba venga fam kala mo tala tu spaia. La na uminga lunga ia au lo fipo. O ngole le yo viena. Tonu ana le te sau no tonu ia. Ia e tataua se tangata na afia mai a tia whatever. Ia na afia le. Ia le sa wo si la le o tōrua. Ika mai ta idea. Ato vai a Viena, te vai e ia. Kusa pe ua mai mau a vienga ia rofu. Mena le le ngai o tō se pa. I le hai. E au le dei fuila uso. E le papea la vai tu mamaina. Ia o te doa. Whamanuia la vale atua ia te oetina. Ia whapea fo i le tama. Ia le fupo. So alo tu. Paftai tele lava lango le tātou pokalame. Ia e le ngalo pea ia whautuanga le lei. Ia me se tūlanga sa mai ia popoinga. Ia le wata. O lau miti wa umana whamtaraina. Toi alo whamtaraina lunga pokalame. A le wa umana whamtaraina i sa mo lau miti alo fō. Paftai mō rua mātua. Paftai ai nui. Ia o mate fia pese o lo aso soifua. Ia me se fo il tātou au lango. Ia tātou pese whaatasi le aso soifua. O le whalitua ia Viena alofi pō le patu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Viena. Happy birthday to you. Manuia lo wasofana, Manuia lo wasofana, Manuia lo wasofana Viena. Fa Manuia le tua. Hip hip, ray, fa manuia te le atua. Ilo waso soifua ia me se fo ia nisi o le mamalo le atunu na soifua mai le nei aso pese le mo o tau uma. Moi
Se funu mare wha minute ua te ai nei leitu lai whai sini au se tālia. Ia o lo whaanga mori pōna mo lau whionga i le whaltua a Viena a lofi pō le patu mo lo waso soifua le le yaso. Ia manuia fo i whasau saunga le yaso. Ia te o lua fo i ma taling fo i a lofi pō le patu. Ia mai se le no whahalo. Mawale, koi. Ia, taluai o lea i mawatu to ina ma te manatua fo i o le aso nei o lai whai i le whai ngā lotu i Samoa. Mo le whamanatu ina o tātou sisi ngā fua. Tātou tūto atasi ia o na malo loa i loa le aso atai au. Te talitono te le fua ia lea e mawale ama noa te talitali noa i fo i au. Ia au whamanatu atu fo i mo i lātou e le i totongi maia ia lātou pepa lulu. E le to tele lava i lātou e le i totongi maia ia tele i loa po le mea ua ngalo ia i lātou. Ia ai o te paune i o le aso e o to e whamanatu o tu ai tātou pepa lulu. Taimi e umai tātou po kalame ia o taimi fo i nai whaamuta i loa ma le tātou pepa lulu. Ma le to e tala noa i nai loa nei mea o le pepa lulu. I to tono le tātou ofisa nei. Ai na tātou whaatari tali le aso wharaile. Ia po o ai o le a manu malo i le pepa lulu. A whaila o le a yes tātou manu malo i le aso wharaile. Ia on toi pisa ati fo i lea. Oi ia le ai. Mea waku ngu fo i koe ke fo o koe ke le au aisi. Kau ke le lava umai. Ia ai wha malo lava wha aftai lava ia te o tau. Ia mo le lango ina o le tātou lulu to le afoa. Ia o te talitono ia o nei vai aso le ante nei ia o le vai aso lava safia ngai ai ma whaamasinonga le mamalu so tātou watuno. Lea sa o tau whaalfonga au tau whaamatalatala i nātu le asto o nai. Ia mamatou tala noa i fo i le asto o nai tu sai ma le tātou whaamasinonga o loo whaanga solo nei. Ai pe walau na o tu e tā ua le nei tu la le taia o le aso. Aso pa i o le ali. Ona o loo wa ai atu le alalanga fia mai o lango si vaenga sia. O ke ofo. O awe makua i ke i le ofo. I le sanga lango pongisa. Ma le sanga talitonu i nei mea pepelo. Nei mea faufau e faipea. Ia awa le talitonu ia. E wha mole ia. Ele ia i se Samuelu, ma se Sivai, ma se Marie. Ile teimi na tupu ai fa ala velave le ile teimi na ile tausanga i luafe luas formaltasi o tala sa o lava na male moni mal fa maoni ile ia tangata ne ye to atolu le teimi na tupu ai fa ala velave o mea sa fa fau ia le o fa solo fa ia telefo ia kwele lo po le halo fina ngalo ia wa ai atu vaenga le pe ua fia ma oli ina ua whaapea le saunoanga tupai saipani ia whaapea lan saunoanga o le telefoni la Samuelu o lai lesi leo a vai lai le alo fia la kou ia ma ai le se kau ongo sai se ku whakarikari se isau leo lea se i o le taimi o leo lea pe ai sa o se telefongia Samuelu pe le ai an me lea ia maul ko o vai ma maul ongo sai ma ka ku whakarikari ngungu lea ua o le whaamasinonga lea ua whainu whaamasinonga e ui lava na ese whaamatalanga e au mai te tono o le tātou whale whaamasino ai alu o e mawai le tustala i te fia e whaalongolongo i ana tala wa ois tustala. I ke nganga whaalongolongo atu o lea i le whinaunga lea e whai o lea e moni ele i ai Samuelu. Ai o mai lava i au mai nga o le mea e kaula vea i whai i ale fionga lea i whai pule i ale ala le pule vai oko. Wala vai ia nga o Samuelu masivai ele la vea ai Marie nanga Marie le ko sui ia lana sauna wala vai nga o Samuelu masivai ma la auli ma lio wala vai la to ia ma faimaka fepulia i faimaka ma isi le afia wala vai la to nai e faia le nga sala a tato aua
Aua tātou te au ia fua ia ngasala al vahainga le ala ngasala o kala pepelo. Aua la ke fia mafua fua o le pepelo ai au mai sa o mea nai tutupu i tatonu o le fono to le fo. Malo, whaptei la vai nu o te vili atu toina. Ia kari marikoinga. Si, koe ki kia umare loko. Lai masau atu lo whatalo wha. Ia u whanongo mo le wharisa o whanongo. O tāno whanau whianga le taitai siri takta tu le epa mai. Si, koe ki kia umare loko ia. Whakia wale rei. O le tūnanga le wai sau no ainu. Ia mo le mamalu fo i le mamalu le atunu o. Me se apa anga o le tātou mauta sa movi ingo le tua tamam tina mātua. E uso fo i matua whaifine o lo murmuri ta ia le whamisinonga lea. Se yo o te lo tala le telefoni ai nu. Te manao i whamamama pere le finale le mamalu le tunu. Lewa atoa nei le vai aso o ngā solo le whamisinonga. Ia lewa whaasolo atu le komisino leo. Ia misi foi le finale le leo si nia. Ia le sunga ia tupai ia finale a sapani. Lea lau tātou wo o mai nei le weekend nei. Ia o lea ua whafola whala la vanga lea. Ia mwhaiwhio lātou winga māsani e pi ni mea moi. O le vanga lea po kalame nei. Wa māsani a lātou le pepelo. Sa o le le. O le lātou pepelo. Le wo o ele mtau pul whamsinonga. Ana lātou le whaia ne me o pepelo. E le o whamsinonga. Le la tari ato tau e whanonga mese tari atu tole fo e whaamaramlama le tātou mai asu mua. Le o matu whanonga o ma whaito whaamaramanga le atunu. O le whaamamanga le mele nei. O le luafe ma le lua tasi. Ma le lua tōru. E lua ia tausanga ia le whaia whamsinonga lea. O le luafe lua tasi. O le aso le na tupu ai le whalavelave. O le luafe lua tōru. Le teimi lea na whawhau ai le whawhaunga lea. Me tau mai lea tātou lau whanongolongo. O lo tau mawhai ia lo ia le whasa. Po lato keisi, o ki kaua keisi le mawhauwhau. O lato keisi le mawhauwhau ia le whia le keisi lea. Na le lato aim lai ai po le mele a ngai e lato. O le tau mawhai ia sootai le lua tasi ma le lua tolu. O mea mo iana. O lo tau mawhai e le mea na tupu le lua whe lua tasi. O le alawa mai le moni mau whau al vaenga le lua whi lua tolu. Le ala tam whailo ia lea. E tau unga i atu le moni mau le lua whi lua tolu po le mau whau lea. E whaapipi i whaatasi ma le lua whi lua tasi. Pe tai la, o lo maa losi lava leo leo. E whaamala malama le whamsino. E le ai se a fianga o le whawhau lea. Na i le mena tupu lua whi lua tasi. Le ala i ai whamsinonga i e lua. O le whamsinonga o whauwhaunga. Ma le whamsinonga o aina ma li wetu au. Ia manama me mea tamama tina. Whaafai ngofi e le ngasu le aru tununga. O le ala wa oma na interview le tato komisina o leo leo. Ma le tato whantina le leo leo si India. Le sunga tu pai. Le au tato whanongolongo umalava. O matua te e lava le komisina o leo leo. Ia ma leo leo. I mea ia na whai luafi do tolu. Poli malimoi papelo le Samuel. O le ala la tātou whanongolongo, o le ao o tu loa e teimi e whaatatano ai moni mau le moto sa movi ingo le tua, le sunga ia tau ofe, ia whaatasi e lo me lātou i e tau lato suafa. Le ala amatano o te longo vinga sis whaupunga inu, le ala wa umane lātou teimi. Ia, o le ala anga i mai loa moni mau la ia, o moni mau e le iai Samuelu le lua whi lua tasi. Malamalama na mtaupu. O le ai mi mika me la ko le lua tolu. So se mea na vai fti nai. E malolo lua tolu. E tu maua lua tasi. Longo vinga i ala o mea e mo mia i ni moli mau le lua tasi. O le ana wa mani tato whaasononga te mi nei. O le ana wa pimi kai me nei whaapea le telefoni. O le telefoni ne mo le whaafonga Samoa. O le telefoni o le lua tasi. E le se telefoni o le lua tolu. O le ala wa mai nei lau vanga le lua tolu. Whai whamatalanga. O le lato telefoni. Le lua tasi. Ai le whangangau le lua tolu. Mua whangangau lua tasi. E whawhialanga o le lako telefoni. E le whakua whangangau ni anga ngafi lua tolu. Lua afi lua tolu. Le mai lato moni wau whawhau lea. Le ala wa lato mai lo whai mai. O le telefoni le na ave. Le ala le la sau tato moni mau. E mai le telefoni.
O le fesili la ainu. O ala me le tono le telefoni nei. O le fesili na. O le telefoni na lea. Me mua sa moa. E o ma le telefoni lea. Na tō wa ai le se mea mtau tia. Pa wale mea fia wha mau le tunu. O tō mana tu wale mo le mau le. A le awhina le tu fino tu au. Pea wha pia nenta tu tala noa. Nā mai le Blue TV. Lea renga mai le sunga ya siata ma la tu vaenga. Mantua le mo le mau tintitina. O opua ia leo te tau fia. Le tala muli le vasion kuanga ngilon tina. Se tu pe fina le whakau langa credit. Le ngatre na. E sa vea tini, mai ima moi, a oi fisio, mai ima moi. O le wheatu le karakingi, wha meilo na tina. E le van eruption tama tu wala mai le se ka la. Ia wha mi, o me ima moi. Ratu ala e si kamo tu au. Pe ama le 5 minuto e whamtananga lea. Ai pāro ka wari. E le leva e whanongo aku, o le leo. Le nan ratu siti na, o sian tamo tu au. Mantua na tatou, o le mena na tupu luafi lo tasi. Le telefoni ne tala noa le vaenga lea. Ia, o le au atu e fesidi a lato i le lato pusoki. Ia e, sa ta tau ana lato le pisa fu le telefoni. Le ana la sau nele moli mau le telefoni. O ngo sa il ko fa makarenga le telefoni. Se sau telefoni. Po anga whenga whanga o le telefoni. Whenga whanga o le telefoni le lua tōru di mato fau faunga. Pena whanga o le telefoni le lua tasi. O nai mea ia whena le ainu. Te mana whamatale ta māmatina. Vai aso lea. Whanongolongo lei ale te mai ta ia maina. Tu lau lava sa whamatai a maina. Dina mai awa. Whanongolongo lei lava. Peo se tasi neo tusitala. Ma le whionga ia whonga mua ia whena lea se manu. O loa mai atara sao. Whanongolongo le lei ali poti tono lo fiso whamsinonga. O isi la media ia. Ia, e ole po masani ainu. Wai po ia aka mua e kangi muni muni. Ngā diela. Ia vai la se ma ngai ala lo kangi whamsinonga. Ai lo kangi kongo malanga. Le ala mo tato vai nei. Wo on whasoronga telefoni. Mo le sida fia le tunu. E iai le na sa ua mai te tonu. Na wha pēr le tala atupai. O lai a su al telefoni. Po le si leo leo. Ma tau lia foi. O la tau ia sa iei te mua mua. Ngā diela. O le fesili la ainu. A whaina o la tau ia su a se telefoni. Le ala mea sem lo fesili e ngari telefoni. E le iai sem le tuatasi. Le ala le tatu vai nei. O le whamsinonga le whai teimi nei masusu. E ngā la kei siia. Le tau su e se mea. Pe whawhewhea na pipi i atu le lato moni mau. E le lua tasi. Ia ala mo kwa ku ma lua kasi. E ke le iai. Ia la whaatari tato. Vai aso la lea. Ia whanongolongo le nei le tato hanga. Vai aso lea. Se tala na. Whaatoa while mua. Ai le whawhonga anga le mbaru le tunu. Teimi ana roi Samuelu lunga o le lunga le platform le vanga le ainu. Na eva ai le toa tele o tangata na matua ifi ai na. Ina o ratu mo le mau na moto Samovi ingo le tua le sunga ia tau ofe. Ina na loa na iloa iloa. Ia le wo on tau bufam sinonga. Mo avela vanga lea. Mea o pipelo. Le ala tatu whanongo ne nango la kou le kaka mua mua. Ia lau whanongo longo le maru le tinu. Whapeha le tinu. Ayo mea sao ia. Mea dia la. Nā tō whafonga le lo ia le ana. Whaia whamtalanga e whamai e whina le pio pio le whina le. Ia longo i tinu. Whanongo mai nā lo sunga lo ia. Le langa ia tu lo ia mātou. Ia su e su e moni mahu. Ia nā e lona ia po ayo kā koe pio pio. Po lau sunga. Po ni makua misino leo a Samoa. Me la lea. Ui te vave mrau tāwhi whainyo whai unga. Un sa i rei whai whamsinonga. E lima vai aso le no whalongo ai. Au vea ko kau whangu e o lima vai aso. O leo punga o kau whangu. Ngoma kango i mea vai vai. Kam whai kango i mea malo a kong e voices. Mea vai vai. E rei ase se i lei o mea kau whase e nganga whai me komisino leo leo. Pe o le whaanofo while mūna tātou. E le ai, le tātou whanongonongo umai mo le mau le talia le tātou komisino leo leo. Tali o tangata, tali mauti noa, tali mea moni, sa iri mea moni. Ai whanongo nei me wawai nei winga o tangata nei. Mo kua pula le ako. Ke sira fi o ko le fo. O la ala langa ia lango ale fast pa pia. O la mo ia ye ke le fo ngia Samuel. La ala langa fi la ko ia ala ki ngale malulu o le potu lai fa masinonga. Ia ala e solo afo ia. Ia la auli ma li o
ma fepule ai wa la la te lo e le se ke fo O ke le popole le afu finga le sa mon wa o. O ke popole le afu le sa le au. Ni so mi ti ai ko kongo le. So mi ti ai ko kongo le. O le fam singonga le finga o fam singonga. Me la. Yo me ngai ma wa pe akala pelo wa fu ma. O le afu la no mal ba o. O le ma fa. Pe fa fi ngai pe akari pe mai lo ia le ale o leo. Wa le mena na tau na mana tu ale tatou. O le telefoni le filmi kai mai nei. Ne a le fika tangata nei. O le faufanga na fai le dua toto. Ai kapa le telefoni. O le si mea le yo o to le fa solonga o le fa le tala le. Me o le vanta fe moto sa movi inga le tua. Fa no fi le bu o le tatu atu nu. O le aton o le temi na o ile o leo i te fa le vlavea inu. Le atemi ana o ile o leo i te fa le vlavea. Ya. O te musunanga le fai whamisnonga. Al matua mata o ti o le mena tupu. Riela. Ia, o lea lai o le telefoni la lea. O le telefoni lea o lo ngau waita ngata nei. Nanga o le telefoni lea. E maua le telefoni lea. E maua ai le pepelo o tangata nei. Riela. Matua te lea al fisosoani le telefoni lea. E maua le pepelo o la ori ia fai faufaunga. O lana na mana o le vaenga le telefoni lea. Vai mau lo vanga le telefoni. Yo lo kia il telefoni me ngakai. Al temi nei la malu le le me umala. Ya, me lena fa yati ai. La o fo le lotu nei aso. Matatalo le tua. Ya la ingo mai le tua. Ingo mai ta mau de lang. I to me ye fa. Me la ni. Ni si fa ma wolunga. Mala to te anga popongi ma to pepelo le tuonto mai le tunu fa pe mai na mato ana pongi siri ai o le tangata mi tonu o le tangata i tau tala fa pena o le tangata mi tonu ai o le tangata e tapua i le se tala tu nga venga le fai tu nga venga fa msina fai ya na no to mai nei fa sala lau mai pedi o tori ya fai ko lo ia na keisina o lo manu al fina ngalo le tunu ia na mei ana fai tonu o le whamsinonga i le komisina o leo le atunu. Mali ena. E le sau se lo ia mai whafu sau, so nga le mawhau le komisina o leo le mawhau le lo ia. Wai le lo ia sau i te tonu sa moa, whain whaupunga. Se mele le latu slo ia sa moa, e latu whain whaupunga whapena i le komisina o leo New Zealand. Aibu, e le whetauvi. Me la lea sa moa, mea moni amal whamaoni. Se o te facilitate siri. Wa fiu le KFC advainga le e kau kuli. KFC, o le CCC. Mo tangata ne whananau ma le CCC. Nena mo tatou vavaeni, ia le le mafau lea lo ia. O la lava e aluatu lava ia na ia fesidi makali mai le komisina, aluaku makali komisina. Awa fai le mele fai le lo ia lea. E tama fai a whaita longo. O langa mele i nei. A ita longo e te o tau tala mai longo ita. O na maua leo se awanoa ngake ngofa e makau whapipi i le lua toru lua tasi. Ar temi nei. E le aia ma se ika le komisina. Langor komisina wa tā pena. Tā pena le lei. Langor komisina o le tū mo Samoa. Ai maka o kia fo ile mea tole e fo ila ufa longo atu. O whaila o whau nganga au mai o lo ia lava e. A fai o whaila ia le iai o whaila lua tōru. Mantua mai ai nuu. Le tara noa tātou le lua tasi. Le ala o mai la tō malato whamabongo lua tōru. E mo mongo e tonu e wha tali tonu ia leo. O mea ia o mea lua tasi. E mai le tonu. Le ai. Le ala tā ua se tasi o lo ia. Le lo ia le na tā ua. O whauwhaunga ia na whaia le vanga leo li o ma. Le ala na mai na malato whauwhaunga na mai lo tuulo ia tupai. Tupai la lewa involve le pina le susu engalonga lua. Ave le tupai la kengi le men 2.5 la ve. La le psi le tupai a Marie. A fa Marie na te le loa ma se mea na mea. O fe mena lo tu tua ni Samuel. Fa Marie o te le loa. Le ala fa me lo tupai. Oh, sote. Nunga ke nei loa ma se mea o nei mea. Fa me o mea ia na fa me lo vaenga lea. O te tau tala ima pepelo leo. Pesi de tu lo tupai ia Samuel. La na so kala le fa me ke ngelea. A fa me so o lo fa ko langa wo mankusi o lo ko kalanga na. O le mena e lo ani mo tangata wo mana fa fa. Sa te tau lo fa pe mai. Sisi.
kau kara sa alo fa mai ona ko kalanga wa yai no ngo vinga pe pelo pe sao e de ko sui ala ko kalanga asa ko fa pe mai sisi pe fa leo ko kalanga ranga me olea ngakai sa kau nga fa singa me fa pe e ke sila fia o tole fo o ke langonga ya uia nga koe fia sui ale ir kau kalanga Samuel alanga le fo mga omia Samuel se si kupe sui awar sui ar kau kalanga kongi kupe nei ka me sa alu ma se si fa pe e mo ile me e ke la ko fa pe de ke de don me sisi kau kala sa fa me de only an me ke wo sui mo fo ke kau ko me o isa ka ku wa le ai ma se me ta sia tala Samuel o la kau kalanga o mku sia o a ku sia e ka mai ai ma kwa ke le fa de ko se ai aka yo ni fa punga e ke no e ko le fo o peka ke a amu e e ke le me lua ke si ko e lua ku mare ro ia sinia a o pepelo le me le fa i ke si mundo si no te dia e le pi al vanga de si so ala mal f me la de fetu fam talanga o le ala na fetu tu pa ai pa la so fam talanga Samuel tu sa me le fa me ne ya Marie na te le lo e mo mori de fa tai du mole tua ya Marie o se fa fine e lo ai fo ringo Marie de au le o si me tele fo e ma tali fe au le tanga ta mi le au ke fai a ko le la ikiki o si alo le atu nu ali ngei wa fai ngai mea ele tele fo wa fai ya ka ka ye fau ang sela ko fa fingele o le angi la ngonga la uri au so nga fingele po ya le ko moreki ya matalia ele lo Marie se me no atuala to ya mai Marie la mai vai so la so mena te te tala le kamanga la ngala e tanga te mo Marie ale winga lava talanga me ale mo mat fam tal e fai atu pa ya fai atu pa ye nga fe me nga ku ku wa ku Marie de do po fe ma to dia nga o Marie on bele ku wa me nga ngole dia Marie ka kala sa mo si o ke do ma se me ke de vai fo ngo fanga mo ke de do fo ni le ala ta to vai sa mo o fe na pasika ye se pasika e sa fo mo ni mau pasik e sa fo mo mau francinga e mai mo ni mau i dunga ne ala o ma nei na su e lo ia vanga le leo e le ai ma se a fianga le mo ni mau dia e pipi ia tu di le luatas a le mele le ai wa mau le vandoa ke si le fia o te tua o ke si le fia o telefo o ke lo ai le io le vanga le Ave Marie o no inga ayanga le o pepelo fo ia Marie ai le yo e avel no foanga ku poi a família le fai ka wanka ku i no inga langa misi me nga fuele ne ai ele lo al vai nga ave nge de la ko ne sa fai mange me e de ai la ko ma fo fa e u ka nge le la ko ya le lo vedo de ko yo sei como ka dia e se le ina fai le su en adam tanga ne le ta u mai tanga ta ne i le ngai vai nu nga boe le mta pu le tau sanga man kau sanga ngalis kau sanga asa lua todo ko ya la man maka pu na to ya la man mta pu le onon bon ba wol moto sa mo vi le tu de la te va vai le façon mta pu le e le lo va nga o le ave le le me to a maka su enga le la nga tu doi o ki lo ku Marie e di va ai si king Marie ya me dan kau kala lo ya sa wa le si mea wa fa ya kungena o inga maku ku wa no ngo winga wa pepelo mo ya Marie ai mai Marie ke de do o la la to la Marie lo nga sa le la wa ba ngela ba nga le ya lo wa kifa fa mai la ke fongi ya on sa e ba ke fongi va ya so dia o ko ki va ve mai o le fa so lo ku kom fa nga le o o ko ke va ve mai o fam sunga pa langi o le wa mai ka nga kai a fia i lo fa fam sinonga le va mai ia to mi mila le o CC Kane me
me le o whaarongo mai po kalame lea. Awat fo sia le mason mea o le asau. A whapele to tifia wa ai telefoni. Ia, o harangi ko mawhauwhaunga ke telefoni. Wa le la whai atu tala to le fua. O le lua toru, le efto asau Samuel, o le la mai mori mau ina. E le iai Samuel le wha moe lea. Ka ko o me mama. O le telefoni nga le te whai mai oto. A whai la le iai Samuel. O ai la e ongar ke telefoni lea. O le hama ke e whiwa awe fue leo leo i ke telefoni a Samuel. Pe ako o sisiku. A wa whai le iai Samuel ngake. A o ke telefoni la ai. E la kau ke loa. O le ke telefoni leo leo. A la me o ko ngau ai ar ke telefoni leo leo. Ke lo e telefoni. Ale ngau ke wa alongo aku le ke leo le kupe Amerika nga ofa e mai e ke telefoni. E menga ke muta mkala ni. Menga na pa mkala ni de kaunga o ye ka kalanga. Menga le si yo o va yaso le. Ai va mkalanga e mole mangi fa mkalanga e va yaso le. E motia e fa mamna. Ke si le fio ko le fo. Wala ikikir ka war ke telefoni le kupe le wa ofa e mai e ke telefoni. Mai ma we pe nga ke telefoni wa le von kan wa e ye. Le hai no. Ale mena e manga o le vai ngala. Awa for ke telefoni le sa Samuel fai langa mori mau. Wa fai langa mori mau Samuel. I ke telefoni. Na ka fir ke telefoni dia. Langa lenga fai lunga mori mau Samuel. A ke telefoni da dia. A bakunge ke telefoni dia e de o Samuel o ke telefoni. Wai e de fa pe nga me a bakunge ke telefoni e de o Samuel o ke telefoni. O fesili da o ai e o ke telefoni. Ma dia. Ia o fela me o akai wai o de moni mau musi da fia finale e aku leo de fa moi fkua I loa leo de fa moi dia inga wa fkua loa leo inga wo o Samuel inga wo o tu out fa le mai ma dia la makau kia le mesa mo me ia le fa atu e nanga lo va me la fa sa laude e le fa finta fio fito le fo va pe va vengo so mai ia le fa wa kalia con mo to sa mo vi inga le tu o sai wa le la ma to fa tu ne si to fa longo po la ton wa le aso na tau no leo yo ya me monia mal fa maoni o ile na ta to fa longo le fiona tete sidi fa aiva no fa ya laudi sa we fa sam talanga le ta ku ma le la ta to baba ai nei le maka o ki o le mero ke fongi le pi se ta to ya ta to na ya fi fa ke fongi si ka vai po yo ke fongi pa wala me le su ina langa le ro fa pia o ke fongi nga pu ese ya pu ese fa me ma ringa ke do la mia nenga langa ka mo ka ai pa pasa ai ba dia e poco kanga ka ni fanong longo le nei ai ese tanga te sai fenga pasa longa o fanong longo le fam talanga ale fionga ya di mai ava maina le sta mai tai dia sa feita ia tangata ia pau ala mo o langa natula fia ia li poti mesa ya pau na li poti fon al fanong longo le au fasa ia le ya papenar finga tato mata upu ai no ia per talia tu na fa no file bu wa tato banga tu tato vai asole a mai a foi ia tu mai foi le sa tu fa mata la ngai lima vai asole fa ia tato wa lo wa tasi tamio sanga la fa pe ala tu ai la halu ala tu fa pe la no mo le la tu foi lo ia al mato tu esu e mo le ma ia no to fa rongo voi le me ma ka kia lava ko ke de ko fia fasa do langa ko ia mar fasi sidanga na male ava mar faro ta ma fa tu lo tu foi fa mar dua voci upu e na ngai e so foi ingo na so nga fai e fengi pe pedo le tu fam snonga ma ta wa ingu se yo te me la wele ingo fam snonga ia sa wai la muliang vai ki fa pe o le skolu me fa me ingi ia te tatonu ia o le vi inga le o le atuai mo le atuai fo ia lo fa anga lo fa sa nga sa mo ia liu mai ia o lau tam fai lau atu loa le tatou lulu ia se manule maua le avanoa se i faafeso tai mai le afioga le taʻitaʻisili ia toʻa maua lea o le tatou mafutaga mai ia se toe tamat pese fina lea Mike se te mai fasalonga petese so mangi yo le mangi yo supo tatou Mike pamon fai mai le pese ana iai se taʻelega e pei o le hala i petese po ua lelei ai tino ua le atoatoa le faleʻaiga manogi fai mai le pese
Ana iai se taʻelega e pei o le ala i Petesa. Po ua lelei ai tino ua le atoatoa. Le faleʻaiga manogi lelei e atoatoa ai le malosi o lo tino. Le supo tofo lelei ave iai tamato kapisi maukegi soko lau pele kaloti aniani saina aniani la popoa. E maua ai le polotini vitamini ma le minerale. E atoatoa ai foʻi lou soifua malōlōina i te lē toe maua lava i segasegase. Ae salani e le kofe manogi e pei o le oli. Afio atu i Petesa i te talitonu ai. O loo galulu e ai tamaʻitaʻi kuka lelei lima lelei ma le au lelei toe la lelei. Le afioga i le tinā saʻavea ma faipule te afioga iā gatolo ai. Le faletua iā telea sola ma le mālō fou ia le tamaʻitaʻi iā tuʻi Schuster ma tafeo Avalisa Juliet Une ia me se foʻi le tamaʻitaʻi au lelei iā tai ma le Elisa faatausauʻaiga ia ua le lagolago i le tatou HRPP.
To se fulu minute o Natale o le itulai lima I sini au se talia. Levi ingo le atua sa tapena ina le kalesia katoliko mai paia I savai. Peo na o tau whaafonga mai ai. Ia whaafonga mai ia le tato lulu. Ai ai se isi e misi atu o na toe paune o le aso le tato lulu lea. Ia mamomoli atu ai loa I Samoa. Ai ai se isi e misi atu au na totongi mai lana pepa. Ma wale ama noa I te wala au mai ai a ole I umaltato Paul Kalame. Umaltato Paul Kalame. Ia fatua faatino loa lafo ina atu a tato pepa. To le fua mai nuu ia e se fulu tasi pepa lulu. Lilo mai ava fotua manu malfaltua ia Baby Fretten. Ia whapena fo ina to e soso ani mai tato wa amoli moli e se fulu pepa lulu. Lilo ia whaftai lava Baby Fretten. So ani mai ia a olua numera ia. O le tusi mua tasi iwa, tasi lima le numero tusi, lau pepa mua. Tasi ono lua, tolu iwa tasi ono lua, tolu iwa lua. Se ia o lava le tasi ono lua, fa o. Tusi lona lua, tasi ono, tasi lua. Lau pepa tusi, tasi lima iwa, tolu ono tasi. Se ia o lava le tasi lima iwa, fitu tolu fitu o, tasi lima iwa, tolu ono tasi, tusi mua, se ia o lava I le tasi lima iwa, tolu fitu o. Tusi lona tolu, o le lua o tasi iwa. Numero o le pepa. Lau pepa tusi, tasi ono tolu, fa tolu tasi. Tasi ono tolu, fa tolu lua, se ia o lava le tasi ono tolu, fa o. Tusi lona fa, lua tasi, tasi o. Lau pepa le tusi, tasi ono fa, tolu fa tasi. Se ia o le tasi ono fa, tolu lima o. Tusi lona lima, tasi valu o ono. Lau pepa le tusi, tasi ono tasi, tolu o tasi, tasi ono tasi, tolu o lua. Se ia o le tasi ono tasi, tolu tasi o. Tusi lona ono, lua fa, tasi tolu. Lau pepa le tusi, tasi ono fitu, tolu fitu tasi. Se ia o le tasi ono fitu, tolu valu o. Tusi lona fitu, tasi iwa. Numera, tasi ono lua, fa tasi. Se ia o lava le tasi ono lua, fa lua o. Tusi lona valu, tasi fitu, tasi tolu. Lau pepa le tusi, tasi ono o, tolu fitu tasi ono o, tolu fitu lua. Se ia o le tasi ono o, tolu valu o. Tusi lona iwa, lua tolu o valu. Lau pepa le tusi, tasi ono, tolu lua tasi se ia o le tasi ono, tolu o. Ma le pepa, ma le tusi lona sfulu, tusi muli, lua o. Lau pepa le tusi, tasi ono tolu, fa tasi. Se ia o lava le tasi ono tolu, fa lima o. Pasta sa ngale tuila epa malfaltua ia fai upu. E se fulu fo I tusi. O numero al tusi mua, tasi fitu iwa fa lau pepa, tasi ono tasi valu tasi. Se ia o le tasi ono tasi iwa o. Tusi lona lua, tasi iwa fitu ono. Lau pepa, tasi ono tolu o tasi. Se ia o le tasi ono tolu o tasi o. Tusi lona tolu, tasi valu tolu. Lau pepa, tasi ono lua o fitu tasi. Se ia o le tasi ono lua o valu o. Tusi lona fa, tasi valu fitu valu. Lau pepa, tasi ono lua o lua tasi. Se ia o le tasi ono lua o tolu o. Tusi lona lima, lua ono fa. Lau pepa, tasi ono lima, valu tasi. Se ia o le tasi ono lima, valu iwa o. Tusi lona ono, tasi iwa fitu. Lau pepa, tasi ono tolu o tasi. Se ia o le tasi ono tolu o lua o. Tusi lona fitu, lua tolu fitu iwa. Lau pepa, tasi ono fitu o tolu tasi. Se ia o le tasi ono fitu o fa o. Tusi lona valu, lua iwa valu. Lau pepa, tasi ono lua tasi. Se ia o le tasi ono lua tolu o. Tusi lona iwa, tasi ono iwa lua. Lau pepa, tasi ono tasi. Se ia o le tasi ono tasi fitu o. Tusi muli, tusi lona sfulu, tasi fitu valulua. Lau pepa, tasi ono tasi. Se ia o le tasi ono tasi.
o fitu o. Ono fia na uma malafionga ia sula. Tusi mua mua tasi lima tolu valu. Sfulu fo tusi. Lau pepa tasi lima valu ono lua tasi se ole tasi lima valu ono tolu o. Tusi lona lua tasi ono tolu ono. Lau pepa tasi lima iwa ono o tasi se ole tasi lima iwa ono tasi o. Tusi lona tolu tasi fitu tolu tolu. Lau pepa tasi ono o lima fitu tasi se ole tasi ono o lima valu o. Tusi lona fa tasi valu lua valu. Numera tasi ono tasi lima lua tasi se ole tasi ono tasi lima tolu o. Tusi lona lima tasi iwa fa lua. Numera tasi ono lua ono tasi se ole tasi ono lua ono fitu o. Tusi lona tolu lua o lima ono. Numera tasi ono tolu valu o tasi se ole tasi ono tolu valu tasi o. Tusi lona fitu lua lua tolu lua lua tolu lua. Numera tasi ono lima lima ono tasi se ole tasi ono lima lima fitu o. Tusi lona valu lua tolu tolu tolu. Lua tolu tolu tolu. Numera tasi ono ono lima fitu tasi se ole tasi ono lima valu o. Tusi lona iwa lua fa tolu fa. Numera tasi ono fitu lima valu tasi se ole tasi ono fitu lima iwa o. Tusi muli tusi lona sfulu lua tasi fa o. Numera tasi ono fa tasi se ole tasi ono fa ono lima o. Ole ainga malolosi HRPP Victoria se fulu fo ila tau tusi. Tusi mua tasi lima lua fitu. Numera mua tasi lima valu. Lima tasi se ia o lava le tasi lima valu. Lima lua o. Tusi lona lua tasi ono lua lima. Numera tasi lima iwa fa iwa tasi se ole tasi lima iwa lima o. Tusi lona tolu tasi fitu lua tolu. Numera tasi ono o fa fitu tasi se ia ole tasi ono o fa valu o. Ole tusi lona fa tasi valu lua tasi. Numera tasi ono tasi fa lima tasi se ia ole tasi ono tasi fa ono o. Tusi lona lima tasi iwa tolu tolu. Numera tasi ono lua lima fitu tasi se ia ole tasi ono lua lima valu o. Tusi lona ono lua o lima fa. Numera tasi ono tolu fitu valu tasi se ia ole tasi ono tolu fitu iwa o. Tusi lona fitu lua tasi lua valu. Numera tasi ono fa lima lua tasi se ia ole tasi ono fa lima tolu o. Tusi lona valu lua tasi iwa. Numera tasi ono lima fa tolu tasi se ia ole tasi ono lima fa o. Tusi lona iwa lua tolu lua valu. Numera tasi ono lima lua tasi se ia ole tasi ono lima tolu o. Male tusi muli tusi lona sfulu lua fa lua tasi. Numera tasi ono fitu fa lima tasi se ia ole tasi ono fitu fa ono o. O ngafo peleti ngafo posesione. Tusi mua lua tasi. Numera tasi ono lima fa lima tasi se ole tasi ono lima fa ono o. Tusi lona lua tasi fitu lua lima. Numera tasi ono o fa iwa tasi se ole tasi ono o lima o. Tusi lona tolu lua tasi tolu lua. Numera tasi ono fa lima ono tasi se ole tasi ono fa lima fitu o. Tusi lona fa tasi ono. Tusi lona fa lua lima. Numera tasi ono fitu fa iwa tasi se ole tasi ono fitu lima o. Male tusi muli lua o fitu. Tusi lona lima na tasi. Numera tasi ono tolu tasi se ole tasi ono tolu lua o. Leitu lua sautu mafono. Leitu lua sautu mafono. Lima fo tusi mua tasi fitu o lima. Numera tasi ono o lua iwa tasi se ole tasi ono o tolu o. Tusi lona lua tasi lima o ono.
Numera tasi lima valu, tolu o tasi se o le tasi lima valu, tolu tasi o. Tusi lona tolu lua faha o ono numera tasi ono fitu tolu o tasi se o le tasi ono fitu tolu tasi o. Tusi lona faha lua tasi o lima numera tasi ono faha lua iwa tasi se o le tasi ono faha tolu o o. Mal tusi moli moli tusi lona lima. Tasi iwa o valu numera tasi ono lua tolu lua tasi se o le tasi ono lua tolu tolu o. Lolo matawama pauli ului ma faltua ya ngā fosfulu e whātusi. Tasi ono tolu, tasi ono tolu lima. Awobo, fiaki nganga lava lewa. Tusi mo, lau pepa mo mua, tasi lima iwa tasi. Sei o le tasi lima iwa, ono o, tusi lona lua. Lua tasi tolu fitu, numera, tasi ono tolu, fitu tolu tasi, se o le tasi ono tolu fitu fa o. Tusi lona tolu, lua o fa iwa, numera, tasi ono fa ono tasi tasi, se o le tasi ono fa ono lua o. Mal tusi muli muli, tusi lona fa lua valu, numera, tasi ono lima lua tasi, se o le tasi ono lima tolu o, tusi nai fa le, talenga ya ngafo mrefionga ya lolo matawama ia au lesi tusi e lima ila tusi ia lea wa umana malanga atu i Samoa. Papa sama, numera tusi papa, tasi ono fa tasi, fa tusi e papa. Lau pepa mua tusi, tasi lima iwa, ono lima tasi. Se i o le tasi lima iwa, ono o, tusi lona lua, tasi fitu lima tolu, numera. Tasi ono o fitu tasi, se ia o lava ili tasi ono o fitu balu o. Tusi lona tolu, tasi ono fa iwa. Numera, tasi lima fitu tolu tasi. Tasi lima iwa fitu tolu tasi. Se ia o lava ili tasi lima iwa fitu fa o. Male tusi muli, tusi lona fa lua tolu tasi lima. Fo, se kifu hale ea fa muli. Numera, tasi ono iwa tasi. Se ia o lava ili tasi ono, fitu o. Whaftai lava papa. Taura papa a matawhai o sefo a vito malfaltua i a Susana mai Aukilani. Tolu la pepa. Tusi mua tasi fitu fa o. Numera tasi ono tolu tasi. Se ia o le tasi ono fa o. Tusi lona lua. Lua tolu ono numera. Tasi ono lima ono o tasi. Se ia o le tasi ono lima. Ono tasi o. Mal tusi lona tolu. Lua o lima iwa. Numera. Tasi ono tolu. Valu tolu tasi. Se ia o le tasi ono tolu. Valu fa o. Tina matua ya le sina le avai. O tolu fo ia na tusi. Tusi mua le sina. Tasi lima fa lua. Numera. Tasi lima valu ono tasi. Se ia o le tasi lima valu ono fitu o. Tusi lona lua tasi fa tasi. Numera. Tasi ono fa ono lima tasi. Se ia o le tasi ono fa ono o. Tusi lona tolu le sina. Tasi iwa fa numera. Tasi ono lua, ono valu tasi, se o le tasi ono lua, ono iwa o. Fale wato, faita matau taulangi Johnson, e lua na tusi, tasi lima fa, tusi mua. Tasi lima fitu, tasi lima valu fitu valu tasi, se o le tasi lima valu fitu iwa o. Tusi lona lua, o le lua o, ono. Numera, tasi ono tolu iwa o tasi, se o le tasi ono tolu iwa tasi o. Mal tusi muli, tusi lona tolu. Tasi ono fa lima. Numera, tasi lima iwa, ono iwa tasi, se o le tasi lima iwa. Fitu o, liu ngatato, fa le taulangi, tole foa, e tolu fo iana tusi. Ma lo lava liu, fa aftai fa atau. Tusi mua le lua tasi lima. Tasi ono fa fitu iwa tasi. Se ia o le tasi ono fa valu o. Tusi lona lua. Tasi iwa lima fa numera. Tasi ono lua fitu valu tasi. Se ia o le tasi ono lua fitu iwa o. Tusi lona tolu.
lua whawhāwalu. Tasi ono fitu, fitu lua tasi, se ia o le tasi ono fitu, fitu tolu o. Matthew Isaako, ia e lua na tusi ana tongi mai, tusi moa mua Matthew, lua tasi lima wha. Numera, tasi ono wha, fitu walu tasi, se ia o lava le tasi ono wha, fitu iwa o. Tusi lona lua o le lua wha lima tasi, numera, tasi ono fitu, fitu lima tasi, se ia o lava le tasi ono fitu, fitu ono o. O John ma Nat Seiuli, mai melepone, whaftai John ma Nat, ia e lua tusi, o le lua tusi mua mua, o le lua tolu. Lau pepa, po o numera, tasi ono tolu, whafitu tasi, se ia o lava le tusi, tasi ono tolu, whavalu o. Ma le tusi lona lua, o le tasi ono whalua. Numera, tasi lima iwa ono tasi, se ia o le tasi lima iwa ono fitu o, mataulia fo ia se furu lau pepa o le tusi. Whanua tamaseu e tasi lana tusi, o le numera, o le tusi, tasi valu tolu tasi, numera, tasi ono tasi lima tasi, se ia o tasi ono tasi lima ono o. Ia, whapenama le tusi muli a whanua tamaseu, o le lua whatolu. Numera, tasi ono lima ono fitu tasi, se o le tasi ono lima ono valu o. Fono tivito, ia e lua na tusi. Tasi lima valu fitu fatasi, se o le tasi lima valu fitu lima o. Ma le tusi lona lua tolu wiva. Numera, tasi ono lima ono tolu tasi, se o le tasi ono lima ono fa o. Molipola mose Maria Ulai mai Queenselani e lua la tusi. Tusi moa mua tasi valu tolu ono, numera, tasi ono o tasi, se o le tasi ono tasi o, tusi lona lua tasi whafitu. Numera, tasi ono whafitu tasi, se o le tasi ono whafitu lua o. Sa o lotonga whale tolu e tasi le tusi, lua o tolu ono, numera, tasi ono tolu lima ono tasi, se o le tasi ono tolu lima fitu o. O ia lua tusi ia sa lotonga whale tolu. Tusi lona lua sa lotonga whale tolu, o le lua tolu lima wha. Numera, tasi ono fitu walu tasi, se o le tasi ono fitu iwa o whaftai. Tufue whepulea ia lua fo ia na tusi mua mua o le lua o lima fitu. Numera, tasi ono tolu walu tasi, se o le tasi ono tolu walu lua o. Tusi lona lua tasi lima wha tasi, numera, tasi lima valu ono lima tasi, se o le tasi lima valu ono o. O LOL, mai New Zealand au Kilani, e lua na tusi moa mua o le lua ono lima, numera tasi ono tolu valu wiva tasi, se o le tasi ono tolu wiva o. Tusi lona lua o le lua tasi wha lua, numera tasi ono wha ono tasi, se o le tasi ono wha ono fitu o. Tupuola pernise anau, ma le whaletua mai melepone e lua fo i la tusi. Tusi mua mua le lua tolu wha o. Numera tasi ono wha tasi. Se ia o lava le tasi ono lima o. Tusi lona lua tasi fitu lima o. Numera tasi ono fitu wha tasi. Se ia o le tasi ono fitu lima o. Manusina se te whano a me sfo i la fionga ia matai a tiosa wha atonu ni umata e lua la tusi. Tusi mua lua tolu wha. Numera, tasi ono baru tasi. Se ia o le tasi ono iwa o. Tusi lona lua tasi ono wha valu. Numera, tasi lima iwa fitu lua tasi. Se ia o le tasi lima iwa fitu tolu o. Popoi fatu e lia tau ili ilima Filipina. E lua fo i la tusi. Lua wha lima wha le tusi mua. Tasi ono fitu walu tasi, se ia o le tasi ono fitu iwa on, numera tusi mua. Tusi lona lua, tasi fitu lima, numera. Tasi ono fitu iwa tasi, se ia o le tasi ono fitu iwa, tasi ono fitu iwa tasi, se ia o le tasi ono valu o. Vui va welese, vai malefalitua ia vai yauma, e lua fo ila tusi. Tasi valu iwa fitu, ia whapea fo i le numera, tasi ono lua tasi, se o le tasi ono lua o. Tusi lona lua, o le lua valu iwa.
Numera tusi tasi ono tasi tolu tasi se o le tasi ono tasi fa o vaiauma vawelese ia e lima la tusi ia o lesi tolu ia o le faasafua ia lo mafanau le lope laki ia suafa o alo mafanau tai lava vaiauma fo isa ia faatauina tatou tusi e lima sefulu i Melpone ia lea ua uma mai tusi e lima sefulu a vaiauma ia ese mai ai malana lua lea sawalau atu. Na nai faumoina o le ana le tupufia ma le faletua ia moananu ia e lua fo ia la tusi. Numera tusi momua tasi valu iwa lima. Numera tasi ono lua tasi iwa tasi se o le tasi ono lua o. Tusi lona lua fa fitu. Numera tasi ono fitu tasi se ia o lawe le tasi ono fitu tasi. Tasi ono fitu lua o. Tasi ono fitu tasi. Se ia o le tasi ono fitu lua o. O mulipola jali alia, e lua fo ia na tusi, ia o numera ia o le tusi mua, o le numera tusi, o le lua iwa lua, numera tusi, tasi ono tasi se ia o le tasi ono, tasi fitu o, tusi lona lua, tasi valu lua numera, tasi ono lua, o ono tasi, se ia o le tasi ono lua, o fitu o. Afa lino, fafitai lava afa. Numera lau tusi mua o le tasi ono fitu fa. Numera tusi tasi lima iwa malu tasi. Se ia o lava le tasi lima iwa o tusi lona lua fitu ono. Numera tasi ono o tasi. Se ia o le tasi ono o tasi o. A kenese simati tomata, fafitai a uso. Numera lau tusi, tasi lima, lima. Numera tusi, tasi lima valu, fitu iwa tasi, se ia o lava le tasi lima valu o. Tusi lona lua fa fitu, numera, tasi ono lima, fitu tasi, se ia o lava le tasi ono lima, fitu lua o. Fionga ia unasa vaina lepa Kay Jelson Kuka o le lua foi tusi tasi lima fitu numera tasi lima valu tasi se o le tasi lima valu lua o tusi lona lua fa lima lua numera tasi ono fitu ono tasi se ia o lava le tasi ono fitu o. Stevie Upati ia e lua fo i tusi whaftai lava Stevie ma si o faltua. Numera o tusi lua tolu fa tolu. Numera tasi ono fitu tasi ono fitu lua. Se ia o lava le tasi ono valu o. Tusi lona lua tasi valu fa. Numera tasi ono valu tasi ono valu lua. Se ia o lava le tasi ono iwa o. Tui maseve ma le faltua ia fale, toi moana e lua la tusi. Tasi fitu ono fitu, numera tusi, tasi ono o iwa tasi se ia o le tasi ono o iwa lua o. Tusi lona lua valu fitu, numera tasi ono tasi se ia o le tasi ono tasi lua o. Fasa ai fafasa e lua fo ia na tusi. Tasi iwa fitu tolu tusi mua la pepa. Tasi ono lua iwa fitu tasi se ia o le tasi ono lua iwa valu o. Tusi lona lua o le lua lima. Numera tasi ono tolu fa iwa tasi se ia o le tasi ono tolu. Lima o faaftai ia fasa ai fafasa. Bao tau pa'u e tasi le tusi. Numera tasi valu iwa fa. Numera tusi tasi ono lua. Tasi valu tasi se o le tasi ono lua tasi iwa o. Victoria tau pa'u tasi fo le tusi. Lua tolu iwa valu. Numera tasi ono fitu lua tasi se o le tasi ono fitu lua tolu o. Faasou tau pa'u tasi valu fa tolu. Numera tusi, tasi ono fitu tasi se ia o le tasi ono valu o. Sala tanu vasa e tasi di tusi. Tasi ono
tasi ono tasi. Numera tasi lima iwa valu lima tasi se i o le tasi lima iwa valu ono o. Matafeo Christina Taefu, tasi le tusi. Lua fa lima, numera tasi ono fitu ono iwa tasi se i o le tasi ono fitu o. Launu tu toe sa vea, tasi le tusi, lua valuono. Numera tasi ono tasi o tasi se i o le tasi ono tasi o. Mau salafa e tasi le tusi, lua tolu lima. Numera tasi ono fitu iwa tasi se i o le tasi ono valu o. Faiva o malo e tasi le tusi, lua tolu lima. Numera tasi ono lima iwa tasi se i o le tasi ono lima ono o. O toa ma Florina mai Queenselani e tasi le tusi. Tasi fitu tolu ono. Numera tasi ono o tasi se o le tasi ono o lua. Se ia o lava i le tasi ono tasi o. Lau moana Luki Brussels e tasi fo i le tusi. Lua iwa. Numera tasi ono tolu. Lima tolu tasi se ia o le tasi ono tolu. Lima fa o. Alice Williams. Tasi fo i lana tusi. Lua fitu. Numera tasi ono tolu lima tasi se ia o le tasi ono tolu lima lua o. Salapo elifasa sopi mawhaiunga e tasi fo i le tusi. Tasi ono lima ono iwa tasi se ia o le tasi ono lima fitu o. SF mai Aukilani New Zealand tasi le tusi. Lua tolu iwa. Numera tasi ono tolu tasi se ia o le tasi ono fa o. Fapaia le alamisa e tasi le tusi. Tasi fitu tolu fitu. Numera tasi ono tasi se ia o le tasi ono lua o. Miracle va e tasi le tusi. Tasi valu fitu wiva. Numera tasi ono lua o tolu tasi se ia o le tasi ono lua o fa o. Lorraine va tasi fo il tusi. Tasi ono iwa tasi. Numera tasi ono o tasi lima tasi se ia o le tasi ono o tasi ono o. O peta sunganga tasi le tusi. Tasi iwa ono numera. Tasi ono lua iwa o tasi se ia o le tasi ono lua iwa tasi o. O Anne Lawano. E tasi fo ila na tusi. Lua tolu lima iwa. Numera tasi ono valu tolu tasi. Se ia o le tasi ono valu fa o. Fa mao tau ili tasi le tusi. Tasi valu o valu. Numera tasi ono tasi tolu lua tasi se ia o le tasi ono tasi tolu o. Taavao e tasi le tusi. Tasi lima valu. Numera tasi lima valu. Tasi lima valu lua tasi se ia o le tasi lima valu tolu o. Salata nuvasa e tasi le tusi lua o tolu. Numera tasi ono tolu lima fitu tasi. Se ia o le tasi ono tolu valu o. Pea fo ile fionga ia Matafeo Ramota Hilton, tasi le tusi. Lua valu fa. Numera tasi ono o valu tasi. Se ia o le tasi ono o iwa o. Ia o lea whainau tātou tusi. Whainau tātou tusi. Ia o le ana toi e whaatau mai nei ai si tusi e lua ria. Ia o lea whainau tātou tusi a toa lea. Ia, mori atu lava le whaaftai, ia mo i lātou uma lava ia na lau atu nei lātou tusi, ia o lātou nā lewa uma na tongi mai o lea whai tātou tusi le iai nei taimi, e se lau whaasifonu mali tolu. O lea fo i la iai i tusi anganga e olo toni tā leni, ia e lima na tusi lea na amai, na totongi mai nei lava,
ia whaatasi ai ma le 5 tala ia ai sila mai ia nganga e olotoni ua makuai ke le keimi ngā kakaukala ia lau aku ngei kusi whaafitai mo le ipu vai malu nganga e olotoni whamanuia lava le atua ia te oe ma le whalitua i lau fionga ma le whalitua ia ona o le anga lei mai fo i nei por kalame te taritonu la ia i se taimi ia tau i uma ia ona lawi nā atu lea o tatou tusi uma mo nei aso ia ale whaia fo i nei ia po lewa ia so ia ai fia lau atu langa fia watu tusi atoni nganga e olo toni tā leni ia e whaafitai ia nawa e whaafonga mai a whaisa la fo mai lau tusi tatou waa lea wa tāpena nei e alu ia ai le i lau atu lo suafa ia so tai mai ia tole foa wa le ai lava se mea lilo o lo iai uma tatou statement i nei ia wale tilo i lo suafa pe te moni mai whamaoni ke fo ua malo vale mai se si mfinga vale mai se si fo ia fa vale ai nunga ko se si ai valea ia o tatou si pamana tu lava ia penale ia Matthew famamole o mana lautu si a mefu isa ako e lua na tosi ia ne te lapo wa ia se si tosi ia ai lua tosi a mefu isa ako taitono le tatou vole vi inga le o le atua ia a fai fo i dai fa fonga mai le wala watu tatou tosi a o lea ile i tatongia mai au tosi ia maua le avanoa i pe a uma le tatou afiafi nei ia ai tongi mai ai lau tosi ia a fai ele ai ia o le a aveloa le tatou maalele i tatou tosi ia waiai ia ai pese lea i momoli atua i whaafitai tele lava ia te otou uma lava mai lava le maalele mua se ia o mai le maalele muli nei ma lo whaafitai tele lava le lango ma lo si nei lulu ia mai se fo i o le tatou HRPP pese lea mo otou. So
Luas fulu ma leono minute ua te ai nei le tulai lima i sini au se talia. Levi inga o le atua mo le atua ia lo faanga i le au faatau pe palulu malava. Mai lava i kalai se tete, Wellington, au kilani, Blue Heart, au kilani. Alua e melepone fa pena fo i sini o Queen Selani i mese o Amerika, o pango i Amerika Samoa ma Amerika ma Samoa. Ma lo le whaatau lulu pese nā tau te siwa ai. Hawaii ma Alaska mea uma. Ni ai le au whaatau lulu i le nei lulu wha ma lo le whaatau lulu. Tanuai lea ua mafuta mai le fionga tai sili. Le Grand Chief o Papua New Guinea le susunga le apostolo. Fo mai o le tūla fono, fo mai o le polkiki, fo mai o le tamau ainga. Tai o le vaenga whai e pui ai a tau tangata Samoa. Lau se sunga tui la epa awe lua fatia lofa lupe soli ai lolo fia nganu malemana na yoti ai ono. Dr. sa ilele maliele ngaoi. Ma lol soifua manuia, ma lol tau tua tunu. Ma lol fo i le tau wata i ne yaso pa ia o le li. Fa ma lol fo i le tau tua i le atua. E ala i le kalesia katoliko. Ja. Ma lol fo i na... faisi tuai o le Polkalame. Ia. Ia, ai o le fiatile nei sa mato a wai sa uninga foi whamanuia mo le tato walo atu i le sisinga foa i le aso tae ao. Ia, o le roto masanial nei sa fatino mai a vo il matu teimi le tal sanga i le tua i vienga i le tua ia mai le whamanianga a o le whaiwa le atunu i le saminga o le sisinga fua. Ia, la lasa fa foi el plestene o le kalesia metutisi ia le samlinga le fiafile nei i le tulanga o le laua. E mai se launga tau tele na launga mai ai o tus foi le sa faitau i le tau nei i le lotu foi o le misa. Tu si fone a Ioane o le talo a Ioane. Le o mai le tau pusu fitu. Tu si a Ioane. Ia on mai ele o le te talo le a Jesu. O malo le te talo. O na nga ilole ilunga ile. Ele vo le il fatto angai Getsemani. Ia ina la le na fala tai lol tatuli. Mali la. A ole tau le talo le ne Yesu. Ole talo faftai lontama. Ua fatau no uma. Be umana ia awina mai ia i le lalang. Ma le ala to fo ia tu le la. Ma le la. Ma wa ia filfilia fo i la to tau ovea le fe au. Le mea taua o isi upu ia al tāturi. Te talo tua i lon tamā, whata ia malonanganga ia e pe o nei iai le amtanga o le whaia la langi ia tu mau pēr ma malu ia te ia malon tamā a o le whaia lama se metasi i la langi ia ma o le nganga fulna
e nau ia whaawau i la tau o an apostolo. Maria rap. Ina ia tu mau le whaalwhani. Ea, ma le ngā lurue whi oi oi a. Maria rap. A palai lo le lau. I. A palai lo le malo, il kaimi le gai. I. Le ai o se whaalwhani. Maria lava. Ea. A le mea makaukia. O le lea ea so si ari foi lalo. Io E ka foi te e uma ngā i le laki. I. E a mantua la o le fisili. O i lale malo. Mo. O la saunole o le plestene. E ui lava uleto e o ngā uka apel palmenke. I. I. Ta ua le au. Ta ua mo ai. Ta ua mo le atunu atoa. Maria rap. Misi o le a fili mai. Ta ua le atunu atoa. Al fisili ai sea. Wa fala ku le ma foi nei. Mo. I le. Ma fili mai ka kangi. Mako. Maria lava. What's the way on to fo i le tunu? Mo. A fai waleanga mako. Ia fili mai nisi. Mo. Ale tu lalo na le launga atoa. O se fe au tau tele. E mene o malo. Maria rap. Tu le bai. E ngā lulu e fe oi oi ai. Maria rap. Ai leo le fe kawa. Maria lava. I. Sa matou fai u fo ilta tala noa ngai lava yasu. I. O le to ule malo. I se manatu fai vale. E ta i o le malo al fast. E ne ia to e falele. Fa wow. E a wale fai. Maria lava. Le fai la. Matou la. I. E pa wale al matou ngā luanga. E le pa usa malo ya matou. Mo. I le. E wa le malo lai o. Lai ai le malosi. E fa pa ua ya latou. I. E lei se malosi o ya matou. O le tuangai. Ale tulanga whainga tāle nā. I. O si linga tari i seu se to e whale lenga. Mo. Ua makua mawa e ale mea ua o iai. E te ese inga. I. E le vā te tai o le malo. E a mal te isfono o le fast. Maria E le lava. wela o tō whafonga. I. E mele o tupu. O pa unge le paketi. A leo koe a wawai le vaenga le ilunga e. E whasalau mai. O le winga sawa ngala ko ke e ngai le paketi. Ia wonge whakape le palmengi. E confio lo e le malo lauki. Oh, so. Claro, fai a fia para mia. I. E palmi. Oh, so. E o tila la e le mukauki o le mele. I. E el malo. Ua makuale ko iai a se avangoa. E koe whale le iai? I. Awa anga mako ngofo a mako. E le lafo le ngafai. I. E pa ua le malo.
o fia me le nga ko kele le o fo vale mo I le e pa wale me nga mako fai ero mako fai e ka vo nga mako langa le mako ke roa wa uma mako fa kwanga ya fia me wa mako loe e pa ulanga pakeki o man mato tu lalo ya fia me e fai malu le taunu unga le whainga malo ma dia e fai mawai ona tangia mai lea wa fai ia I lana wha masinonga tonu e le mawhai o ngai a koe wha wawinga le malo ngā ko suru lima lako a ko suru lako vainga le wakike ma dia ia malamako mangaku e ka ofi ai ma fa maria ai fo ia ka ko sui lango e ko inga se ia fai o le mako ke ngā lulu e whakasi fia me waka wa voila inga le malili ai ia ka ko voila tangata lango mai la sawa la ko mangaku awalava ne mafuka aku ini tangata ngalako sawa inga ia makungi mafaalaka mangaku ila so nga maku aku ai ila so sulfa o setembro e fa ko mako ai o mai leo makarika ke mo pe mako ka kaleanga mo le le sa mako ka ia malo ai mai so la ulim fia me le o ka ia ngel vai ngale la sa mako nga lue fakas ai mako ko le so lo lua pa wale mer mako banga o ia mako ke fia singia le fonga fetala le fonga kalai pola le kongo mako kalanga mako filo inga fai lua nga fai ai e kakau o nga fai mai ai e kakau lava o nga whakau ko mako mo le kawa nga mako ko fia malmala e mo meo o pa o mea ia was si o mea le mea ia ua le whangua ia aua nge mako pa wana o aku le ale malo sui kofia le kalia o aku le kalesia malia ia ai fo le maka u fa ko mako ku se me kula fo le ia ka ia fia me mala uli le mele se sila la I winga makanga na fai pa ia mako mo le makanga ngi me ai ko ngofo ma pa kongu leo e mai ia kavale ia pasia leo e ave mako koloka pelo le mako yunga bolele o mai ave mako la mako kile I fai o se messe mo le na ka ua kile mengi o vai nga fapaki mo le wa au kasi se me kasi e fai se melele ka ua kile mo meo ele me fai nga e mo nga o e fai se melele ale ai me ngi o paki ku fakas e sui mo se melele e le me fai se mea ma dia le fai le ala wa ingo si ai mako pe o mako le se le ai la nga mako nga wai fai ama avel fa masnga la mako kerkomu e se me nei fai ma dia
Wala o saul kali. O mal kali. E kele fo kai o le kungu. Kai o kale sia. Ala ko kawe mua fo me mako. Lango le vai ngale. Ia ale malosi nga ki apolo. Mo ine le lo fianca che si. Malosi nga ki apolo. Mako ke le fa vai ai. E ka mga kue ele fio ingi vai nga kuko ilalo. E ke le mau ai ka ngaka nga ka me kong. Mo ine le. Ele fio ingi vai nga kuko ilalo. O longa winga aku le mai ale vai nga ku malo. A o se malo e kwa sol ku la fongo e o ai. Mo ine le. Le kulangala nga o le kau o le launga le whaingi le whiafi. O mako le alo ia ma mako kukula ia iloa. E nga ia muri pea fionga le kua. O le mea e ke iloa e kakau nga whai ele whaia. O le anga sala ia i nga i lumba o le sisides. Mani e tam. Okay. Whafkai e fo i whaingalo ku le whiafi ngai. Pai o enga o lo iai ia o e whai ai le e te singa fua. E a lo o ke fia awai. E sa o awai fo i kautang kaluai. E a te kai o lo iai se wha vilane e lo ai ngai whakingo kongua kai ao le kai ao. E a ko ke le whukaka mai whafonga o mai ai. E le mwhai ko kolo la ngai koe o kai ao isi whafo. E a le au iai pēa e sisi ngā fua i la le nganga. E la iai aku vaenga e a wai whakasi whamalu le. Mo ine. Kako fua. Ia au le nganga a koanga o kusi whaikau le so o le kulanga o ngā lue whakasi whalwhangi o le koe polo inga voi ngā ka kouri Mani e tam. o ngā fio i le laki o le kauala o le kusilea ngā whaikau le so. E pikoa molanga yaku il whenga whiwhiringa o le a whakingo ngei. Mani e tam. E whaika paloka. Ai o lo iai mea lua i e whakari ia. O le mea momoa. O le mako kalsanga voi le ngāwe. E whakaki e sei le pasi o le whawaeleanga whai le a koa le le lua i koru. A ua pasi se e le vaenga umale a le fast. Kuku whakasi fia me mala au le pasi. Se kula fongo ka ukele mo sapo a ua ngau i a la konge i soloia. Mani e tam. Soloia ma le aia kakau. A li ima whai pule o ngu. Mani e tam. Aia kakau me ngei o whalapo konga pe o fonga e kalesia. Leu koe soloia. Wale ai la se kulanga nga ai kalsia ia malo mako. E le mako koe kalsanga le wane. Koe ngā mea ia. Sa mako whaia ia fi me. E whainga ka kere ia mako koe o inga ni keunga kula fongo. Langa ko kula fongo umai e ko ke manga e pasi.
e makuale kāra te ngai i le mako whamasingonga kakau. Mariela. Makuale kāra te ngai. Ai ngau wal palmia e pas. I. Ale kulanga ngai le mawhai. Le mawhai o ngā mako ioe. E kula fongo ia le ala ua le mawhai kega pas. I. E ngā ua paul paketi. O le kulanga fo ia mangingo ai sa bo le melea. I. La mangingo fa vai. E le mawhainga pa se malo. I so se makau. Mariela. E a vaku ko kongu po le pakeki po se lafo faku. I. O le pako kuainga e le mawhai. O nga pa se malo. Pe a whai e ke enga e le pale mia. O se makau pu faku ai i a se pa loko le faku kuainga nga kere karieka. I. Nga maku o mai ai le valulua, maku o mai le valulima, pa kasi ufiame. I. Ale, a kua e fia beia. Makua fa makila kila mai a whai ke enga le pakeki. Longa wenga ua le whakokoinga o ia, ma le aweloa whakuanga i la malu le malo. Mele ia sila fia kaka. I. O fia me la vai nga pa ua i la vai ia. Mo i le. I. O fia me la vai nga pa ua i la vai ia. Ma le lako kapela. I. Sa o kalango po ia kia me sa ma malamba ia le mele a. I. Al maga upu sasi longa lua. Nasa ia le mangako fia me. E whako a whai le lafo, te au mang whai kau, le paket. I. A ua makua ke i whalea. E le whako le lafo, e ke ngai le launga mau kia koe a mal paket. Longa uenga, o fia me na mai. Nga pa ua i la kova. Malangka pera. Ele pa ua. Il palo kala ang fai. I. O ia, wango whaia ma whai langa whai, unga i longa mangako, ua makua fefe umba. Ia whai pule o, whai ngā paloka. E kakau, anga koe fo il mga upu. I. I le aku. O mga kue kaunga wha mangingo mea ia. Mo i le. Kaka e pe ole a kau le pua malafo mai ai. O le whaas lapa lako. I. Po ue lako whainga malo. E ui ngae e makua mangingo le lei. Sa mako kakalo ko fui e a ngai a kurkapo, a wala kurkapo kalami. I. Mali li e a koe whainga la wha leinga. I. Ia e le mwhaia. Ia. O le kurunga kamu kene. I. Le voila ua wai ako. Ua koe kalanga o mamai mea valea uma mea sise. I. Sa kua iai mako. Moi. Whai mai mako whakaua, whangua i sainga. I. Whai mai ua kele mako whapunga kupe fafo. I. Whai mai ua kele o pale bafo. Moi. E se uma nei mea. Mo i la. Whengo pia. Mariela. O ngā o sa iri. Whanga whengo fie. I. O sa iri papo. Ne sa o ngei mea. Ma o le whaila. Pakaua ia i mākou le lako whakupu mangaku. I. E whai le so e ngā whaile le special. O le forensic audit. Mo i le. Ana kongo ai mea. Ma mawai le over mal milionga kala. I. Milionga kesi. Walu mau. E ngei mea. Wala wa fiua ka wangau le li pokilo ki kai apa. E wheme le maua le maua. Le awa mako maua.
Wale mga umay. Alam mo ko mo mangisyo kakakalbalo. Wale mga yay. Oi, sorry. Awan mo pa pala wa kele makanga. O ala mai elea ya mase amio kongu. O ngei ku o inga so nga fai a kau. Male vai nga fai fai. Ma diera. Ai o ke kuli lo al mele. O ke kuli lo al mele nge lea nga kau. O nga fai ya nga yoinga. Ika ngaka sala ko fai ko inga nge. Ma diera. Al mele nga ala ngai ko ke fa mau le lei ia mea. Ioi. Ye se meu misi. E mo mia uma ia la ku fa salonga ia. E mo mia uma la ku fa salonga ia. Tanga e kau fa sa o me ia. Maria dava do fion que te Kwa sapa o mako ainga. I kua inga le fa vaia. Maria dava. Kwa safa le ainga o le ala. Maria dava. Kua inga maka ngā. Ea, al mele ngā le mako ke whakarikari ai whamskonga le. O ngā whaaleanga i fua ma leo leo. Ioi. Ai whai tuki o leo leo. Al kau mo whainga ia su e se mea e le whaale karikongu i ngai ia mau leo leo. Maria dava. La e whai ma le mio kongu su e ngā leo leo. Ia, ngai me punga. Malo le saunga whatupu lau whiunga le te siri o whafonga foi le pai ala silasi o le mamaru tupu mai o le atunu. Ai o e whingo fia lava ne me le mato te mawhau ai whine lau whiunga te siri. Ia, pe o le tūnanga lea, ia le alau mam lama le atunu. Pe lau o whaarua na pa ur te mai tai pale mia. Na pa ua ia lava. Ia to e pa u le tūlai le ia tu o le lato vaenga. Ia, le alau malama le atunu. Pe fōringa mai e le mamama te mai tai pale mia lau whiunga te sio por sao lea. E matau mai, wa kerenga maka pega. E leo se poinanga sa ave ai le kualalo, o se nganga le le. Maria da. O le puinga o longa mamat. Pe tai, e whaale le fo i anga mingi ska fokua. Malo, e le ngata lai mene nei e. A le no whalongo pi e wha pe tama whai e kolo i kua le whamsinonga e ala le abe le whamsinonga kolo i kua le whainga pālota le ono masina. Ona wha pe le o lava, le asisa wanga no whiunga le tūlanga. A te lulu e whai ai. Na sa lulu, ia. E a mantua fo e mkua mangingo ha le whawai. Wā kaingo, ngokula wako fo e whawai. Ia, Ole makua whaingo fia le. Ole a fo i ole whawai ole malo. Mai ka mkua mangingo ha. Kolu masinga. Lalo wenga la solofulu i wa o kuso ka o whai ai. Mantua foi la e whaavele mau a fia mele i lava tangata ele stala. Ova ma 5% mai le kaimile ngā i rua vai so karuai. Ngei, ke lobo ova le 24%. Awanga a maka ova mai ia le ofisa. Mai lava yasu. Ia le ova foi ngei vai yasu. Le wingaio sa moe kwaya. E kuua i kai murmut. Mo, i le. Ale ma ki whakarikata. A sa vo i e. E whale kongu. E ma ko vo i e. Ma ki le ma nga o e whaalu se mere kalwhenga i male. Whawai. Ma ni e lava. E ma ki ongo suunga vo. Mo, i le. Ma lo. Se kai fo i e tua le. Pia lena sau noa i tūlanga lea whawai. On mene le mato te la whaleo tu pia le whinangalo lea tunu. O lea matua mauti noa lava i le lato mele na whai a te oe a mese fo i le HRPP tua inga i na whai.
le au mo mele report le ai ma se me o le a se fofuanga lo fronte te sili singa mea lava o ye se fofuanga e to te anga i lo le vaenga le pe a fai e to e tu lai mai ia e manino fafonga le tunu vol mele le masalo salo ia ai foi la anu lo kapek ai le la si sa o atu le se fofuanga le a ka ki mai ka punga e kai mi malaso ka fiai Haftai lava. Ka ki e ka pe ningai. Ia. Ia na auto whafonga lewa mori tasi o fisili tā ua. Ia lo fa meile fionga te siri tā ti atu. Ia se yo o se temi ana whamamina tūlanga le o na te le labe. Le si tūlanga le wa ia nei lo fionga te siri. Le whamisinonga le wa mene tu mantu e bat mua lava lelu tā temi. Ia ka ua le keisi a le vaenga la ia le pio le komisino leo ale matal tonu ele o ia se famasino o ia o le lo ia e fina le ape wa ana faia se fai unha batu ia manga fai lo ia o le lo polale me alo ia le ala me masanga nga lo ia al kom fai se upu ho le ko fa kal ko wal fam simo ai le se vale fo fam simo ia ya pio o le anata fsidi atu se lo va ba o e fo le tunu le ma fo fa o le lo ia ia o le fa fonga le tunu ia o komisino le maro samo o le le maro samo pa mata a fa se tato i New Zealand ia pa mata langa le komisino le New Zealand le lo po kuri mai se si samo ia fa to e fo lo e fa penga o pu la fo ko fam simo se fai aku ia lautala e fōringa e marie. E le whinga unga kele anga whai Supreme Court. E ni whila. O le whinga unga e le vā au loko. E manga o e whakau le kalepere la ko pale lo o ka le pele ka le sia fa ka me ko kingo e nga mai lo le fa so e le ko nga ko fa wa ya le lo ya la le ku ai mo le au ale sa o nga va ka si mal fam singo le ai lang kalangole li mapuife ele loia le a kako el fam singo el fa samo am quale mamra man kamalo pa maka kulole el kia kongo da mole la sunga el fam singo fa samo e avo e fai singa kalo ya angango mai i lo ile pe o ken ki ala okay ya mai le fam chuchi le a fa popo alu kalo ya ai va ya ku ya ka ko lo ya le ka ko wa maka on kopel maga van kamalo wika e o malanga o mai va pe mai lomre amria tu lo sunga con fal pes e a ko a ngo mai le ka ko lo i va ka ko i fai ta ga ngo e a fa lo a ko le valuo o avo yo fai up ga uso un male va Martini o nga puafu kele el famsimo ereka o malola e ko fa pe mele fa mal molela el tulanga masanema tota no fai se saulaunga la se le launga fo ile kau ang fai pem fai ang ko ave kwal kau yang o mai le avo ile
le whaamsingo i ea ea kua wanga o le afu kele ko ikole era o manga pues mai lo le avo ile ia le ko ingale le siku se fa mole ala su fa singa sia kalia o manga ko ka malo lo mo se sumi uke ko nga mela fa pera e o ko foi ka ko fo i sky ba fa wa o ya me vola nga e fa ya o winga fo i fa ge malo ya pio de tasina tu nang o disi me fa leo tu pia o le wa pio a amu mai ya isi leo ya de tula le moriange pe le wa amu mai de lo de komisino le fa pe wa fa samon faila na mori mau la sa wanga lo fianga vai e le matango fia fa fuanga le tu so ya le no psi ya kan ni nga le fa valea i ala mo kwa fa valea e kalu walu luma fa msinga o ke le fa a pala ma dia da ale fainga nga ya fo o ke faia ale membo por ku mai el palangi pole ia fa ka wal ka ko ngana ma dia da longa lua pole ale le yo lo ingilisi fa Samoa ole mafu anga ka wal fa Samoa a fai wala vela vekele el ka upu i le kaimi le fa pel kangi ai a lai ko o solo mafau e mafau mali isiku e ke kaya i bele ma dia da o fa masingo ga uma o ke kuai a o pale mia sa o kuai lo mal fa masingo nga ma o moli mau fa Samoa e leia mas fa masingo nga o fa inga moli malo onga o moli mau o ke alua ku fa Samoa o mai fo e o ai ka ko lo ye le malama ala malama fa msingo e o la wala nga o ke sa sangai ia lo ia fia fenga ngui ma ele va pe a ko pele nga ngule lo ia mal fa msingo fa pele a ka mai ai o le si kope pe o fai mai ia fo ia ele finga wanga fai ala a ko filau ma kupola e a kuaelo e a kupola e a ko filau fai mai ko oi kupola e filau e ko filau fa valvalea ai va ko filau ai o kalango el ka ko lo ia le ku siel fa vai po america male o efi e sura malanga o ga fa america malo ora ka mai ki piko fa valea nga sa bola la ni sira po no kala ma ko la foi poki e ku la ku por efi fa me ele anga la ngang ke le lo ngang ya ko ro ya ko filau e ki lai o ngangu ia ke ngangu ai o ngangu nga o ila lo uru mala lo koko a o ele nga le ku pe lo ka ma e o ngai fafo e sa o pe la o so i lo ngangu ma o ke ko ya ma ku pe le ka ko e al melanga e la u fia fenga nguia e la o ka o kua le tulanga a o le pa fia ngangu ali foi le mori mau nga mo e la vela ko la vela de ai malo pio na oficina foi le fiona foi a professor Fualo da Sonafi ia taria Fualo no famia tau
faila le leonga e la ko fasanga pe pa miske fa pa langi lam ta pula ia ai se ma ko fa longo lang ngangu pe fa pe i ia na fa ta tali mal professor malang mal professor ia lo fa val valea on ma to fa val valea leo ia ai so ia le wa sa no ia so sa o palmia o ke musukele fa palangi ia la o te me piko sili o nga ke leo fale kong lo kilo mai ngal ko kasil palangi le go fo ala ngo ya le ngal e o ngo bolo le mai el kopi fa palangi ai le ngo e pevo le loko le si loko ngo walu fai kwa aku ai fe au ngang a ke loko ele ya ma se palangi o fo mai ya ma wale le ngo fa sa ba ele mengaku ho ile leo isi angangu ngapele folinga ya kamai ala falonga kulkelo ka kai fenga ngui o se mo kwa fale kongu o maka upuya ngangu mai ya pe wa ta wa le tu langa ona o vevesi foi le tu no pe o tau mama ai nai le fiong or komsina ala sa or komsina le lo ta vai tu le kinga ai ngor keisi i le whainga ko misinga e tari atu ai mo ku ale ro ke si ia me whaila no whapea kasi lange ke si e leo roa po po le ke si langa pili po a ko langa pili ia mana ia la tatu te se e tu si melia fa fen melia sa no te mai tai mul pola na lo sa lo fion te si e nga ke e nga le male lenga le al malo tu langa le nei e fina le pili mere wa vatu nei e tamai tai pale mia ia le fai mai lato o fonga fita lai ai le power o kamai kai pale mia wa pau wa umma a lai fonga fika lai le pau fonga fika lai fa fe sa no mai le ele mala malama bulpola wa le mala malama nga sa ngo ia wala vale ole kamalo ole al malo ole loya ia te la ala ia kuai le o se loya ala sa ole al malo ia al tali ne ia ai fai mai la karia ala uri mal la ko vaenga i te milenga fai la ko whakakanwanga e nana so finanga e sa ole me fai mai la ko fa mai wa pa uro fie me o malo marka pengeka o level pale ole tulanga le yai ole melna wa popole ai ala ugi wa popole langa vaenga awa nga pepelo ya sa fai ale mele pa uro wala o mai lo o la kuro pale mia a min ska mo kom fa wa peko ka vale le la wole me fai Wa pepelo. Lele la waika wako kama yesi. Si mix o skula falele o ale. Wa ko kama ya ale wa wole chakupe. Ya ala nga winga po felo e ka vale nga lu e kalaf. O pepelo nga le nga fai uma ya la ko. Lo nga winga pa ule. Le kala o kope. Ala ila ko mafafau. O le siaso e o whakauko. Almame o le malmalama. Ele ai masesio mako. Nga mako whapenga mako pong sa le meo la. Ala nga whai le ya wa umai i le malo. La ma ke malmalama le le. Al favela vela nga menga yo mo me malo. Ko kanga kale mal ma fai. Longo winga na a fai ke pale mia pe se kulanga kai pen menga i fie me e ka kawanga ma ko e mala malama de fa vai ale tunu. Ye le na wo fa longo tu ni mamaru le tunu. Wo pa u fie me oia. Ala ia malu si anga. Wa le wo vatu nei de wo sa no nei. Ma fai na tu fa mamma mai tu langa ne vol temine
Ma vai atu lo matua o sa sao mai lona poto mo non ata mai. A e mo foliaka. O la e leva no se fina ia. La se sa nuanga lo fianga te siri e lei fo mbul tai tai ngai matu. Ta o kalkalango fo iai ko fa mga ku iai le menga ko e sel valu lima. A o leo mo iai ko. Nga mako mai pate ku no ko filau fa ko le nga fa se sila ko filau a fa e pa u le pa ke ke ngai. O ke le ka u le mele singi ai ia le mako fa ko kwa. Ia nga o manga pa u le pa ke ki. A o ke fale nga lo ku ko e fa se sila ku nga fa o pel mako finga balo. O la fa nga le ko lim pasenge le ka ko pa ke ki ka luai fa nga yo ye le malo. Ia mako mai le na fa mako li. E mako mai lo mako o alulo e ko filau ka longo male al malo e finga lo mali e fa kapel palmengo fa se finga palok o mo fo mai ia le loyo sili ka minga o loyo sili paku nga lu e kalango el professor constitution le university o kila fa pe a kupul mele sa lola pa ku fa ko filau se me ka ke pole al kala professor le ele salau ka usanga kalwai o kai mi uma fa wai le pale bia i lo ngao malo fa ka pe lo ole malo singa ku so a penga ngai limo le pale bia fa con wai ia nga miska o kau kawa mio fo ile fa ko ke le palmia ole me failo le palmia fa ka pe malu ile au le malo ia au mai fo ile al makau musula le malo fa ka pe fa mal long discussion discretionary power. Ia, la makule oilo. Sorry. El numero le malo fai mai lo. Ia, le akofia, malie kofilau le akofio kofilau kapengaka. Sauro leo kofilau. Awa ula le ika. O ika wale ka ngu mele nga mako banga ia. Ia failo le kofilol ka penga ka le askos fulo te sema. Valu lua. O kere awai? Kere awai. O ile fali elo wika le mele le o e la malo la fa singo e lo wika vala wa lo kofila le fiafil fon o kapena kama kwa kula le pukia e fa mai lo le kofila e se me fa e me le ke mga wa mai le kofila ole vala o pele palmenge e uia wole kape ai vala o pel palmenge o mai e langa o le e lua skepu le melea e ka un kofi mua el palmenge se palmia o fa ko avele fa ka ko e ngai ngor ko e ka kau o nga fai unga al palmenge ia le me fulisia ia el palmenge wa opunga me fulisia ia el palmenge ele fai ala melanga o le excuse po le mafuanga ngale vala o le al malo e fa pe u Michele fa kali su fongo o ke la kulanga fo e ka un fai vave le fai un kongo sulu e kula
Na le ule se malo. Ya ngala io lo le pale mia fa la ulo male. Male fongo le pope fa ya fa la. Ya o lo skosu kas un soko le fongo. Au Miami ya fai pure vanga ya vai. O le ai e fo e li fai le ko fai palo kala ngau pau. Kasi al siri. Kasi al mga upol palme. Al mga upo kalia ia le averlo o ko filau fili ma palme. Nangalo ka fai ia uma. Ela ia mangis pare ai. Ia fa mai lon fof kalai. Wa mai sa tom chau. Ma watu wa lon fonga pawanga. O fu kasi te sema a fei salau valua. Ma kola lele I fa kaukoa. E o sa lo fa kaukoa. Ma o iai lo tono carpenter. A to filau eti al sana. Ya. Tangala wa ko bo mai le berkup. Tava ko me umaia. Ele ia se me lilo ya ka wo fasi umio ya ko. Lungo vinga nga oila vai kere. Kala ngolo se me. O kele kala ngo ka make. Daliana. Al me kala ngo ku me nga kupu. Oso maile fa ko fa nga wanga. Le kulanga nga. Le la o ka sa ku me nga kupu. Ma le la sa fam kala ya fi me nga inga ia fa ya sa fa unga. Ya fa nga fa unga. E fa fe ale ya o ale lo paket o fa ma vai. O ia la ko pa waia. O le la mako whalongolongo aku. Ia, ga oe la vai keri sonia hase kula fongo e sa soni kula fongo. Ia ui lea. O mau soni kula fongo ia wa mai. A lenga mako whai koe au mai se me kasi. Ele se mea. Ele se mea. Rala a fo wa mai la le li poki le mangkua la le li poki le wa over mal milion a de fai le le wa mai mo le mai lu o me ia nga ka u vale u mai a ko mo le fai mai wa ma ko fai le le fai nga ma ko se mal mele ia ka mi ma ko ka pai li poki la Leo lo que kang fa sa. O lo que aka pe folding mai o fia sava vari yo kulanga se vai a de la que de mau o kulanga vai. Que musu ka ngo nga mea. Pa wa le mea. Ele kau nga ka se inga ma ka le a mi ko inga ma ko. Le do fion ke ai ma ke ma ka kala ka ka le au mai fa ma nginga mo le ka kala mai fa ma nginga me nga ka wo ke le fa msinga le fa nge ma dia da ka wo ke le I le la ale a mo mai la ko nge sa pelo ma do ya o ma na ya da fa so lo fion te sidi yang skama mea le fa emoku le fa msinonga le so fa so nuanga le wa to tel le tapua ingale le le chapipi o lo fa fonga mai a wa ke le vi kar se le ale fa sa wa fa le fa msinonga le ma ale wa mana va tu sila ma to foi to lalo le au fa fonga o le on sai la ngai ese le lua fe do to lu fa fonga ese lua fe do tasi le na tupu ai sa oi ya le ke pe uma ma ele kaua ke le ingi upulanga lai whanga solo wha msinonga. Ma dia da ia whaktai la to ese lai le
Whawhele lufu 5% le ai. Wa lava lufu 5% na e tau si tato maro mo le. Te mi le whate tale le palo, talo whiunga le. Wa tasi nā mea le. Lava ke le. Lava ke le. I. Lava ke le. Nanga se lau milionga le bea. I. E le si ka mai kupe. E le sika mai kupe. Ai longa lua. O ke le ao. A vo e mkanga luenga ele whaunga mala ko kupe. A vange uma mea ngā. E whai ai le. E le se kai mua ngai wa kako. Whawhenga iai ma me whapea. I. Ala ia sa o ke wal fa vai lo ave male o e ku e lunga mal kasi le konpasange e vai la ngo ngi meng fa ile cha pipi e fa ka o mo kai mi o fa la ve fa fose ara la me wa fe fe ka mai kai pa ne mi manga o le ngo masin le se me wa pi sa di o mai singa inga ia su ai kanga kai la kupaki la fa kwa faku o meia sa ko malbra mai ai mo ile pe ole malbra ole pe ole au king ole ma ko malbra ko fiki se e o mai ai se malolo ma ko fa sengai Malo, ia na mo mako whanongo longo fo i pepelo la uri fa mai le ongo masingo i rumana ko va ai ai te aku lai mas whainga malo pe on benga ia au e usa i lava le tato pukalame e fua lava oi e se me pole ai ne se me pole ai fa le long fa masingonga ale fa long fa masingonga tawanga le bea o ki ofo fo ile sa o mo pula al kanga o li o i le ango mau whawhikau. Ai a fo. Alang mafua menga pe o masangiai. Ia, o tanu ai ona lewa whaafonga le malotunu le sa e lotu tae au e to e whio mai fwe e to e lotu le lotu o wahafolisi ngā fua. Te lea nai mea fia tara noa ai e ai hawa tu fo iwa kiki whaafai ai ni ulo vai wa o le la varto ina i o whaakia wale lei. Ia ai watu yel matu simu ni muri lau whionga le te siti. Whamawina le whaftai lumo le tua lungo le pokalame le whaavanoa mai lau temi a wā fwoi se whinga mo le atunu i le whalongo longo fwoi me lo tupu. O le mātou simu ni muri lau whionga le te siti. O vai atu pe te samatua tumbu a pe te seina wa. Le la whatuara lofi mai le atunu ua le wai loa le la alu paruta. Le hase sau noanga whaafonga le mbaro le sinu. O le to tele a tato sui sa tap ta puai mai. Tap ta puai mai ai whanua. Whatel tali te imi vala o tuai. E mantua foi le tunu atua le ko iki ai o mai le no foi nga talwai. Mo i de de. E pailan fa pe le tunu atua HPP. Mo i de de. Ma dia da. Na le vola la le ngalo pe le va ngale la. O le kere o la komele ma ko hilo. Era o mai e o ma ko sui ri poki mai. Mo. Ma le ango me pio na la vola nga le ma ke kala ngo malusia o nga ma ke lo le me la fai. Me le o le ku fa ka so ko o le va ngale la ka film ma ko iwa su lo nga fe. O le ngai fa ko kala mai o ko iki o ma ko foi. Ma wale vanga mga o kuri e sea. Na dia la. Ala ula le fo le kai mia e la ngai ia o kalango le kele le. Anga va pe o mai mo kwal o kolo i fa mo le mole o masalo le fango le mako ku malo pe le fango le. Mo meu mako ko vai. Malo. Sekamai mea lea mangoalo ke mangkoni. A whaila kulanga nge elu ngai le koe iaia ma se polo keke koe whaia mai le korumasinga lea. Wa le sa whapea maa ko ia la whaiwhila ko mea ia whaiwhila ko whako. Ole takuanga malosia. Ale amo meo loio sili o kuangai.
ala laka lo fenga paloko kaufi Kaufi. o ko faingi be la ngai bakangal ku iol malo o fai palu ku pe fa ka wai ia paloka kak ela mako ska kele ku la fo ya ale talia tuna Wa akora ka ko di masumat kasi ku malolo fun ke kasi. e o mai uma po verso le la ngai sui sa le avangoa Sale vango. Ya. se me ko ke pole el belanga ale membo ele limas fu kasi sui e ova mawa Ova ma. Ya, manire. Pero le tulangan na lai. Ya ba tu fo ya sa no ia fai uta po kalame no fronte te si. ya mulher ku fa malo ko vala mai Tai da. e nga fai ma pe ia kako por kalame io ka foi si masangi e vai nga fa lau kursi fa lau ku ngel kae e o lo le si sentence nga kursi ai pe foi mori ya le kulanga nga e le lo ba ko po a faire fo ngai bia mulher ku fa malo Tai da. ka putinga sa mo kulanga fa lupe fa kai fo ko official vala mai Tai da. ya la fe lo per Ia so i ma foi ia ia mo malo lo ngi po ia lo fio ya ma ka te ko ka si. si vakasi le ka ko si singa fu la so ka ya i muia ya fo So i So foi foi ia no fiona te si. Lua sumanavanu minute ua te ainei le itulai ono i sini au se tālia. Whaamano lava le whaafonga mai a talitonu fo'i ia ua lava le atalanoa ma lana fionga. Ia walu le aso whaunga se sto ina i nei. Ia mes fo'i ia pei ona tau whaafonga atu. Ia le pese le mori atua i fo'i alo whaanga i lau whaasausaunga Samoa. Ia me se fo'i le whaasausaunga le fionga i le taitai sili le whaletua ma le aingari. Sileina i Australia, le tamali i Samoa ia te pai i le vaililingi mau mo nanu, na te fausia farisa mo tapua inga i le atua, hol te tele mo sa ilinga seleni, ai tua fo ia i e ka le sia ma fioanga, pe a o mai taimi o whaintapo o aso fia po, fausia o so maota malawa, to e whaatele ina o lo maota o lo ia i nei, mo nisi suinga o le sila. Na te fausia ina fo i fale fa upopo po Granny Flat, pe a fai o iei se lao lo whanua. Te lera na fesoasoani na te siaki ina ai, se maota fou o lo fuafua ina i te whaatawina, po le lei ato atoa lea fale mo oe. Aua ne i whaasese ina o i le ila mai o le vali, ai o lo o tele mea te tau o na whaale lei o lea fale. Tamali i Samoa, te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa. E iei fo ile au nanga le whaletua i a Marina. Mo le tusina o le ata o le manumalu. Tapua ia po o hol ia a o lo maota fo i Malawa. Te le tau tinga ina toi sa ili se tusiata. Maua uma le au nanga tupa i a vaililingi mau mo nanu. Ma le whaletua i a Marina. I le tau ngata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa. Sosoani tupa i a le vaililingi mau mo nanu. E tusile. O ko ro fale i Samoa, pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga. Na o nā luane lava o le kāmuta Samoa, whapipi i roa awa o tātia, tōtonga umore ngā nuenga. Le aise uruti ngā wa whao ngā Samoa, le se leni o ngā nuenga, mō whaala me lave i oe. Po whea lava e te alala ai Australia po New Zealand foi, wala autupa i o le vaililingi mau mua nanu, telefoni o wha, tasi valu fa o lua o fa tasi valu fa o lua mo
Fai mai le pese, ana iai se ta ele ngai pei o le hala i petis. Po ua le le iai tino ua le ato atoa. Le fale ainga manongi le le, e ato atoa ai le malosi o lo tino. Le supo tofo le le, ave iai tamato ka pisi mau kengi. Soko lau pele ka loti an yang saina an yani la poa. E mawai le polotini vitamini ma le minerale. E ato ai fo i lo soifua malolo ina i te le toi mawalava i se. Ai salani e le kofe manongi e pe o le oli. A fio atu i pe tesa i te tali tonu mai. O lo ngānu nue aita maita i kuka lelei, lima lelei, mare au lelei toi la lelei. Le fio nga i le tinasa a mea mawhai pure. Te fio nga ia ngātono ai. Le faletua ia te lea. Sola ma le malo fau. Ia le tamaita i atu i Schuster. Matafeo Avalisa, Juliet Une, ia me se fo i le tamaita i au lele ia tai mane Elisa. Whaatau sau ainga, ia wale lango i le tātou HRPP. Samoa ile polonga na fua ile atua papa le puna vai ola mo Samoa peita pipi Natalio pua puanga ile taufa afuluina le maao Sofia faiva oletai tuila epa wa malie malo wa malie o afa afetai no soifu atautua mo Samoa uelo alo atausanga o e ole toe iutai au upufa yo Samoa maile amatanga e milava inifita uava e manua ile no foa inga ae mama upea olango oleva awa ole atuana teta itaina e ilo alava ole tauta ipoto ia solo uloua e tawi maile langi lo usoifu atautua le heita pipi aloia yo faiva ia fatamali ua e masani a ilava ia tasi o le roto mafaamua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua le faafetai i minisita umaole maota ele tau faailo aina awa e ngangana o ngā luenga tele atina e ese ua manui
tula I mai se I tātou tāle sa pai manuia o I o lima awa le melea a e vi ia I le matai Lau finanga lo fa a tau sala ia mali e se I toe se usila sila le hei tā pipi e tau tairo tātou sa Le hei tā pipi Alo ia yo whaiva Ia whātamari Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma whaamua mua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua Le hei tā pipi Alo ia yo whaiva Ia whātamari Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma whaamua mua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua O moli atu le whaafetai I minisi tā umaole maota E le tau whaailo aina Awa e ngangana o ngā luenga Te lea tina e ese ese Ua manui ai Samoa Ko tumapu e ai taua I motu uma o le Pasifika Sui whai pule uma o le hei tā pipi Malo tau tua E le ngalolo tou sao tau Mo se lumana I manuia E le paufua se matau Olo tou afu I le palapala E sila sila mai le atua I lo tou tau tinga Samoa tula I mai Se I tātou tāle sa pai Manuia o I o lima awa le melea A e vi ia I le matai Lau finanga lo fa a tau sala ia mali e se I toe se usila sila Le hei tā pipi e tau tairo tātou sa Le hei tā pipi Alo ia yo whaiva Ia whātamari Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma whaamua mua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua Le hei tā pipi Alo ia yo whaiva Ia whātamari Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma whaamua mua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua Sui whai pule uma o le hei tā pipi Malo tau tua E le ngalolo tou sao tau Mo se lumana I manuia E le paufua se matau Olo tou afu I le palapala E sila sila mai le atua I lo tou tau tinga Samoa tula I mai Se I tātou tāle sa pai Manuia o I o lima awa le melea
ya mali ese ito ese usila sila le hei ta pipi e tau tailo ta tousa le hei ta pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasione roto mafaamu amua pea le atua ole a upengana e te taua i ole taua le hei ta pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasione roto mafaamuamua pea le atua ole a upengana e te taua i ole taua le hei ta pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasione roto mafaamuamua pea le atua ole a upengana e te taua i ole taua le hei ta pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasione roto mafaamuamua pea le atua ole a upengana e te taua i ole taua Toes fulumale ono minute ona tale o le itu lai fitu i sini au se talia. Lea ua mafuta mai tato company mahalosi a Didisa. Le fitalenga i le fofonga mua o le vai maunga le tau wha mutalo. Talenga i atu na imatia, lau tau wha fotu o Samoa. Talenga i awa lua, lau tau wha fiu. Le fitalenga i le awa mua. I le fitalenga fo i a le ofo. Ai o le a o tau o tato Didisa o mahalosi. Ia wal fa ala wilo ino la na company i fa manu yanga ese ono anga va ma fa manu ya ina ile mamano le atunu o Samoa o e olo alala papa ao ya tunu i fafo ai me se lava Samoa i totonu o Samoa ala le tulu yo pale ni na ya inga luas fulu tala nga ilunga telefonia Didisa ya ma wal fa manu yanga tala noa i se tau ngofie vili mai ma bala watu a o fa nga ina fo yo lana upenga ta fa ilangi e pe ona masani ai ia manisi lava fa manianga i tele o le asa unoa ia il fetalenga ia multalo nga fa alo multalo fa feilo ai mo leva fo i tato tele feilo ai ia ona o le pisi lava i le tato lulu ia ma lo so i fu manuia ma lo le fo laulangi ma multalo fa ma lo fo i le tautua tunu e me se lava lau tautua i le atua e ala i le kalesia o ala tua i le tapua i ngā lauftalenga le tausi ma le ai ngā lii. Ia, malole sui fo manuia i lau fionga le tausala. Ma tu fo i lewa maua le nei awa noa tātou te whaasua i lunga le tātou pokalame. Ia e mo ia no utaia le tawai matoo. Ia masuru le tausu lunga i peo upu whaile whitalinga le sao papa. Ia mātou te whātalo whātou. Lolo vase lua ia mese fo ia lau fionga le tausala le mauta ia lau sunga ia inu ia pa ia lava lea wale ainga sa mani toa fa e upo o per pao mudado ole nei tai mole ole afiafi ia malole soi fo manuia to le foa ma ai inu Malo por soi fo ma lang manuia o te tantonu le te maua mai le leo fa mo
Ia, le maua le yatu. Ia, Ia, whatalo whatfo i le pa ia o si o tātou tunu. Ia, pa ia lava o Samoa. Ia, a mata mai le mata whanua i malai tele ma malai tā funai. Ia, Mutalo? le ala taua. Ia, ma lori soi fōmu ia to le fōa. Ai whaatalo whātou pa ia si o tātou tunu. Ia, ai mese fō ia pa ia whaatala le lei. Pa ia whaan malo mo nei te mo le fiafi marangang whaalo alo to le fōa. Malo fitalai lau fitalai ngal whangabua al vai maunga. Ia, anu ma ke ove aku wa ngimo atu lau sifonga atu e oso me tonu koe ngimo. I ese whi au tau mai lau. Ioi, ia, saunua ia po la mesitu lango ia ili tātou whale vai maunga tamua ai fo ili tātou e leo tātou titi sao mal whalu lava. Mutalo? Ma lo whaftai to le fōa. Ia, o le teminei o le ua tā pena tātou tūtō tasi. E le tūtō tasi le iai mo le teminei. Ia, mo le aso atai au. Ia, le fo ua po le whā i waviao. Ia, mo tā penanga o Savali. Ia, te leo a onga mwhala tonga. Ia, mo le whaamnatuina le ono summa tolu tau sanga to le fōa. O le tātou malo tūtō tasi. Ia, whamaili stoi ina nā nei. So le toi lua tau sanga ia au lia le pension. Ia au whatulo le ai o le ono tolu. A le ono lima le nā. Ia, pe o le aso sā mua le nei o le masina. Ia, mo le mano tuto. Tasi o tae au ma le nei vai aso to le afoa. Mo le tātou whale vai maunga. O le ua tā pena le se lau tau sanga. Mo le aulaka pi. Ia a mota. Io tātou no i mota. Ia tō tele ani si o tō le antunu. Ia me se fo i alum whanau o le antunu. Ia o le fo i sa avea ma ave fua. O le antunu o le tātou au o le Mount Samoa. Ia ma tele o nisi o tālonga. Le ala o le wa amata o na whaamanatu. O isi le sa tau no mai ma lo lotu le nei aso. Ia amata lava tae au se i o le whai ungo le neva i aso to le fua. Ia ma le ngang whaaro alo. Mahalo, ia, le e whanongonongo atu fwoi e to tele fwoi so tātou nuu i mōta. Ia, na mato wa ai fwoi e nunga fwoi o tamatu ai al tātou wa au i mōta. Ia wa paua leo le au e whatau tū ma le tātou au tele. Nawa nai pio paulea le au whafto. Ia le anoi aso ia mutalo. Ia, e sao le lei sao noanga. Ia, mantua fwoi e to tele fwoi o nisi o ainga ia o nisi waenga ia ainga uma ia tātou a foi polu e me se foi a motava ia ai pe o le mana ia le nato le fo ia e uma i fo lava ta alo ata mo le uso ia ai le o vai foi le fina wa to le ulalei ia e me se foi la ia tau foi mai al tātou au na me se foi a te o tātou no i mota. Ia o lewa tā pena pe o le ngang fia lea. Ia e tō te lea fo i le lewa maua lea wanoa. Ia e tō i malanga mai ai. Ia me se fo i lewa ia tūri. E nai uso fo i lea. Ia wharepaunga lea o pele lui. Ia o le uso o lolo lui. Lolo lui lea sa iai. Wa e le ngalo ia uli tā longa i le apia pakto lea foa. Ia whai le tā longa fo i le su ngā sampinia. Awole el tātou i vai maunga. Ia ai aluantu ia wharepaunga lea o pele lui. Kiki le polo voi le tua mai o le afa o le malai. Ia aluantu a ova. O le tālonga le nā e te tala ai le tālonga le Mount Samoa. Ia ai whai tālonga le Mount Samoa. Aluantu first five le Mount Samoa. Kiki atu i loma voi le walanta le lufu lua. Alu atu ele au kiki fai mai lola i o tangata en mai moa sorry pia des el feeling o tato au ia o le ia moa taa ia pe o le tasi nā tala ia so ia me se fori sunga ia sa vai Michael Jones ia le sunga fo ia Filippo Saena tau fusa le sala le tau o la tu so fa matai antele ai o lupo mal totele. Ia apa pisa ta alu mai ia malsunga rolan koko ia ore onisi le na ole sa awa ia man tu eftau i mai le mangfa
Mo ile. So uma le manga fa wa ma tu fa so fo I ma ia manisi fo yo nai ta mama tua e pe o sunga a mosquito e a ma uste o no le to tele o la tu sa ta ano e o la tu wa le fa so me yo so ye o ata longa ia e uma lo le manga fa le na e a tanto ia o le fo e mana tu fo I lalo le wala pa po le singa no me sa va vali ma wa fia ia so to le fo ia pela o ka ko avola mota ia ele ye o se au vo e ta penanga ia man tu fo ina ta ma tua sa mo I malai ia me se fo tão foi ia pe o tala fia na ta tu fale vai monga to le fo I ta penanga mo ne vai aso nga fa lolo Malo ia wa temina sa sau mai o le vinga mo tao sa de sa ia ai vaku vole vinga tato ia tufua ia ke ofo le maro losi o le woli ia o ngela ke me bebesi te muni ia te le tu wa ia tato sambo ia nga kwa si I mai mo ka ai ia vai su ele me e ola ai le kia ngal bang fa ko se nu e sa wa ko ki nga o ka baiki ia le mela e fela tala ia o au ia e te le la wala u toto I mota ana I lo vaiala ia ai a mai le la si ia mota ia ke alua I vaiala ke awai ia la ma ko pingi ia ma ko ai ia le lo mato mai ne ia tunu I fa fo ma ko fiaro fangi ia le skamo Stefano ne mantua Stefano ne Stefano mane no so mane na ai ia se mato ai nga I mota ia o ngo fongi ma fo fa ia so ia mo aso le balea mo ko pingi ia ma ko ka so nga mai mo ka ia ale nu la vetas ia muta ia sa le sa no nga wai o le tasi folina le ma fa so I te lo te mi malefionga e a to fai ono ni o folau le a fatali le avsa e ma to folio to a ia o le fionga ia to fai ono le a ia asi le avsa e ma to na mo vo le vo I to o le a inga e le ingo asi ia e ma te fo ia le tulanga lo ia o to tele o le uso foi mana I te mama tu o le ainga ia o isi sa ta alo le au mota ia o isi ta alo le au vaiala ia o la te mi foi le e fina wai ia e ma ali no lo ala te mi no malanga ai e fai le maliu o se tasi foi o sunga le to ina ia Andy Lavsa I Amerika o te alwa tula wa so tai mai ia ni so la matua o le o e malanga mai Samoa I le maniu manero sa we festato tala I te tala I le manto silva Samoa o te o tula I nai de silva e se le mau popo o mo ta am vaiala pe e le fa e te apo fe e ta uma atasi de silva fa atasi uma ia le no ia mo le fo le nga fa sta ia le mau poponga le na ia pe a le ai manino e ta alo ata mo le uso ai a fi na ulungo malai o pe a o lai fi na ia pe mo le o le ka alo isara e lu finiskia e ka fai na lua pe a o lisi au mama ai a le va la lata ma le no fo le ia na nga fo le na to le fo o ai a le fi na ni au Mutado? Ia. Pe o tūlanga le nā tau le fua. O le mana ia nā ta alonga ia so ia. Mana ngā whālo alo. Malo. Ia. O le aua whaafonga mai uma tātou mai oi nai. Ia me se vole hanoi o tātou aso ia na tau I tātou au whapita. Ia leo tau nei o le pleki te mini tātou au vaiala. Ia leo matou nei nei matou ka whawhau nei. Ia o kuso ngai ka sengi a ni mako fetau I foi mausu ska mo professor Afualo Dr. Afualo ia o le fai mapo kala mo Dr. Afualo mala o le loa mako ko e pingi ama ai na ngole ua vale o le audio mo ka ari ia wa o te miale nei ia pe mali ai foi ia o pe o ngona o tatu auto le fo ia o plaki ma white ia ano loa ia
Alua fai se nunga ia fa pe mai wale le se sko ia fa pe kala la ia ele kio fo ila no le white ia va pe ka ia kala white ia alo fo wale le ka alo ka ma e fo tau se au ka ko ngu kai ia va pe ia la ngol ka me kio plaki au fa longo mana de se di fa salau de pi fa mai o yel manga fa ia lengo fo nga mo wanga o manga fa ko lu ka boko ia pio mena lo te fetu nei i dio mam nama la vaenga ia e se foi ata to i de tato fale vai monga pio le tu langa na ia o ta fia lava ia le wa fe la fata no fa mo na le se tato no pele mota ia le wa amata tai au fa solo tu mo neva yaso wa o le foi maua ele avo le tai au mo le fa lolo ia fa solo i lava po kalame ia per fai un yaso ia fai foi le ia le la tu siva ma le maftanga e ma nei le fo fuanga wa le ta pena ia le ta tu no ma me se foi kalapu ia me se foi le sunga tauloa a lui ia ma ni se le tanto a pulenga ma ni tau fainga lang ma no si ele no ia i le fuanga le na le la vai aso nei telefo malanga palo malo fa taila vai fa se telefoni fa lo mai multalo e ni si tu langa ia me se lewa o su telefono tele atato ia la se tu langa mai tu langa na fa fonga tu le mbalo le tu no multalo ia i mole ole wa le fatu a mai tu tatu fodo malua ia a o tu sai fo i male tu langa lo ia fuanga ia ole talo lava ile tu ia pe ole ia na ia ta pena fo i mo ni su fuanga lumana ile fo wa ile te mamau ta pena mai tatu fono le metisti ile konfenisi ia me se fo ni su fuanga lo ia o te mile nei o male no fo le o tatu wa i tu malo ia lo manuia me uma malanga fa lo malo te lo le la ta o ta po kalame multalo le lo fa te foi o tu level po i Samoa ai se mete mana o fa la wilo mai tatu fa le monga te le lava le no ia e amatamea mai ia po le asi tu lango i tatu titi sa le temi malo fa tai to le foa ia mo si fiel tatu tunu o lewa fatu a mai nei ona fa pil tatu poule e la ole ia ele sa va ne foi le suole fionga ele tau sala mota i sa pali sa matu patase tu ia le tatu poule na wa fatu ina ia so swani fo ele no malela alfanga ia ai me se tu langa lo ia ole tala fo ia ale matu Multalo ala o manuia ia ai uma mo le tatu poule na i sapali le tatu poule na i sapali ia lela wa ia ili si au nanga na tatou ia fanga solo ia ni se fufuanga ia le matu lango lea ia ile anu fale ia lo ia fo le tau salo Samoa mananga falo alo malo fa te le lava multalo ia se ta fese fam talanga i tatu credit masani multalo fa taito le foa o le tulanga lava mo le mamalo tatu tunu mana ia le tau fai have download le tatu digital app o le app le lunga o le telefoni ia mawhai o na whaongai nai ma whaongai te lo plans fo ia ma pandos lunga le te mile iai ia pe o le iai le vaanga fo ile a iai le luasu 5 tala ia a le wa tonu suru ki kapai tunu malanga falon multalo empaya no to ebilia tu e an wala va motu le ta noanga le fai
Ale lo te vidi atu di sia wala dia om sai mai. Ja, wastai. Ja. Utalo. I earlier ule ledia. Ja. Ja. Ja, lo bila. Ja le ja sa no mai fa wal sa noanga. Malo fa ftai. Ja, pe singa mai ole o tatu pokalame le a luas fulu lima tala. Ai todos fulu ki kapai. Todos fulu ki kapai le ya mo fua. O tatu. O le vili le foi ona vili lu se lau luas fulu minute to le foa. En foi de mato vili tu. Ai pe o tau ale na tau fai e download le my teacher app. Ile app le e tatu. Ia ona mau ai tele o vai ngai so malo le tu. Wa o le na wa ia fo ia tatu wa vai le na ia e so ni ai me so le la o tai au am tatu le file tai au to nu ia tele wa o ma neva ia. Ia ku fanga fo ia nu mai nga. Ma na ia le fa nga la telefoni. Ala la wala utira. La wala utira na fa nga ia mo malo tatu. Nu malanga fa lo. Malo, ia, le atu lango e tatu Sky TV mutalo? Paftai to le foa, ia Sky TV, ia, ai atu fo iwa, so to au to le foa, ia au amaru se lava yaso. Ia, e ta real state of art, ia, ai me se fo, ia, ni se fo foanga, wa, laka pile, wa, iai to le foa, o laka pile, nei le fai unga wa yaso. Ia pe o le wa matai uile se tama se la verta to wa moana Pacifica ia ia na le ausia le ono foi le pito ilunga ia a le meta wa mawa tu fai mawa ila tu fai foi le ia le to noi foi ta longa le ta tu support ia le fa solo lava ia le liki mo se fia le tu ia iva su mariva ta live a pielo Sky TV ai valus furuiva ia e mawhaia na tō tiva ena tā ua tele fua o le ngata TV o mai tō whai se awala whaafai fie wa iai le ngata le ilunga o le afo i to tono le titi sao o le TV Sky TV e whaina e mata i le TV Sky TV i unga lau masini laptop po lau telefoni tole fua tu sa wa mato le Papo ina o le Sky TV lungo le o mauta malawa. A mo fai ko yana whaatawa i lungo o tato. Nai. E te mata i lungo lau po i telefoni. Ia ma le tato laptop. Foi le wa to tele inga to le foa. Walu i luma i le to mai. Man tulanga foi le wha ngā masini e whapi whaatasi ma TV. Ia, wa e foi fuanga ma le tulanga iai le pūlenga. Ma nei fai se au wala fa fai ngofie o le malo le tunu ke sa la le apple na to le fo e mo fo i mato prime pando nai longa mo le TV ia e o fa ta se mo Sky TV to le fo ia ai pe o le fu fuanga le na o le ia le na mato wa so tele le artin le mo le ta longa le se nei ia ai va do suiva ta la pe fa fo Sky TV ai a fa pe ia, o nai fai whaola e mata i longa lau masini, malanga whaaloano. Ma no lava, whaftai tere na mutalo, ai le latu le star pesini. Wai lo fai disi, wai nimi painto whapi ia mele o le Starlink le abatu i mātou nei. Whai painto whapi e tu langa na mutalo mo le whafonga anga le maru le tunu. Whaftai to le apua, whaftai tere mo le kasi le maenga e tō tele niso le tunu ua. So tai mai em foi no mato ia so tele ia clients le wo fa pi e mato man tu fo io la nga o tik sao ia muli ia mato fai vo le so ani la tu ia e pe ia o le tulanga fo le ia fa pi o le finangalo le la tu e tangi mai ia mato tele tali tu adi mai ia le pe ia le upo tu si vo le tu le fo
ele tangi ia ele aveto matu avese ma le tangi ma skari ma ko pa ko da ko pa fetai da ko pai mai a po fele me fai e o foi lai cambo so vanga uma o le me fina ngalo la tinu nana o mai e tono ti papia fai ele a mo to tele la isi ma to te fa pina to le po o ma to foi la le yen lai sene e fai no ma to fa pi ia e so sani i nai pisinisi ma mano le tunu mano le tunu o ma to foi to tele iso le tunu foi le e la to te fa tu to ina ia ma to ia mana po ia fa ngale vai ia te tala le no to le po ona la le tu langa no lo le tini le po le ia so le to na tu nei sai ia ni so company manisi fo yo tanga taito tasi na fa ale tonu ia la to connection po me ko tu pul padi ia o le ta ua la le ia tu tu sa to le fo o le vavel so soani vavel so soani fo ile ia ele na tia e fo ia ni so o le atu no ia me se mo company o la ia ile to mai ia ai na tanga ta fo ia e mantua le loa po le alfa nga ina e malfatina e maniso vai pa penale la fa mato la to tele si o company e mal te faia ia le fo de mol silfia la tu a ia ni se na o mil starting so tai manti te sa so tai manti te sa ma tu te so sonia to ia e me se fo yo ia pe fo la na fa ilo ma to pole nai safari ia o matua manos ia fo ile pole na mo mano le tu ai nei vai nga fo ie tua fo ile a to le fo e ma mau tu le va mo tua ma le tu langa lo ia e foi ma tu to e fa pielo stali ia ai so tai mal ma to ofisa ia tala na no ma nga pa lo pa tai lava ia deu fa funga tato ia si me a to le fo ia pe se tala tato GPS fa mo boli mutalo Patai to le foa ia tau tala male ava mal fa alo e tupu lo me ni o fa le lave le na fia i fo ia ni sul tato no o to na mato ma ni sul fa le lave e o lo te mile na te ma fo fa o tato GPS to le foa wai e mo ia fa tata la fonga e fa fonga le tu e le lo le nga GPS le a sao ta vale e fainto fa manatu la ta vale u sao tele ia la le tua ia wai ma tu tele a sao fu longa le sa ma e fu so ma tu manatu o le vai nga po o le ale fa le lave vale ulang sa ia na le lo fo ia fa mesele tu ina ai a o le ta u GPS ia me se volta tu kema a fa pe a fo ia ai fo wa la ngona le vai o la ta vale po le sao fo le tavan ia foi ana to e so ta so ta me po le mama ai lo telefoni pe e se vai nga te wa tan mo se longo po tu langa lo ia so ani e so ani fo le tau se femel so fo malol o li si fo la vai nga ta wa a fa pe ele ke mo e mauti no ai to le fo e le lo ai po le a tonu ale le mesa tupu e fa le lave po ai was se o ai fa le ton ia ulia e lo ta wole na ane ta ua o le tau fai fo ia sefe mai ia le mamalo le tunu o le na foi vai aso sa mato o wai foi ne se fu fuanga e me se foi le sosia ali ima te mai tai fo mai mal tu langa lo ia pie fa ta ua tu sili pui ai lo tonga tia e tau fa pe na vo le nga tato GPS to le fo le fa pe so GPS ia to no le na tau se fe me le ona wai e le se me vo le pe o ta longa ia nei ia vo le a uma se ta longa ia pi o ta longa i lungo masini e masani ai fa na uma to te le wang tu pulang te lo a ma liu tanga te lungo le te finto fa pe te a mata mata lo also fo ma le ola to le fo e tasia ele foi na tupu na fa pe oi ana lo ai to fa pi pe ana lo ai to ia
ele foi kalanga ya wanga na boka ko aku nga e fa beka pile se ko maku ko ya ku lo ko ya mai maranga fa do to do e ko fa make up yo lo fa saburi ya le mutalo ya ta at pa tupe mal fa lava fa taito le fo e sera nga ola to tupe ai misela ko nga te bin le long weekend to le fo wai ia te mi foi le pisi ma le vesi ia o mai fo das really o ngalon tala tupe o le sto na ifa pe tala ai fiu so ele ATM card a de ta wala na na tupe man tua pe la cash power i le pilo moli ma fai ona fa de tongi ia e la wa tupe a fa pe fo ia se fa le lave ma na yo tatu ai ngalo fa fo fia la fo mo se le e la fo mai nei mo nei to da fo lo ia le va ngal click x o le Western Union mai si va nga fa ia na so tai mai yo tatu ai nga i Samonei mo wa nei fa na tanga fa so lo ai nga i sala fai ia po no i tu po pia fo ia fa na tonga la pila lo vai ia pila moli ia fa na fa ia fa tau fa na tonga ia te lo fa te malo fa na ia nga i pio fa lo ia Frankie's e mai se o falo lole ia e te watu o fa ngala o telefoni e to tong ia la wa la pili po la tanga ma fai la fa tau ia la ngale na wa apa ule telefoni ia e ma fai ona to mau ala se fe la tupe ai apa ula o to pa tupe ia le el selen ia ai fiu so ia to le fo ia wa fai ta nei vai te wa pio le na ta po le alo te wa e sa valia tail ele tuto tas ia mau atu la ai swai ai pa ula o atu tupe e to le lio mai pa fo ia wala ko ia ai swat loka ko no winga fio so ele e fio so no winga uma fa ka ko uma ka ko sa vali pai o mai ele ko mo le ko ai se no ai pula mai ku ai fa pe mo fa ta yo le angelu den po ia me de ia o ka le lo foi po ia angelu ngai vai ke mara fa no te da va on me si dia lai fa funga tu maru le tino le dei da van longo mai ro trenga le ofo ya fa funga tu la tu ne te wo tupu ya le wo mana vatu la tainga ya fa ni mai fa lo vi lo me tato fa lo mo taro me si la val tato fa lo de me le va le fa le olo pa lo fa tai ya ni si fo yo le wa fo mo la mai me si fo tato no i mo ta ya wa ya la po pe la va fa le vai monga o isi fo yo fo wa malanga mai ia le fo ina loa i te leo sa fai ia le sa fai fo ia ngai ngo vai masinu i mota e me se fo le fionga fo matu i fangali o nisi o o vai no i te le asa fai e fai ma po kalame e mo neva asa me se tuto tasi ai tau no mai fa le olo ta fa pe le malanga mai e tu no mamao le tuta wa vale na ia tato kiosk o lo ia titi sao na ia o le pito i luma e le tuta matau o le nei tato ofisa fa tau na sa telefoni ia fa tau o sa sim card e foi na tala i luma na ia tato se leni la to tupe o isi fa lo ai vai tele ma vai mea ne se vai ngal marketi a ofisa tu lava ia o le plaza e sa valano tato ofisa i sa vai i le marketi sa le longa ia le Frankie sa lo longo tato fisa autu le na al telo vai ngole atu o lo ia tato fai lo o le tit scout sa mo ia le nai te afi ia ma fa ngai fo ima pa ta o fo so si kan ia ma tu nga ia fo i sa vai ni so fo ia vai ia ma fia to telefone lo lo ia lo fa ta ngai ni tato si kan ia nisi pio vai ngale no really mai tasi lo tolu te vili fo ma titsa ia por ono va lima fitu lo na orfa ia pe a fa pio lete so tai mai siste foni o le pena failani e fai foi na so tai mai ai po ani sili ia e manino a tili ai maranga fa lo malo ia vang muni ta patata noanga ia pe me se tala tato lava hotel manisi o faltani malo lo ia o nanga tato titisao mon mole montalo pastai to le foa
ia o le tau o tātou lava o tau ia matu fo'i o le lava o tau le novinga lava lau fa'asoa fa'amāmavenga ia o lo fai lava latu a fo'i fifianai le po le stofi ia nisi fo'i o vaenga le faitani malo fai ina fai ai o asfanau ma fa'apoiponga ia o le tūlanga maualunga ia o le state pale lava o tau ma tau mafutanga e fai ona e ake iai ia maua i foi le avanoa ia o levo sui mai tae ao tātou tutu o tasi i loma o le whalal malo ia o tō tele ani si a mai e foi i maanga ia tui tātou whaitai malo ia pape nāne tānoa a ki tāno tala ia pape foi i le Sheraton mato ia i le Sheraton na nafi i le tina lea foi nisi foi o sosi sa iai ma waile wala ulia ia mane ia fo le tātou o nanga le fo wa mata toi tumu ia i le Sheraton ia mo niso lau mātua ia mele sa ia eki kwei tātou fo ia i le sa wadi mane ia fo ia le tali mai ana po mai tūlanga lo ia ia o lo ia fo tātou o nanga pa pena fo tau me sina Island Resort ia i Mota'a ia mawaiana ia pa pena fo sali tonga i tātufu o Sea Breeze ia man so tele o isi fo ten malo le whaongaina tātou o nanga. Ia mauala wanoa a whiai a tau nulo i e whisili lo iai. Ia po i enti ti sao tono le. E mwanga le, po le whaiten malo, a tani mai wale le. Ia na i lo le, o nai, po li nume nai sa o le whaiten malo, na iai malanga whalo alto le po. Malo, ia tonu mu talo, ia le si uina na ta patatanuanga tu sa whai matunanga alo ia tātou company malo se titi sao. Ia vele leo to le foi fai mafonga te mai tai mota me se foi le au lango uma lava ia le fonga tato pokalame e fa penana mo moli to le fafta tele multalo mo le tulanga foi ia me se foi tala mai tato fale vai monga e lo funia le to te motor ta maftanga fa pena foi na fa la le ala wa foi le to tu muliatu i lo me lo fa penana e papa auma e fio ai ia lo talenga multalo ia alfonia foi le tua ia tulanga o malava e pe ona iaio o nanga lo fa pena fa tino tonu se tato nu tele vai ala me se foi se tato nu de fatu ia manu me se foi tulanga tau toi tonu le kalesia ia le fu mal to tato tu malo ia me se foi le so malo lo le so taiau ia mo se tulanga le le ia wa fo il famna twinal tato te singa fua ia wa fo ile tuto tasio so tato tunu ino ve se me tato ma tunu ai tuto tasi lava tato malo le tala le multalo e fa pena fungia le tua le tapo inga fo le tausi mano falo fa manuia te latou e tala le to le foto never know te fa to falo ia mai e malo le tunu ma le falo la multalo fa o tapo kalam malo fa tai ya manato le wa ai fanua le fatam soalinga o pau saunoaga i lau fionga tapau fasina lau fionga to le afoa e fo le tau fi matu te le toi so ona tapoina le falamataso ia o si o tātou tino o la tasa i lua i nuk sawa ane fo li whaafonga anga ia mo le neia fiafi ia mo moli le ngang whaaftai pa ia so tātou tino ia e mese ia pa ia lau whai ngā luenga tutofi e lentua e mau foi tātou wawanoa ia nisi fo e sa malanga mai fo tele manu atu mo muli atu le ngang whaaftai ia e tu sai fo i malalangalango mai i tātou kompania titi sao e foi wa fo malanga mai nisi fo i mo tato konfenisi e mo tato kalisi metisi maltelo e kalisi mato mo moni atu nga faftai pa io taita io e kalisi uma ia me se ia le foi ngaluenga ia mo le lango fo i tato company mo le atu nga faftai tamam tina matua ia sinsina la valo se o tato tunu o lo sai ni manuia i Australia New Zealand o so se vai ngor kilope mato mo moli le angang faftai atu i lo lua vase lua tu le foa ia mala o fionga tau sala mato ni foi ni le fiafi le mai mo atu ia se le umale la le o le fionga tau sala to le foa o lo la ai malo foi pasoa ia o le meta o ia mau e tātou wā le fia mai tūlanga lo iai ia o le tatalo ai le tua ia mau pelu malos e le ngā telikino ia sili le nganga whaangana inga pia o lua le tua kitalai ia o tupupuina whaapulu senga ulu le tau wha mai le tua tau tua ai si o tātou tunu ia le leo le vai o sina manu ia tele ia
le tātou a company le pulenga ia me se le whainga luenga mātu te whamalulu atu whai ia pa ia so tātou tunu a whai wai te tala wa la vale wa se eva pe upo le tunu ia lofa whamangalo le unu whatau wa manu ia telefo ia fuanga le ngata whai ia le maua le kārisi e whakasai lo tupana au tu whalenga le so ia me se whai ia tūlanga lo iai, ia no fōi sa pali, ia mafuwhanga fōi le newa ia mo di whalanga whaaftai le fōwa i whanua le whatam soali inga sunga to ina ia isa koviki, mai whantua perese, ia mātou au lotu i whatoia, ia lewa pensione ma whaamawai ma le kārisi e whakasai le vi. Tam so i fōa le vai asa foto le fōa mai au nu, ia e manu e tele tuto tasi, ia e mese foi la singa o to ne fi ai pa so foi foi multado o lo sumal tolo minute o te ai nei le tu la fitu i sini au setalia tato por kalamena mal talenga ia le ofo ia wa foi le tato judicial malo si pe ona lango ina pe nei por kalame mal tato le tio ia via lava le anga le fo yo le tua ia malona lofa le tu la fo ina lava tato le tio nei ia I famani anga fo I mai tato judicial pese le mo le tua ia lofa anga nei fo I tu la le fia au le matua la le pese ia e fia fa sila fia fonga ina tu fa silanga le mai America Samoa I pango I America Samoa o le aso lua o le vai aso nei nuinga umatai ao ia o le aso lua so ai ia o le aso muli lava na o le tau o le ao ina o le tau pepa lulu ia le aso ina muli na o le ao ina o le tau pepa lulu ia mwhaangata I fo I lulu sa mo I la tau umala o e sa tau ao ina pepa lulu sa tufa ina atu ia whaafso o ta ima ke rita lava si ia po o pese tati I le lua lima valu tasi lima fitu po le lua lima lua valu ia mo ni si whaamatalanga e winga lava I le ao ina o tau pepa lulu ia mo mātou I nei sini ia nganga e olo toni tāleni ia lea ua uma o na whapi atu roswapa I tātou lisi lea la anuatu ia ai o au pepa ia nganga e olo toni tāleni ia o tusi mua tasi ono lima ono o le lau pepa tusi tasi lima iva valu o tasi lima iva valu o tasi lima iva valu o lua se ia o lava le tasi lima iva valu tasi o tusi lona lua tasi lima fitu tasi lau pepa tusi tasi lima valu iva lima tasi se ia o lava le tasi lima valu iva ono o tusi lona tolu tasi valu fa ono lau pepa tusi tasi ono tasi fitu o tasi se ia o le tasi ono tasi fitu tasi o tusi lona fa o le lua lima ono lau pepa tusi tasi ono lima balu o tasi se ia o lava le tasi ono lima balu tasi o man tusi moli tusi lona lima lua o fitu lua le numero tusi ia o lau pepa tusi tasi ono tolu iva ono tasi se ia o lava le tasi ono tolu iva fitu o ia o tatou tusi na o le numera na o lau tusi au tusi e lima nganga e olo toni tāleni fasa ai fafasa po wa e maua mai numera o tusi e lua tasi iva fitu tolu numera mua tasi ono lua iva fitu tasi se ia o lava le tasi ono lua iva valu o tusi lona lua o le lua o lua lima numera mua tasi ono tolu fa iva tasi se ia o lava le tasi ono tolu lima o ia e momoli atu whaaftai le lava ia latou uma o e sa whaataua latou tusi I nei Mount Samoa vi ingo le atua ia o whaiunga nei o tatou tusi sa whaitau sa whaatauina ma o latou fo I nei wa maoae ia latou tusi wa uma o na whaatauina o tole foa mai nu e valu suma le fitu tusi wa uma na whaatau ia tusi lulu lilo maiava fotu wa manu ma le faletua ia Baby Fullerton mai Hawaii fa se fulua la tusi wa uma na whaatauina
o le fitalainga ia ono fia na uma mana ia ma le afionga ia sula e tolu se fulua la to si wa uma na fata wina fa pia fo ia liu matal to fa le taulangi Robert Stewart to le foa e lua sun maleono tu si wa fata wina le susunga ia Felice fiu se nio tautolo ma le faletua ia Maria lua sfunu ma le lima tu si sa fata wina le lominga mai i ne malo tele o Amerika e lua se fulutusi sa fatawina nga e olo toni taleni mai Western Australia se fulu malilima tusi sa fatawina ia fapia foi le fionga ia manusina se Stefano tole foa ma le fionga ia matai atiosa fatonu ni umata se fulu male fatusi sa fatawina le tina matua ia le sina le avai e se fulu male lua na tusi sa fatawina fapia foi ia pupu i fatu elia tau ili ia whapea fo i le whalitua ia Filipina e se fulu ma le tasi tusi sa whatawina ia o le to'atele lava ia o le fulu o le lima ia o le wha ia o le tolu fitu valu ia se ia o lava i numero tasi mo le atua i la le whaaftaitele lava mo o tō lango maanosi mai le tau whatawina o le tātou lulu ia o le fo i ua ngata i tātou lulu i le nei a sa ia ai mo i lātou o ele i totongi na mai lātou tusi ia o te lewe mana o e lau atu na nei te ua tau totongi mai se tusi nei le afiafi ia a o lea wala watu i le nei totongi na o tatonu o le aso lua tātou pokalame ia o le atou fofonga i tangata i le itongi a mai lātou tusi ia i lo wawa ma lo whaalo alo tele whaaftai a o te tatonu ia o le vi inga leo le atuai e momoli atua ia lo faanga mo o tau uma ma tau whaasausaunga ia a o tau wanga ia atu tātou pokalame le superhero tātou pokalame nei ia mai le ekalesia asofitu mai a ufanga ia te talitonu o le ekalesia le ana awa ia atua i le fionga taitaisili ia ua o pe uma o le itu malo lea ma le a fio anga fo ile o te sili se si vai ngol la tu tu malo i au fanga le sa awa te tuai ma le fio nga tapa fa sina ya to le foa ia usi mai ia sila Yeah.
Toe lua sifuru ma le ono minuti o na tāle o le itu lai balu I sini au se tālia. Ia o si fofonga mātanga o fie na o le au whaipese a le kālesia aso fitu. I au whanga pe o na o tau sila sila ma iai mai o le wharisafo e na au whanga na tau sila sila atu ia o le malu phone na o le atua i au whanga le kālesia aso fitu. Le ana usaina na lava o I lungo o le ceiling o le wharisafo. Ia wo ia il me po ata le fionga te pa fasina ia o le fia moli mawina o le mamalo le tunu e mai se lava I la tau e a fifio mai a fanga ia na to silsila tu mana ia mai o to fatsa e kalesia sofitu ia awa lava le tapua inga male sanga fa tele ina ipea ia mafa mana ia mea e momoli atua I le vi inga I le atua I le asa male aso o le ai fo I wha malo, ma le wha aftai fo ia I lātou o e sa ngā rurua I le ekalesia. Ia mō le wha mau popoina. Ia me se fo I le tau lima malosi. Ia mō le ati ina, ma le ngalua ina o le malu o le atua. Ia wha mātanga o fie ai. Ia vi inga o le atua I so o se mea. Ia wha malo fo I le fionga fo I te sili. Ia ma le maua le avanoa le fionga te pau whasina. Ia la te mafuta atu ai fo I o I lea whaatisinga pe a lea pe na tau sila sila atu iai. Ma lor soifua maua ia awhalino lea e mafuta mai wha pe a fo I loma le ifi, pe a fo I lea tafili ia o le tau awhioanga na whaisana tau awhioanga pe o na e mori mana o mai iai ia. Tātou pese e mua na mai o na teu wha mātanga o fie lea, tātou insinia, ia whatu amwhai ai lea o na tāi nā tu tonu o tātou whamaru lua tua I fo I tuai o na tau sila mai vi inga o lea tua sa tāpena ina to kālesia, aso fitu I au whanga pe o na o tau tārasanga mai ai. Ia o lea tau, tātou so ta inga ma le superhero tātou pokalame, wa fo I wha mai ina mai o le tātou pokalame pei ona tau wha fonga mai ai. Ia e maali e fo ia tālal toia ina lea na tātou wha longo ia ile nei ilana pokalame. Sa o ai ia le stamalo al mātou no e maali ia le mea. O lea sa ia ilawa ile manatu wha maua lunga o le to o lua se fulu lea. Whapea o la tau leo le a tofi mai e le malo, e tū malo, e la tau te vaia le malo nei vai tau ina ua pa uru whai ngā malo a fia me. Ai ngalo ai I le to o lua se fulu lea, o pa ua fia me ia o la tau umalawa na, o le fasa, o le urupo o le urupo. O le pa ua fia me o la tau umalawa na e le whapea ese se la tau whai ngā malo, ese whai ngā malo a whai me. La tau whai ngā mālo lea na le whea alofani nei ia. A lea laua ta wha longo atu le sau mai o nisi o le vaenga lea I lunga o penga te whailangi oisori. Kua ova le te leo le mea na mawhau ia. Ia a lea ua leo ngā tusa mawhau ngā ma le tūlanga ua tūla I mai nei. Ia ai wha mālo lava le tapua ia tātou. Tātou HRPP ma le tapua inga sa tātou vavalo lava ma tātou valo ia e le tau nuu I se 5 tau sanga le whai ngā mālo nei. O te ofo ia lātou le whai ia I o lātou loto. Sa tatau na tu le whai aina ai ma le whai ino ai ma le whai tanga ai ma le whai fumitu ai. Ahe o e tau mawhai e wha uma ia wha se ina ai tātou valo anga ia na whai e. Ele o 5 tau sa ya le awa moni le leim fa maoni tatou valoa I o lele ya tolu ale o malepe a malepelepe ya le ala o malepe malepelepe ya le wa makwa ku are ile e fa me ile si ko inga ya ai fa maloi tatou au lango le HRPP le ona sa malo fo I tatalo, malo le finau, malo fo I le fusu malo si ate o tau uma. Ia, ai, wha malo losi mai il tatou lulu, a malo losi mai il tatou lulu fo I lea, ia. A tau nua iesi na tupe totoia il tatou lulu.
Ia o tupena le afsosoani nai faipule ia me se tato vaenga whaupwhai. Mo le whai ngā pālota lea o loo numana i nei. A whai nei e toi tolu e taunu ulava pālota i le tonu masina. Te tonu a tau i tonu ma le tato lulu. Pe ana whaapea lava e le ai le apili lea tato te tongi nai tato lo ia. Tato lo ia fo ile mai fafo mo le fina wina o le pālota al fonga fetala ia atonu lava ua matua i fetau i le tato lulu ma le whai ngā pālota ia e ui lea ia wha malorosi mai o tau umai e le i tongia tau pepa ia o lea lava e whaafsota ia ia o tau la sa avatu wai tau pepa ia po Kalaistete po Wellington ia whapena fo ia au kilani le main supporters ia whapena fo i ma le Blue Heart ia o nei a tātou ia o le aso muri lava nei o tātou lulu te le mana o lava i ni me whaale tonu te ua mai sau pepa tai au wa alu tātou lulu toi tu watu loi tu tonu ile ia na tuaile na fiti Samoa na le tongina le o lau lulu wa ke ua malo mai lau pepa a la ele i o le tupe i Samoa ia se mea whaingita te le mea nga ko wao o ngei mea o le vāwe ia ngā alalanga whaapea o ai mapai wa ai a kupe o ai mai ai le mala malama ai mi se ale au ai vale ai e le irongi pa u le irongi karangi kupe le irongi kau kakala ai le vāwe i o le oso ai kupe ia talo la le mea lea la ua wha atu e umaloa le aso nei po nei ia ele to e mana mia mo Samoa vi ingo le atua se tupe to tongi mai ai a to tongi mai lau tupe tai au ia te wha mole atu a o le to e wha i atua ia wa wha ngā ina loa lau se le a se upu wha pia e alu i Samoa e le ai la wha mole au wha mole atu te le mauti noa e au pe atongi mai lau tupe tai au ai alu tai au pe o le aso lulu po la stofi aso lulu po le stofi wa tau nu umatu pe ia tātou lava ia i nei. Tu ia isi la i wai lai mawhaina o la tau i Samoa le mea lai sa i e lulu. E mawhaina tu uri mātu ia tu pe i le ofisa ma le tātou ofisa o tu pe Samoa me sifo i le fionga le tamai tai whaipule ia li ma le manu alofa. Ia a tātou e le mawhai. Le mawhai wala ngai le se o tātou e alu. O le mea lea ia o le pō muri lava nei o le tātou lulu ma ia a o nisi ia pei o i pango i Amerika Samoa ia o lea whapea mai o le aso lua ia o le aso muri na o tau whaamaupopoina o tau tosi lulu te whaftai te lea fo ia i lātou ia na whatu atongi mai lātou wala au mai lātou tosi li nei vai aso len te atu nei ia matatongi mai ai lava, whaftai lava ia te o tau lango le tātou HRPP, ia tasi pe lua pe tolu pe wha pe lima au tusi, ia o la sila fia lava i le atua oe malaunga lue, me se fo i o lo fisosoani maa losi, ia e ala i le tūlanga tau se le ni e pe ona. Mo o mia ai le tātou fisosoani, o le mea moni lava e matua i mo o mia le tātou fisosoani le mea tau se leni i le nei vai tau. Tanu lava na tūla i mail whai ngā mālo nei na le tātou whai tūpe, tongi tūpe, sua tūpe. Mo le tatongi ina o tātou lo ia whaapitoa, a wale whina wina o tātou whaavai, ma tātou manu mālo ai lava o le mesili ma le tāua e le o ngau tātou. Alu le se leni e tongi lo ia saul whai unga, fia i le loto ia masanga solo le leia i pea se o tātou atu no whaperepele o Samoa e ala lea i le sāmawani pea i le whaavai sa tu sia e na i o tātou tua a ua mai atu lea foi u tātou whamanatu ina le yaso lona ono sifunu ma le tolu tau sanga talu ona tūto atasi se o tātou atu no ia e ala ma te tali tonu foi ia o le ono sifunu ma le tolu ai foi leo tau sanga Sava vali le atu no Samoa i le whaavai. Ia a o lea pe ina tau malepe mai nei ina ua tūla i mai vai nga le lua fe lua sumaltasi
a mataloan talepe le whaavai. Ia o le ngi lava I kalepe, msang Ia o lea fo iwa anu fo ile si kalepe o le muli ta ia o le tolu masina e whaata ape ai mawhai el pa lota ia talo sia ia. Te ilo fo ia mai fo il whaamatalanga I le tau il whaalongolongo le fionga tai sili. So I tai ma le vaenga whaapwhai le HRPP ino winga tasi fo ina alu o tatou seleni. Ia ona o le manu lava I le tatou whaavai. Ia mori atua I lava le whaamalo ma le whaaftai a te oto uma o e sa tauti ngā nei lulu. Ia awhai fo iwa le lava le whaasoa. Ia I le taimi o le lulu. Ia whaamanu ia tu pēr le atua ia te oto. Ia maua pēr le malosi. Ia wāre sa idinga o te mau ainga. Ia wāna I o tau ainga. Ia mes fo I lango ma le sosoani. Ia I lātou o e ofia mana o mia le tātou sosoani. Ia a tatonu le wa umana laulau ina atu o tautosi. O le anganga mawalunga. Ia pe iei seisi wa misi I la uwala au atu. Ia ona whailoa mai lea. A o le uma nei po I le tātou maftanga. Maloa le po nei. Ele I whailoa mai lava pe a umai al tātou pokalame. Ia lono winga o le lava wa atoa uma tātou tosi. Ma tātou lulu e pe o na tātou tongi tupe ai. Mo le atua I la le whaaftai tele lava ia te otou. Ia lango ino le vaenga tāua. Ia o le tātou lulu. Lea la ua tau sota I atu I Samoa I le tātou. Le whailau tusi o le tātou pokalame. Ia po le superhero foi. Ia wā le ai whaipu le asi vaenga sia. Lea whatu a po le aso lua. Ia aso tolu le nā. Ia asola nai whaamalu ina I loa le malelenga ale ao malu o le tātou malo. Ia ua whaata ape aloa I ai tātou palemeni. Ia maleko ia I longi whaipule. Ia ai anu kangaka ia koe whairanga. Koe au maisanga au pāloka. Ia po ai a koe manguia mai. Ia au ai fo I a le toi fiatalia I lato I tū malo. E whaingata fo I lea meo le whaipure. E whaingaka fo I lea meo le whaipure, sau kai pule. Ia o le mea lava lea e maua e tangata fo ia e le whaamaoni I lato I tū malo. E na ona fia tūla I mai lava le tofi o mai roa o ka fefe wa le koe fialu I lalo ua hoa ea I lunga ia, ua ngā re kua I lunga le isu la tau ia. Ia a ua ngalo le tau malo e ana no fua lai te e aima. Ia ai ui lea. E to e watu fo ia le whaamanatu I tau malo lea o whasale le anga numera 5 lea I tau wama iai le fionga ia peseta. Ia e tau malo lea. Ia e ala la fo I ona o whautua ina le tau malo lea. Lea ngau ke ainga, iai fo I o wainga I o le tau malo lea. Wai, nge ke hu whaapea mai se sipo le anmea tau tala I ai le. Ia olo wainga I lano. Pea, nge ke wa kele le fia I loa fo I male. Olo wainga I lang. O malai uru kōlise. O matu wainga tonu lava nai lano. Te leel so o tanga I nai, koe inga nai a malai unu tōlise. O le mea la nā lea o te iai fo I la ua ia te tau o te tau tala ai fo I lungo o le tatou ala leo. Ia I whaamanatu si o mātou a fio anga o lano. Ia awane I se lau pālota. Pālota I le taitai e te silafia, le whaipole te silafia e mawali manuia. Le ngata I le ainga ia a o le noo, a fio anga ia a o le tū malo. A wanga I pāloka se avui mangioka, kulo lava le sua favui. Ai awa lava nge I pāloka se asionge makau ainga. Ia, e le ei se me mawai. Makua I le aia ma se me mawai a le tātou nuu, ma le tātou I tū malo. Whaasale le angalima, I le mawai se mea. O le olanga lava lea sa whai ngei. Mo le mea o le olanga fia whai mea. Lea sa whai ngei. E ke lenga o te tau tala le mea moni mal whama o ke le popole pe savui avea utu la fono. Ke halu.
ke alu makae nga i umaku le angoango fafinge sa fai e nga mea ia nea lau te tautala atu ai e te malo uanganga fa maoni male moni male sa aua ne i palo tai sesi i le se lu mana o le fale tua fo i lea la te mafuta nei po tina lea la te mafuta nei fai fo ilo na te onua fa ai poipo malana fa nau aia nga ke ala vai a vui ai sea le unga li e fai la pisinisi fai fo isia la ua kama i pisinisi sa fau ai fo isia la ua ai nga mahanaia e nga alu lava o kulou lava sua favui nga alu lava o sionge makau ai nga e halu e pu e mai ia i da pisingisi le unga li e mai e ave fo ile le fa ala wilo atu le mamado sa mo ala lam papa au isinie e o e fa atau mai ai ma ia o inga lang ke ai si unga li ile me ala le te fai atu ai le ai o so nu vai lua i lo vui tonu i o le mana o tupe na o tupe ia fa sa le anga lima aua ne palo ta sesi ia matau aina sione matau aina ia tulou le sua favui palota ia pesta e mauai ia le tau manuia ia o sio ukei ia vui i inga ia tasina o pito i lano o vui i inga e tau mai la usunga o la usunga ia ainu e tau mai la ia mate ai ngai la ma vui i inga ai o te le fia i le mele anu ia vui i inga le anga ua wale o koe Somalia ia lea paki o le fast le ai o le paki le hanga le paki fau le hanga o tangata fo ia tangata failonga tangata le alolofa o tangata lofa faapito na o latou lava ma latou ainga e le faapena na faia se malo Samoa o ai lava le fainga malo watula i mai e faasafua le alofa tutusa mo tangata Samoa uma le anga o tatou o Kerisiano o le faapea o Samoa e faavai le atua e kakau nga fai mea e fina ngalo i ai le atua ai lo le alofa faapito lea e ali mai i ngei fainga malo nga i ai se mea o lelei wa fai le fast mo Samoa le ai ma se mea au nga piwa sa o ai le sika mai kiki fo inga fo o la lo me fai pe a fai sau genge ama ia nga cheese wa on pikau ia nga le ai ma se mea nga piu lava mea la le o ke le fai aku ai isi o keisi ia vu i inga e manguia ia ngai le anga le pati e sau ai ana fai atu ai ana fa pe te tutu otas mangu ke fai aku koki o uma palo ka soka ke ia ai palo ta mo pesta le pesta le HRPP e fai mea le mo Samoa atoa uma ia vai fo wale o koe ki ngā inga kausu eng se vai adu ai kai oi i awala ngā lue wa kele o awala ngā lue wa umanga whaakai le HRPP ia os baual ta avale nga oso i lunga o ka avale alu wa uma i aso e fiu e savani whaku a o kalaloa alu e o kua mawe ke veke vai whai o le lea yongi se e vai ia o le anga o le awala a le ane vai tau koe ke kai whaka i di maka avale le ainga e kasi ai sea ngā luenga le lei sa whai le HRPP ia sui le tu awala e mwhai o na maua ngō ta avale tele ainga i malanga mai New Zealand whapena fo i ma Ausitalia ia ai tau le ai tātou Samoa i le keling ainga i o i Amerika i maua mai aine a hala le aua ka kousapi ai ma o maali e le ka i whaka i lima ka i ongo ka i fiku ka i manu ka avale koi ki a o ka mai ki fo i le sfuka usanga o fai fo i lana ia ta avale ma lo lava HRPP le anga le lei a Samoa ma lo le tō whama mau ma lo le sa ili ma lo HRPP mo Samoa ai ale ele tise ia ua uma so ia kilo po ai le ainga ua mea fo inga sa ufaya anga e ala po ase o ka mai fia ingu ki vavea ka kilo po ai le ainga la ua pusa mai le afi se o walu e ati mai le afi kungu ale ki e tau mawhai lau toi ina ai ange keimi wali uko e maua ngā mea ngā le la kuapa laka ki poki fo ile le lima ka la mai sainga po isu ka la mai sainga
Ia on le mea punga le vaivela, fai le ki, fai le kofe. O ai le koko e oso ai ai kongu inga, ia mai ai, ngā luenga le leia le HRPP. Tai tele lava HRPP, la wafionga le tai tai sili, la wafionga le sui tai tai, ia mo outou uma, sa outou ngā pātia, mo le wha le leia masi itia, le tamau ainga o si o tātou watu no uwha pele pele o Samoa. O lea lava o te whaata tali se i maua le tātou hero, ia wha o ngā tua, i taimi lea o le tātou pokalami, e whautu atu ai lau pālota Samoa, pālota mo le HRPP, pālota le poto, aua le pālota o nai ainga, mea le mama i tātou, aua le pālota le ainga, e pālota mo le lumanai, a whai e tisila fia, sa mana ia lau ainga, ona o le HRPP, ia le ale mea e, wa ai oto, aua ko ki popole, kalia le kupe, a wakun ko kupe le fast, kalia, a wakun ko kupe isi pākia wa mai wa whakuku mai ngei, kalia. Aia e kisi ma le poto, e kisi le HRPP, e whaamanui ai nai lou ainga. Pe te alala i nei atonu e te leo toi tau popole e lafo stupe i Samoa, aisea, lafo i e sapi lātou i maa o mali e, ia ona o taita inga mapulenga le leia le HRPP. Te le mea le lei, ne ngata fo i lea le pensione ana i ta mama tina mātutua, te le ainga i le ainta ngata whainga luenga, ai whaatari le pensione ana i ta ngata mātutua, ia e fesoa soani atu, e fesoa soani aia i lātou i whaatau tamau ai, o aso fo i ia, sa matua i tau ngō fie lava le soifuanga i Samoa, ia soia, ia ai ala, ia watu loa ma le benefiti lea na i tangata mātutua e uina se lauli masfuru na mai tau. Ia sa matua i lava ia le whaasoa ta mama tina, whaalango ai ainga i le aini o la tangata whainga luenga ai ai la tangata mātutua. Ia moli atua i la le whaamalo ia te oto uma, toi pālota la ia le HRPP, whao ngā pēa le tupe lea, whao ngā le tupe lea, ia ti ia e heilo ainga. Ai alau whanau, ia oa onga, a o ngā fua mai lava i le senga mua e kau senga sifutolu, pau lava le mea tina e whai, o le wha malo piriki o le ofo tamaititi, malana ia whaitanga, ia whai ma le langisi, ia moe loa i le aonga, sao whai lei, whanongolongo le whai aonga, ia oa ai o il poto, ia e amatua, ia ua maua lei ia se ngaruenga, e fisoasoani ai fo i le mātiva fo i o mātua, kasi ngā mea le lei e whai le HRPP, ia ai a le kalafua o vai anai ta māmati nā mātua. Ia ringei vai ka, ua kalafua vai, awa le mawangi vai, ai sea, e le manatu mamafa le fast, e le manatu mamafa le whai ngā mālo le ia o sa moa mau mātua, mamau, mga kumama whala ko wia i le o mai atu nuu nei e, su er kupe. Ia o le a nei la le mea lewa, wa tūla i mai tupe. Ia o la lewa, wa taatia i totonu al whal tupe a sa moa la tau tupe, wa le iloa po ai a ave i el tupe. Ai sea, o kupe nga o mai e su e ai kia i ka ko maa lo sa moa. Kia i aku ko maa kua kusape le ai se vai e ingu ai e le kea le isa tala vai e le kea i e whai ngā mālole na umatu nei, ai sea, o la lava i le lava la tau ia ma la tau a inga, a whawhea o e tamā, a whawhea o e lea malo tamā, malo tina, lea i le maua se fuala aua, tonga fiti e lo na ngase. Ia o le tala atu le nā, le waka aki ai kongol whare kupe, wo umanga avere kusi a fia me, mal to sifuruma le lima ua saingi umai, e awatu loa la tau vaenga e, e a foi whaasoa le tupe i tangata uma o le fast, le anga o la taua le o toi fast, i ko whaafonga ia, mea nai maua i mo mea o whaufonga le anga. A o le ale mea le watula i mai nei, ia lea wa whaasorosoro atu nunga le whaamasinonga, o maloa whaasorosoro le whaamasinonga, whaasorosoro le whaapuipui, o lo wā ulava ia i loa, e tatau na whale puipui tangata nei, le anga tele le mea ua whai, i le afionga i le whaipule, le hero le tātou pokalame, le anga, matua le anga la, o e le te whaalongolongo mai, ma kele lo kaukala.
Ia, ana whaapea la e whai e tangata nei soutua ngane, ia po so uso, e te kalia ngō fie ngei koe ngā mea, se e kari mai lava, kalia ngō fie ngei koe ngā mea, pe anga whaapea o so uso, a o soutua ngane leo a whai i e tau pulenga lea ai lo o lea le pule, o li mea lea, malama ia, whamasinonga le whai nei, ma kua malama i lava le maot sa movi i ngō le atua. Leanga fo i o ingei leanga mai ele mo li mau. A leana ta ofi tato mo li mau le taimi mua, lua tolu e le i whatau no ina le mo li mau lua mali tolu. Ai sea, ta ofi mai sa moa, ta tia mea ia e whai ele whamasinonga. Ia lea. Mea la lea matua i malama i maot sa movi i ngō le atua le mea la e. A alalanga mai ngei kanga kai anga u aka lea, aka ma kua pasai. Ai sea, pepelo uma ngei mea whina utatonu. E fwe kaunga whai lo ia. Ia whai anga whina ua nge ke ua uma ele mea ele kongia ngai ia lauli malvaenga. Ele moni, ele malosi se mea le moni. Ai malosi le mea moni. Po lea lava le kele o keisi, ma lea i o si keisi ale matanga luenga leo ma le fionga i le li fai pule ia le ala le pule e malo lava le mea moni le ma fai na faseina le mea moni io le fa mtala nga atu na o ngei lava i fea rwa i tato ia a au tonu mai pea a au tonu mai pea io lea lava i tau tonga fiti tato a le sota i atu mo Samoa ai o le pese lea e momoli atua i o lo whaanga i whaasausaunga nei tō la le fiafi.
Talofa. Okay. Iwa minute ua te ainei le tu lai valu I sini au se talia. Levi ingo le atua sa tapena ina le kalesia e whakasa mai apoli mauta pe ona o tau sila mai ai. Ia talwai le wa mafuta mai le superhero tato pokalame. Ia wa tato lewa aia fo I ona fo ringa la lei ma le au le lei. Mua kele ai le vivesi. Ia o lea o la tato walu lona si ufufonga maa lor so ifua manuia I lau fionga le superhero. Lau talenga le ale le pule rimoni. Ia po lau fionga fo ife pulea ai matafeo tupuola tu au pepe le ale manua le ale au loto. Rimoni ai afi maa lor so ifua manuia le nei tu lau le fiafi. Ia, se o ropo. Ia, ele tato focal ne fiafi lau. Fionga tamai tel mota lau fionga inu. Taila. Pasina. Ia, eu ia no le vai atu. Ia, ai, ele mo fai o ngalo. Ia lua ko lima. Mai talo I fa manuia le tua ia te o lua. Taila. Ia, ia le lava e manino le atu lua se fonga ne fia. Ia, o vai atu aru le tatu teimi. Ia o le ala le pi mana foi fata no o tatu por kalame le teimi e fia mo tatu talanga. O po ona e. Ano si le fia o tai a o le kusma dia mai kar fa o ma ko poko kai kar singal fo. Ia, ai e unha ai ngisi a ko lo kai le vaola kai le va usu kai. Ela fai ngala ia e o pe fa maru le fo al malo ia ia mas ia le fo amor muri ho sia va nga ku le mai. Oi. Ai malo se fo. Ia so sa mata foi lo po kalame male. Tamate tai. Ia fa malo ai. Ka foi mai male. Na foi vai aso. Wa wai man wial ni vai aso. Fo fonga ma. Sa fatatia. Ia. Wa so longa le lava me uma le lopo me nga leo le tua. Ia, mo le 12 after foi a te o uma tapo mai. Ia, le lava e solo le ia tato fo fonga e. Pe un tato fatatia mai le amatanga. Maria lava. Le lava wa. Be lava sa tato tarano ina mai le amatanga. Le tato te mai atu ai. Ai le tua me sili. Oi. Le an tato foi atu le amatanga o le mea lava amata se. Amata tapono ia e fa pe fa foi lona yunga. Maria da. Le ana amata e fa forfale ie. Ia e fa ai urtate. Tala vane ai ni tala. Tātou tō e mafofau kua fō mai nou. Tō pōpala tō lango na ina. Tō pōpala tō leo na ina. Ole mala le mea. Maria lava. Oi, langa mala le tunu. E tangi mai tia sā. Lango mau mai tō sā e ta mā. Ta fina wina. E tuto taso sā moa. Maria lava. Le o te mita ai. Ele raro langi a toma al Pasifiko. Le ulua ia tunu al Pasifika tuto tas. Yoi. Ele seina lango mal o sā moa le tunu sa ili malo. Maria lava. O le lio ainga. A potopoto al Pasifika. O le ulma tua sā moa. Maria lava. Ele iso ona whaia. Ele iso ona fina wina e ta mā. Le tātou tuto tas. Ina I aua. Aua lava ni toi ora polonga Samoa. Maria lava. Aua ni toi ora Samoa I lalo si stangata ese. Ai, so stangata. Ola sa loto me alofa le tua o fua ya Samoa. Ma wha vai le tua Samoa. Eo, wha vai papara na. Le au tato ai ai malepe loa. E le toi le ia na malepe lepe loa. Maria da. Le au tato wawa ia na o le se fulu. Usanga ma se fulu masina. Tolu ta usanga ma se fulu masina. Tolu ta usanga ma se fulu masina. Ioi, ei tonu malole.
E le I atoa se pātau sa. O tau nuu lau waloanga. I. E tātou te le mita ai. I. E tau ia na ofa ta ia I le tua. E le o sa tau o le stato malosi o stato poto. E ai o le ao le tua mene. Nā nie. E le o te alua ma le tatu nunga ato toa. Ia so uma. E la foi le tua le tatu fatu tuanga I mea uma. Le o tatu ai ai. Ai tatu le tua le mene. Le o te topi leva. Toi ar sa aunga leu tatu o ma ia leu tatu vai atu le atu tini. I. Kaun tatu toi whawai vai. Ele taun tatu toi whawai vai. Pe toi fefe. Oi. Ole mea o tūlai mwha malosi. Moi. Finau. Kau tini tatu whamui moia wasa moa. Nā nie da. O tatu tua. Ele ngalo. Ele ngalo o tō uma. Malia la. Eo. Ole nei finau. Tau pai whatasi. E mātou. A so se ta pipi le langi ato. Malia la. Oi. Tongi sa tongi maa mai la wala matanga. Sa ta talo. Tu li vai le tua. Malia. Tu ta. Ova. Le aso sa tatu. Pa u whatasi to afa ma tatu wa I lunga o vante tele ma. Maunga te tele. Sa tatu mo pia mea umal tu whatasi o tatu roto ma tatu whatu tua I le tua. Nā nie da. Nanga moni le tatu whatu tua. E le ngata le tatu whatu tua. Tatu whamua mua le tua le tatu whinunga. Nā nie da. Ioi. Tatu tele to on tau fua suafo le ni higa. Ioi. Mawa e al ne meu tula I mai. Sa le ai se la ngona ma se. Manato le tula o. E fa se le mutu fa pea. Lato pa ai. Ioi. Ya ole mfain te fa fu I tua. Malia la. Le wa mau. Tu ta mo. Pa mau mai nalo. Ale pa. Ya. O ta pune foi male fa. Le ta pi. Le ta tala fa to fo. Ioi. La ta to alo tu fa nga palota. Nā nie da. Ioi. E mo fai na ngalo langa o ta yao. Ona nafi e mo waile so o ta yao. Ia e mafua atu nei. O a tātou te mawalo tu tēni male o aumpa mai tuana. E mawhau ai foi manatu. I. O le tātou sawaringa. E oi. Ia. Nai upu ia tātou te mawhau ia. Ni posa au te rei lotu le whiwhinei sa whai mako whono. Tau palongo. Taunga le tai le kalesia me. Le so. Ia. Ma tango pie me uma. O ese foi le whanongona I Samoa. I. Oi. Oi. O pe o se tai au fou me o I nei le tunu. I. Ona le tunu ua le ua. Mo e fole o itel. Ya. Tau lau mea. Oi. Malia la. Oi. Ya. Mai. Whapetai. O le alawa le telo tatu. Whamtalanga whapetai le tua le ua. Tale tonu o leo whaile a me tonu o le tua whatanu. Nā nie da. Toi whafoi le pule. Toi whafoi le pule, tangata e o le pule. Toi fili. Mai ni tai. A wata mo. Ia, o tu langa na leo iai. Ia, awa o le tai au, a mai o le tai au. A songa fuaso lua. Ia, ona lua le te mela o fionga li fai pule. Ai ku bau pelo hero. I. Ia, hala. Ia, ola ha kai le o ko fai pule. Ia, ola. Ole, fai pule fa yo. I. Ia, vai. E ma alo ia le solua na le ma ton fai pule. Ia, na sa vale mai lo lea. Le te fa alo le ia te oi. Ai le alo ese so o leo. Ua le foi ngi fa manu ia sa fio. Le sa to dal no ai pe fa na tu la tu ne
I fai pule mai la tu tulanga maulunga. Tato sa vale mai tato tangata. O te ula wa mi. Pale sa mau ya te ilunga na mena te. Io. E ile te ni la lo. Ia la lo fonio e tangata. Mo te fi foi o te ya le fai pule. Ai foi mai la lo la wa te ni e tangata. Ia ke ko e o man pa. Ia le beanga ia. Ia. Oi. Agora vamos lá. Olha, deixa eu man pai. Eu ia lá mas tu fa fo mai. E pero tato ta miro mai tu se vai ngale ta mo fai. E tu ia ver tu se ele fai um alar malo. Ya, fai fali di. Ele tu po sali ta pipi. Tu lava para mala malamba de meu tu. Meu le atupu. Ela foi le na uma loa. Pato mai fai le mato. Sa le vi ia le ali. Ya, sila mai ai. Ya, va tu foi se va dai, mas eu não alta mais. Le sisi me te foi. Ma tu te rifi o vo tara no le al malo po le la o mato di. Ia le al malo, ma fenga malo ia. Ia ta. Pele. E cha pipi e molis fenga parota. Ia no le ni stong. Ya, se eu se me pule ve ia ma tu le pa. Eu fui a tota. Ia me te tolu masina ia tu le mai. Ioi. E mat fa mo ia tu ia te rua. On sai ma hero, on sai mai lava le lau to vidi tasi atu la ngai fai asi motu mo le lenga le to vidi atu hiva te mai mole. Malo lava le on sai mai le malo sa tata watu no ya mana ya fo it swing al fa longo atu di tata fai pule. Le superhero nei por kalame. Ya mo la na sa unoanga fo i tu sai ma tu langa wo ia tata malo fa pelpele o Samoa. Ya o te tonu nei mea umalava o tu la i mai. Ya ona o ta mafai lava ina ya ave superhero nei fa fal pui pui. Hero. Yeah, hero. Yeah. Mo mai. Yeah, vai le ka so fa le ko ngule. Yeah, o me siri mata wa le ko to ma watu le sto ta inga ia o le fa to o maneno fa ia tu le mamalo le tu nu. Wa mafua ona pa ur fa inga malon nei. Ia ona o tamu fai le ave o fa pui pui. Na mangi me la ka hero. Pawa mai. Ya sa no mai. Ya. Ya mena. E wa ta ko tele do la vale. Sina halo le tu ni mea. Mo ile de. Sala to manatu foi. Ile nei tua inga nei ya fa lava ya cha. Ma dia la. Ai PM tato tal noi la mata. Tato tal noi la mata. Mau foi ya. Ia o le mea la vala le o le atu ai la ta pe fas mata lo ta ta nei ma. Foi puna le nei mea o la to fawina. Ma dia la. Ai. Ele se upo va nei la va ia mea mai sa u foi ya tu la mata. Ia o se ya ta o la to fi fi tu ai nei mea. O mau mai? Mau le le ova. O ka se o le le. Ya, la ka ko adva pe de mau le pa no. Ya, sa no mai. Mike. Ya, le mo lo wat. Hello. Ya. Yo. Na wale la ngona mai le. Hello. Ia, ma wale le la la pule. Ia, la fa mo mai le o le sta la ngona tro si fonga. Ya. Ia, ma wale le ova. Ia, ia fa tai. Ia la wa. Ah, tai wa te. Ma wa tu lo wa tai lunga si tu ta ta mai ai. Ia fo ni ngai anda to felo ai lua felo tasi le o mai le so. Io. Le solo mo malo si mele ai. Mike.
Ia, pe o le tasina vaenga, le o mau atu ono e te fia vave marolo, wa foi tūlanga o tato fono le aso tai au, ia sisinga tato fua pe o ne sauno ai. Ia, e ne foi se pawane iai ono le wa a ngai le whamsinonga lea. Ia, le ra wale ngata le ngai le whamsinonga, le wa tasina le vai aso. Ia, o yeso sauno anga, a wa foi whanu file mo le maro le tino. O le whamsinonga lea o le aso parota. Ia, whaftai. Wa le sa fatau nua nafi. E ila nisi o vaenga. O lo mo mi e whamasino. E se taun ta pena ti elo ia. Ea o na whai o leo le whamisinonga le stonulu. E a missions whapopo. O mo mo tāra sanga whapopo tustusia lai mo mia mai elo ia e whamasino. Mane mana ia. Mana ia whamisinonga lea man tōr whawai. O la ua le bench e wa tō le tōtonu ia whamasino e whaia. A wame ma iesi whai unga tāra whea ngai. Mo tātou uma. Ia wal whamisinonga lea o le o whawailan whai le palota le. Ale a whele noa. Ale talai. Fonga whetalai. Ia ngal ko kasia CJ? Ioi, sa iena manatu hore o mātou o mea tau whawai mea whapene i taunu whai te tōrua tōtō. Ia ena whai anau ia ena whai ngalea mea wale wapiri. Ia le whamsinonga lea, i tōtōru la tō lea whai. Ia o le whala mātou te loto se tele ia tunu la mō, wes whai unga tāna whea gai. Ia o whai e le whamsin sili. Ia mele whionga ia hui. Ia wape hoi le whionga e le tele, mata tua tangaloa. Ia o la tōla ia le la whai whamsinonga le solulu. Ia tō whaponga e tarsanga lai ave. Ia o patau nua tonu masina le whawai lai manino le whawai. Ia ale ia po le tu watu whapopo te masina ma le afa. Ina ia o ngatasi e martu la fono o whenga palota. O le muli le whawai. Ia po le whapopo le teimi lea. Ia lea whapopo e masina ma lova yaso. Ia al matua tato nunga man matua whinaunga le ave. Whatau nungu lawa le tolu masina. Tu sa e whawai. Mariela. Te isi malo sianga i lunga tolu whawai. Ele foi parliamento, ele foi suinga, foi to suinga, se não foi parliamento. Ma to ota tonu mato. O tonu masina ita fata no e paluta. Ne ya aguso. Ele solo aí, olha só ele mato te tonu on fati noile. Esse tau, on fati noile paluta, pe a fua. Ele tonu masina le manino mai ya fa vai. The article 64 Wea ono whawai. O le aso lulu la whamsinonga. Nala sa awe sanga ale loia sini. Pe ma whai o na maua mai se whai unga. Aeri o la se fulu o yuni. So lua le veso. O na o le aso lua le leo fua. E whai ai le whasile silanga alo ia. Ale ao le malo. Ele aso o palota. O na winga la ia. O le tūlanga le iai, o le ala mātou te talo a whai saun whai unga tonu masina. Ia, e mātou te lea piria. Ai a sau e toi tu utua. Ia nono vinga e ente tununga te whataloina fo e tātou, ta uku lea e toi a piri ho. Ona, e le tau te toloina i tua le aso palota. Tau whatino i tonu masina pe ona whai mai ai whawai. Nakala le tati whamsinonga le, i o lono inga. A leo la stofi la swalele la sfoto no mo se yunga. Mariela. Stau? E oi. A al mea la vai ale. E toi tam whai nisi, e tolo le whata peina al palemene. O postulama pena, ele whaito e tupu na mea. Aia, wa iluma omana na le fai unga ale al malo o tai ao o e la so o la so lua a so tolu iun e loa le ma peina al parliament pa on me fa no ai o le parliament mo le o le history o le se ata se ata sa tu si ato ina ia fa manatu ia fi me e tau sanga nei ta mo tanga tau sanga
Se me vai te o ngalo le, ele poia se atal pa inga nei. O le te me te fai o tape. No vinga e fora pa inga o le se aka o le se history. Ia o mea tupu le au tatou avai. Ia o mea lava ia le tupu mai la matanga. Ia le au tatou avai e ungo mea umane. Mo ile. Ia le ala e se fa malu se au ia tatou. Langa ele fa te ia tatou I mene la sa tatou tala noa ama. Mai la matanga I mea o amata fa sori fa vai. Ia ma le tele fa fitau ni tu le mai. Ia le au tatou o au dia mai nei vai tau ia. Le au tatou va vai ai. Wa mai ele se atale. O ni pai. Taro foi nai fai pule. Dan pauler pai nga no mai ai. Ia e te tau ona de se ata walanga o whainga maru ang sala. O le whainga maru so te whawai so te tula whonu. E re te tau whinto e ni lato wata. A tonu a wai le loa tātou. O le na lato a mata lalo le whale I e. Ia le wai u lalo le whale lau papa. Ia. Pe o le mena iai e le loa tātou po le a le pina le finangalo o le tua nei mea. A lewa tātou mauti noa nei, wale se ata. Lo minga la o se whainga maro e le I u le lei. Ia, whio le tūlanga nei ai. Ia, e le avea ma mea la tātou mimitai. Avea ma mea e whai ma le sona. Ia, ma mea le anga I luma. Sui whai pule umalava. Ma na o se whainga maro le lei. Ia uia pea awala o tula whono. Ma wala mamara. Ia, e le whapea whai tio sesi. E le whapea fui whai atu sesi. E o koe mai e pua se aka. Ia, koe pua se aka wa makanga. E le atoa se whātau sanga. Ia o aina na fia tuuronga aka I lunga. I le whātau sanga. E le a koe se whākau sanga. Ia, me se tūlanga o le soli tūla whono ma soli whāwai. Le langi e la uri ma latu vahanga. Ia, le a whale tala vinari numasa le whaika meki. Wa umare keis. Wa le sisi mea. Ia te te whangamnama melantu langa lea lau a whiunga le hero tato pokalame. Nango minga na, o le aso se funu le whate tali tato ma se tali le whamsinonga. Pero sao lea. Ia. Sao. Ola se funu e tauna whai esi whasil silanga alo ia. A le auna malo. Pea funu al whawai ma whatunanga ina mene. I le aso al palota. E alala ua lea ua umantara sanga I whamsino. Tal tonu. E oi foi laso le ua umantara ua whengo fia ia telefon. Pia ia pe fon fai tau o te lupen fai tau o te to ina le vaianga ono fa o fa vai. Le I lumo o. Le manino ia. Vai ono pa fai roi fa ta apel palmen. E te tau ona fai se palota e tono masina. Ia o vaianga ono fa vai. E lei ma se lave lei mangi pionga ma toa sao noa lava pa manino. Ele loa lai matou pe ai sa le tau na ave le afesili parmele ile au o il famsinonga sa le tau na ave sa tau na ya fie me mai la toa ya lo ia la yo la foi lo ia la to lo ia o le fai kule le fai o te yo forma to lo to fai le me awa le lo mautinoa ile te nai se fa vai mani tu la fono e vamos lunga pa vai. O le mea fan men fa vai, o le mea na. O le alava le tu la fono le lalo e. Pa pe ma lea. A fa mero fa vai, ia ele to isi ngao. O isi tu la fono le lalo mai. Le act e supersede the constitution. E o fa vai lava tu la fono ma o lunga. Ele mata ita ina ile atu. E ma sala termine o le se fa ngambalo. Ia o lava pa vai no fa. O loa ina whata apel parmini, so se taimi lava. Ele apel pauni, so se taimi e whata apel se parmini. E te tau o na whaiwhenga parota I to tonu o tonu masina. Ma dia dafa. Vanga o na wha na whawai lea tu whai atu, whai tau atu ina. E matua manino lele. Ia, mai maue pēr na ua fōlea na maniano le taimi, ai, o na mea lama ia tapenanga parota. Te to whafonga mai, saunuanga te matai tai. Leo mata pena lama matou o au kuso le parota. Ma dia da. Kuso pa ele o toi pole bua.
ele fa ko pa fo le masina ia ka kasi masina ai ka penga lo o le pano kala o kuso ai on me fona le talo to el tato va a ingo fa sala la wa me se la tato ia tato fa fo ia tato tam fai lava ia fa tele tato por kalame fa lu tato ele to tafia ma dia mo wa pai o iso i por kalame ia tato tu fatas ia tato tu fatas i mo lava tato ole o ti tato ole le au va nga tasi tato ia tu ia le ia matato ia isi ia fa sala lau ma la to foi ma la to ma pelo ia fai ma dia la o tato te ia fiti nai fo tato wa tato ma ia tato tu fa tasi ia tato tam fai ia ta pele ia fa sala mo se ia fai le tula ma dia da se fa se tu pulanga e fa se tangata o le soi mea tu o si taimi sole o te no fo tau te fai au fa long va pe se pe ia sa o ko sa fai calcula fo fai cau fa va pe ai se o me se pe la valea ko ma e no te o te wa pe so e sa o le me dia bo ngoi ma le ngoi ki au ngoi ko ko ia la la o le me le e te tau ai lava ona tatou tatou por kalame nei ia matua ai awa lava tatou sole muri le vengo o tala sao i tatou au whanongolongo ia awa lava ni toe ni ui au latou loto whatanto no ngai tala i se ia whai atu le tūla i o tala sua mali ai tumu i mea ona me pelo ioe ma dia da whai ano whai atu o te o fori sanga tali tonu o leo vai meu malepe wa uma te sila fia la wa fionga le di fai puli wana o la to wa ia la tantonu ia i mala to wa inga a se upule mamano Samoa ia le a me foi no wa wa to ia u ia ina Samoa ia wa pai pai ale fasti e di to te le mamano le tunu sa fe do ia tu ia ma di la mo ile le o ine ia le au fenga luenga malo e amala fai pisinisi ma tangata la utele se o pisa Sofia fia la solena male na ta pe pan me mo i de na tangata le anga le o fe me ha i to tele o le no po fe le i ta to tunu ma dia la o le lu ma le alu ko le alu ka fa wa no e pe bonilla o ma toa ale va vela o mai tonu se fenga malo e fa foi ta to tunu ta lo fai a Samoa e outro mai ele mama ele foi um fi chegar logo na ferrai mal malo fo para tu foi mai to ma dia la e foi um fi aí ele já pipi ala to e mondi ele foi um fi ele este ma dia la ele agora mo masani o ilo na mata mai foi po nga foi ta mo mai o ilo la rangi e tu lepa mai o te mia to le mai ai pe o te foi sango le ale ia fese soa pa tu langa sa mo me e sia tan tu no inga te inga tu le ma dia ona o fai am filo ai le e New Zealand Australia ma tu le pa e man malo seina ila to suia nei na fa poi to ina e fia ma futa fita no paso e la ta tu te lo ai o la auto va vai uma mai la langi ma tu no fafu ya tu le pa ma dia la e wa ri nga tele vai Roma pe fa rua no fa tonu tu si to ina no spepa fa rua fa tonu fa por kalame o la fa longo ya tu no fafu wa vai tanga lui tanga a final ele ma puto ina fasa so ina manolia vale aver fautoa mai la velua fico tas o te ofo el manos vale o vano sul tas la var sul to sanga ma dia aya o fa unga le tua vale me alo fa oi le ala tante vai tanga ia le fai talama o fai ya fa maulunga vale ava tapa taita ia na lo talo fai ai ma sei se ai really mo i de really oi ole me mondial na o tele pepelo
ele a fi foi foi na tala ye ta mo tata o la le ava Maria ele malu se tu le pone ma wa e a tu le forma no ka ma wa ele te ngai sa ngo mai ni ko portala o ko pe fa lo kwa le yesu mai el mai a lo que ma kana ngo la ma lo se kana ngo pe ele ska ka fa kana bo ka ni ya me nga ka ke loi ta ta le fa unga le tu Maria wi le ma ke le fo mai le tu wa le tu tu ina le se eu ma fa sa o me ni ko ku sa mo me ka nga ye e al belna Maria ele fa la ka ko vai e fiu le tata e fiu o e lava pa ule me ma le me e a fa ya le pui le tu le la tata mai fa mo dia le tu tata ele ko me fa ye se me bo ele mai ko ka to le a o le tu al temi o te le fa ma u ka to awa e te lo ni me ele ta to vai ne ya fu o te mo kwa o fu e fu nga se e male pe pelo male a hole ole mea fu malo fu vale le fa o ma ko fu ma ko e fa lo nga o manga nga oi e ke te ka damage o mana na oi ka to le malo tos se le mea to na le to la forma no fa chaia le o to chawe la to le mea mele le nga le ma ko muso la ko mau mana tu mai mele nga mo ke la ko mau e se balo la la mo ke lo ele o ma o fe palo kala mo ma o sa ya la ko pal mia ya la ut o ka se ko la for mi ben ko o le alo le o fe la kusi ave kusi oi ele o malo e fa pal mia la ut oi so ka ma ka nga mo ma ko wofo ai ka ngo mai fe mai ele o se kai minge o le fa le mia le o pa o kai minge fo fa kala ma ko fa ko o fea la fa vai ko la fo le sa o le kala le sa o lo ma se o te ma kwa ofo o te ma tua ofo fo ka miki le ka ma le ai fe la kusul fo o ke kwa o se fa o so kwa ma o ie pui er mamman wol parlamento oi la mamman wol parlamento le wa alon gel fof kala kabe le lo ia ale sa mo bela uli la fiafi o le kai ngel fof kala ka o me la o mi o bia fa o me lo fa o sole fa la kusile ok o fo fa la kus o ngel mo kwa yo o fo mo kwa ia ngi ta ona tu ila ta tonga on loto fa maun mala me tu ona me fa fta yai ia mo tua ka la vai al maloli o ka no pa sa ia ko ina ai o ngano ya o lo ia pam la male fa vai le ai ma se me o ia fa vai e fa ia ka o pe o mal me o le pale dia e o mai te o matano la o foi palmia ga o mo sa sa nei matano o te riina la no fa tuanga fa muta fa ta apel palmini malo o ma e la o akus e la po fe la ku la kus e o le o ngel ko ya wala ki la fa fe tai ela ko ole al malo o ka ka marmla ara ni la se al malo ole ai ele bala malamba ele la vale ma ngai bene ia la peche ia u fa pe ia ole sa o ngon me moni le tama o tu la kono le lo nga ia fa ko le la u sa palbia ka lo fa so le sa mo ka lo fa ia pa wa me fa ali ni me aua me falia ni me ke sira fia la wa fionga le li fai pule e o te tari tonu fo i ma kwa i feika u mai ia la na luas fulu le we inde ia wa le wa ma fa u mai ia la ko fai pule le yo o tai me taun fa u mai ando winga la fo wa ngo fo ma pelongia va pe
Ia ua le popole, e umaloa e le pasia loa kalafia mea kakou loa le la au vai le malo. Ele fia ka pa ngo mo ka lo fa ko kele. Ono mo vinga sai lu. Ele se sta la ne ai, mo ka ua lo fa ngai fai pule. Ma dia la. Pule. E mo fa sa wa, wa le fai ko le pon fa mai fai va la mo ke lo ma la mo ma. Da mo ke ma ma fa va ma tu la fo. Ma na o ma la le cha pipi. Asia, ma la fo. Ele ma se so ma la ku la fo. Oh, aman mamla, molo uma lingo kom. Ale la wo no vinga, na matua te le fa le tung lo tu pun pati dia. Lo ngi o lingo kom. Uma, lingo uma la ko. Lo no. O le sa o ko gisa. Ta lo fa ye la tu ni. Ai. Ba to vi. Ia ma ko te fa ma ru ngai ni. Mo i. To mai. Fai lo fa tai o ma. Ta i luma. Ale me le te tana no tu ai to le po mai no. Me le tupu mai le amatanga o nei mea. Mo i. Mo. Ole tau fa se. Ole fai me pe kulo. Ma te tila lava. Te nga ngai lo ai fai lava. Ole me le te fai ngonga ne u fa palang. Mo le mea ta ole disinformation. Ole misinformation ni ole mea mo e o ia tia o ia te fa lo ma tau tala. Ona le la ole mea ia o fa lo ma anu tala ia. Se istai mi le o fa pe mo. Ole mea ka ole disinformation. Nga fa langi le mea. O lu o te pelo le e te fawina. Ma dia la. Ia ma le mauti noa. Ina I fa se ina istata. E fai ma le mauti no. Mo le o le fai ga ka ni. Le o mo ko o fa se ina I e tatu tata. Le fai ma ko kala me vole le. Ka me ko pio. Io. Fai e pe pelo ma le mauti no. Ina e fa se ina e tatu tata. Fai ma le fefi. Me la le te tuai o tata ni. Ka lo fai le mali o la le lunga. Mo ko la ele fai ma ko fai me ia to le forma inu ele ma fai ona mato fai le pelo fa pe ele atu no fa valer tatu o tu no tupu ma tamani e tau nei lo te ne tamba ti na matua ia ele o se me le me fai ta tani Ma dia la. ole ma le mautino ala tu o pea se mea se fu o se mea I lima tau sanga o fo fitalai I la ut. Le fo fitalai. Ale ma mala me tau. Mo O lo lai lo. Ai no fo fa se la tu no. Ma dia la. Le ngo la tara. Li va pe tu pu me le samu. Na tu pu mo fo. Na tu pe e fai. On me le na tu mo fai. Ai le fa pena wa e to ama fai al mele. Ya fa pe o ya te o se no mela. E ta wa vele malo. Ole pisa le ki ona le kuria ko I wa hoile. Le ha ko me la ya ko I la ya ko I. Anga le uma ole ni sa ole ma le palme. E le fa pe ma yo la tu ni no ma to I ma. O terminei o tu ma to so li male. Banca son. Esse ma. Ia, ai fa tai fo ia I me uma. On tato vita fo ia mo fa no mo tato le fi el tolo ni fa mi no. Ia. E fa tai fo ia fa pele. Da fa mi no ma na ia la to me to so. Ia le o tu me fa ia. Ia. Fai fa tasi to ma me le ma uma to ia. Ia solo mal palo. Ma dia la. Ia la uva vai nei. Te o muri nga ia ka Filipino mo mere fai ni. Ia, o le fto a manei na pai e tun ma ua wha manga le mamaru le tunu. Ia, ono le mta upulo wa ilu mo le whamasnonga. Ia, ai te whanua noa fo ia e
le aveseina o le mataupu i pokalami al fasa. Ia le la lena o fai foi se famutalanga fa pe fa to file mo le malo tinu. Ia o te vave te fa no le la sanis fa yaso. Yaso le la sa nei ia le te vava ai tu lava. A fai mo le puini ni ata de tato palemeni. Ia o le unga foi na famsnunga ne. Ia e le puini ni ata famsnunga ne. Abi umalota ngata de me ta tau abi ai. Ai le no po akalva nga le lai ko o le telefongia Samuel. Ele pensava ai nu, ele ko ka uma ole vai nga le. E ela o to no telefone de so. O sai ai. E mo e fa ko la tala license po kala me mo tuni. Olha, mas eu estou fazendo o Juni. Para tanto vai uma e meio uma tu poi. E ele não sabe. Leu uma le para me ya Juni. E leu faz só com que se lhe. É uma tua Juni. E é uma tua ya manibia. E ele para. E fia ele para. Esse ele mita o taloto. Il fila inga le fai le stoffi ma sui ta vale ta pipi. Io ma no lava. Ma e ale ta vai tu tata tu sangi mai. A ko ya ko la ka fai pule le sui le ta pipi ko kwa ki kilo ka kai lo. Ah. E ma tata le ma ta tu al malo. Tata i longa. Ah. E fa pe e fa maulu longa. A tata la ta tu mala malama me fai. Fa foi ngol malo ma tu la e mai tonu. Fi ta tu. Ah, awai. Olha lá o tato vai. Ele fez um filho, ele é um filho matou nem. Fez aí já amor, lua fez o fundo. A feira o ele tem. Ele te foi a pena. Ah, ele fez bem, como ele fez cala. Ele vai fechar mulher cala pelo papel. Ela, olha matou a pelo mal, ele nem tinha pelo papel. Mas oh, quando vem aí cala, é como o vai valer ali. E os caras lá são chamo. Ah, olha o lá a baca le wafu. E pediu a mica o wafu de café e vai que. Ah, lá fa uma me leva ali com a ali bac. Ah, fa fala nem faz. Ah, talvez com por tempo. Ah, olha uma se aqui aqui, a marca se aqui aqui. Maneira. Ele não vai fazer mais. Wala lai kala. Ele não wala que foi. Ele aqui nga. Ele aqui, mas tu tá lá vendo. O tu pei foi essa amor, mas tu já fez a luenga, foi mesmo dar essa amor. Lá lava uma coi, já ele tá no cupi. Aí a amor é foi ele aqui lá. O não lá tu aí tá lá foi. Aí a peguei mas já pipi. Para não for uma aí uma forma ele aqui aí foi ia uma perfume foi ia para assim ele me leva ali e eu vou pegar a papel Maria aí cala folha latina e que ele vai que kilo le cala aí kilo latina mas tu não isso amor Maria então foi não aí vai foi lá com a bacana por que ele lá com vamos pegar o colo vale Kwa pegi, kwa le wafu le mo le fia pigi onga kau sanga. Le ko oi sa mo sanga nuenga. Fia tang o fia o le wafu le lam kwa ko fia tau se fonga. Am kwa pa o mo le kau se fonga le wafu le, o kele le, pa le atele va ai mai ton, tele tanga ta ko nuenga. Ai no ko. Le vai ma mau le chapipi mai mau. Kile fa manga mano le ko le wafu le. Alan melo ka falo ki ako mai se vale ako mai vai le waf oi vamos fa pegue o mo me ni perna tu fa ko le chapipi la la wa ko la ke kilo ko melna mo le ese aya ko o la mo ko pela ye le ba foi ngala tu pe nga ka no pe la mo cha amuia la ko ka le komiki o me vai pensar almere o galo la si vai o ka vale e man va ka off
Wala ko ako binga na pingsing. Yan na lawa. Pasang lang. Ano ba? Ayan ang kauf. Ayoy. Ano ba lang kupungi? Yan nga. Ako wala lang nga. Ano fa siya? Pero na tala tala fo mai no. Ako nga nga fo le chapipi. O fa fa vai le chapipi. Ai não ko malo le chapipi. Bo de. No ya tal. Fenka, asia, lai mun mulika ila vai fenka fa vai le chapipi. Banga kinga e fo. Awa nga ko fa awa valele. E fi wale chapipi vai aku. La ko valele. Ala fa pe anga ma ko le mangi fa valele le bari manguia. O que le valele mo ko o fi pasas. Aya, ayo kafi. Ya foi le anga loko wale mamlam. Anga ko fa ka hule waf. O le aka le chapipi o le ma ko mai fa le waf. Me kit ya ele tuni ma ho fonga le anga ese me ko kum ala ko su an we ngale le fa chino le e ja wi pima nga kingai le ra wa ro kaske sima 5 milion al malo ka lo kele ele se me nga mo e tong ko me ko pe ya aka lo kele ngo fa nga ye me ya mo ngia o le mele ko fa mo le tapipi ele se kau masui asi yo vai que le coupe la com o mo kwale le mo feo ye fenga ka iyo no de ai que sina fia la fio ngade di fai pule o le fai men mato o tu si a wala ngalo ya o ele atina etele ale malo al fast fai nga malo al fast o le pepelo Olha que passa isso na fora, vamos jogar com o pé. Olha que vai para o olha o maluco faz olha me leco. Eu mais vou sorry, olha aqui que já mo que ele lá com. Tu san me de yene. Ya le wa sa no ne. Ngalon va ngalia. E yer kauf. Ya de se me ya. Ki nga yer kauf. E la ko ki le fa nga la fa kauf. Ba wala me wa pale pa yo ya molen fai ko ya wa o ka ka de po e ole sila me morga le singa fu ka ya pasila me ma ko fa so wa ni man ko fo singa fu wa nga fai le mangi fu ala makang ele ma se fu ya ngi ako se singi chila le anga ako se skari le ngi o fe anga se fu le ngi o failo aka fa ni fa me ya na o te ofo ai le tenton ya le me la le ako kilo ngi yai i kala ye fa ya ku le ka ko ya la me le ta to le maro lo la va e fa sa ino me ne mar ta pe ni el palok la le foi la lu fa for kala se le mar ka fa se al me ta to te fa i sa ta o que ofo la pa ko ka ko ngi singi o de o fe o ia me se ia ko inga ko le por malo ka ruai dalo por ko inga le malo nga o ifa ko aso e ngau ya ko malo sianga aso lunga aso ya ka fukana nga lunga pe ko pe ngau ile chapipi pe chapipi vai au por la ko wale ko se ya mato dalo ben ko ya kasi ke se malima milion nga le kiki ko pe o de alu mau o meu kakai o le kan ko mo lo fau ele é um ovo facela com ele já o sem facela tu tu malo ai se va não isso se tá o puto se mai ai o fi talia tu ia ou não wale tu lango yayo la pausa no lo fiong le hiu ya dayo nai meana sam na yo yisi no fam talanga ia na tato to fata telefone mo leva yaso le mal lama le tnu tato fata di mo le so dusu leva o kuso ya pape e man mal le ngala malo e fita wi le mal aso le wa tato tato wat ya faye ele ai ia lo mo vinga la tato to ya ngai fu pam snonga
ia awan nei sao to nga me fa pene e le mo le anga e le atunu i luma ia o te do fo ia e le vale a se tali mai le fionga le au malu le tato malo o io le i do ia ia o le fu tato vai nei o le matua te e lava ia lato e me se lava le fai pule le o mul polano ros to te e lava male denga le al malo i le mele wa sau no le al malo fina le e tu malo me pefia me tava veina le a fine di tato maro temine se io tengo parota mo tati te e ya va nga le io tasina va Kala fo. A fai mai fai la ka ko la mo ko vai man vale se kulo. O fai ka. Tata siliet. O fea. O nga fea o fa vai. Nga fea ko la fon ku ma mo ku la fon o pare menge mo kula fongo ia ka kikiro o sa wel melia e ka wa ki ala ko le fa foi ngora ko o ngafia o ngafia e nei ma se me o fa mai ko kele la ko vai la ko kele fa le ia le sublimo le ma por sublimo le ku foi dunga ka ko vai uma kwa ke ngaki e ka ku malango lango ai ka uma sublimo le ia fie me vai ngi ku ru ko i valia ia no pesa ona ko ale ka vai uma sublima fie me ora no vida al ko lo su la valia la ko o fe ala tu la fo no le fai mai ka ngi se o ke o fo o mer tata fai puli e al ko wel ma lamba tu la fo no taka kala mai sa mai la sa le au fa sei ka ka ma le tu ma ni ena ale ole mai fa fe la o fi fai puli le ke akuli man miska kupe ele ma lamba ku la fo o ile de ole mo ki ma ole me mongi ko le fo mai o le me le fai valu a fai ve ko le ar malo o vale pe o e ka se la ka wa vi ko me ko le pa ma ni la wa ole lua va nga fa fai e to no mai le o fa sa o nga filma le o fa ko la maka e tiska ko nga e o mai le so no ka ape parliament nga ole lua va nga fa fai e to no parliament nga mari ka pi tawa le la o pa ul malo la le or fast pe mai pa ul fast le champi people boys ele pa wana nga o va foi to ma to tara ale al contrario le fa mai ma ko fongo mo e o ko pul mele ka usanga ni dalang kala au le amaya me fa pa ki e ko on palmengi au le amaya me fa pa ki palmengi no o vingo na tala a pisa le mero pisa fa so me ha ko fai o pe ko ko a ko on palmengi a le lua pa ki e va fa so le chafipi le la o pa ul fast o la ko o mal fast ma ni la al fai mai o la uli sel me sel yo foi al fai mai o la uli o kuli ko ongola e fa mer ko ongola e le se fa o kuli ma ko o ma ko pa per ska le ske va i ko palmi ale se wa ko kasi ale me ma ko wai ma wel ma chino o le o fa msilonga ma ni la ta ma ave la uli fa msilonga e kuli ko ongola e mo so ya ela o me ko palmengi e o mal palmengi al fas para ja pipi a fa pela e pa o e se finga no baro ese mai ya femi kasi la ka avi ko le pa ma ko bo ile pa o ka uli ko palmengi o fof kalai o ka o le malo mal ka ile ko ha na dia o la uli e kusa la uli ma o mai fai pure o kusa wa ma ko sa wa ma ko a foi o que fomuli ele faz e se eu fa fo foi ele aí a me com palmen o eu fai puli e era lá no sa o fai um lá malo malo que e fa le ma fo angor que vale mar ko afik
Man paalo ko te pa ya. O le mamlama. Vai. Ia mela ngai mo. Ya ko ali se kawi. E ma fo fa ia ko ka ka pengi. E ta vale ai fai pula. Ta vale ta bo. Mo le fai ni fa se ne tu. Dole no ko maka ga ki ni mia. Bo, anyway, sto pasiri nu de la. Tautonu fo'i ua lava lea po kalame mo tātou. La fo'i e sauni lau fionga i le i faipule mo le ke ice right pe ke ice left. Le lo pe te wai e watu pa pe mai o ele na sisir fu a muli ale. Ya, ma lo lava i lau fionga i le i faipule fa tai fo'i lo ona sa ian fa tari mai fo'i se fatau no ultato po kalame ia te sila fia fo'i ia pe lava e fatari lava to telo le manu le tonu se ia fio mai ia ona fa'angata i fo'i le o tato po kalame po ia e manuia lava ia fofuanga fatai fo'i lo to tele ma to va ai to fo'i tele o ngaluenga le leita pena ai mo tato fainga palota ia lava le atua o ona malosi ia mes foi lo tele foi natu lo fionga foi le auto studio le HRPP ia e mau popo mai foi malele ia me fai le HRPP tono petesa na foi wo uma ona tatu ia le fale ai ngona i lo matua o ka se au le o supo ngai lo ma kua ko au le o ngai lo matua ia ai mau pe lo malo si ngalue ina i pe tatu fai nga palota ia toe tu mai foi tatu sui ia tatu fia ati li ai pea i le whaasoa mai le atua i ai tātou. Whamania fo i le atua nei poi whai ngā malolonga la wafionga le li whaipule i a mes poi so whaltua. Tātou toi whilo ai fo i le avai aso pe apule alofa le atua e momoli ai lo so i fua. Manuia fo i le aso atae au ma fuafuanga ia ma e alu e whanongolongo le whamasingonga po whila a whai iai. Ia e saunoa mai e whaso i fua mai le malo le atunu tātou tau mawai ai. Ia. Kamisia si singa fo ya so tala titi. Yo. Nei, ia kai mer kolo ma lo pa, ma moli. Ia ko nga va me mo ka var ke mo. E le ai ma me fo ya. Ia o ale nga ma ngil ma no le fo mai. Kai di ma ka usanga fa i longa. Ia la wai ai. Ia. Wale a ko sa la po di ma ka usanga. Ia ka se ia. Ka mai fa nga ma no fo. Ia whaingi mea fōu mea siria. Whaingi mea mo iai ia ka ko ka maalo ia mo ka ko alo mo stai a fōu mo ka ko ang whai. Nga lea ia. Au lia man pangu ia ka sa moale. Ngo sa sfifia ka mo fua. Ia awa e. O e se fo ila kona ia lea so tai au. E sa kai mali ia tai o tai au. Ia e pe ia e whai atu. Ia. O ale tusa. O ese falo onda wai e se fo la so lua le sky out ya ka ape ma ko la so lua le se pal mingi la so e oi ya lo nga o fuka al suki fai lo o fu ami ya tai ho ya te lua ma le tato por kalame mas foi e mano la tu no fa fo mai la la oi da per tato por kalame ia oka se ao al tato por kalame. Taita. Oka se ao. Vita maru fafta ia ile tu al tato por kalame. A wai ni ia se me tatando ai la matanga o mene so se. Ia la hon la fafta ia. Mana o fia. Ia ile mau lo malos. Ole beari. Ko sa umaka ko penga maka por kalame ko fa mai. Mai ale la o marke mi soli. O sa orkala tonga kama ko ngata si maloi. Monia oi, monia koe kama mo. Ya. Kai bawal malosi ale o sai. Ya. E fai se malosi se posso fie poto posso falar e tato talo ai le tu fa tai ma foi malosi a te luum tato uma. Ah, dia na. Ya. E tato ngalo. E a verso ne ia wa kapena le chapipi
Pea whawhai, e le tue fui. Ka pena fui ka pena mana totoa, ua ngā hui me tūle mai ua, maua le sona o ngā. O le sa, tuma, e le tue whatamala, e ale amatua whina ua, mātou te mana nao, tue fui tonu, e tai sa mua. Ma ria Ole, au ngā lea mar wha moe mai mātou te leo wha vai mātou te leo o voi, masa salo. Mātou ngā ruru e mea ngatai, whinau, mātou te mana nao, toi o i tōne whaile tunu. Ma ria Ea, ta hoa i le tua, tātou wha moe, ea, maua lua malosi tātou umawai te le o le lua sao. Te le lua sao le tātou wha moe o nei. Ea, a manuia tele le tōle nei pō, ma lewa i aso e na fufuanga. Tātou toi whaatasi fōi mwhino i sa so i luma. A manuia le tua, no whaatu ia mai ki ma whanau nā, ea, mwhino ai. Ea, so i fōi a, a manuia le tua. So i fōi a lau fionga le ni whaipule, superhero nei Porkalame. Manuia fōi malo longa po. Ia mori fōi le whaafitai man wha malo, ia whalana i pupu pani pasa whaapoi, whaapia fōi ia le whaltua ia whaafu. Lea fōi watoi whaapopo mai, ia la tusi e tolu, ia ona lima i lea o la tusi. Tusi moa mua whalana i pupu pani pasa whaapoi ma whaafu. Tasi lima lima tasi, o pepper tusi, tasi lima manu, fitu lima tasi. Se ia o lava le tasi lima manu fitu ono o. Whapea o le tusi lona lua tasi whaavalu. Lau pepper tusi, tasi ono wha fitu lua tasi. Se ia o lava le tasi ono wha fitu tolu o. Tusi mulimuli, tusi lona tolu. Lua tolu ono wha. Numeron tusi, tasi ono, valu tasi. Se ia o lava le tasi ono, valu iwa o. Taitele lava le wha malosi mai, tato lulu. Whamanuia tele le atua ia te otou, ia tauia ina ia maua se manuia mar tato lulu, ia po le maua sfo i tato whanua, ia e tau lawe ha e tato i se seleni. Sa ai mar tato whaatau, ia e whamalol whaatai le anga lei. Te tato fo i o whai unga nā tato Porkalame nei po, tu fo nei aso i o se aso e whai lava si au ngata, ia mata mai lava le tai au, whai ngā lotu, ia se yo mai nei taimi i o lea lava tātou te mafuta. Pamata o tustusi nungo apia fon. So le fwoi se meti fisa uno ia. Ia, mo le tāle whaftai tēri lava, ia i tautonu lava, ia leo whewa lava fo ia manatu ma whina ngalo whaalia ni aso. Ia whatai tali fwoi vaso fo, ia wa fwoi ungo whatatanuanga whamsinonga mo muli mau whaasolo. Ia tātou sai lava i le whaino fisili le fionga le whaipule tūlanga nei nang laulu ma whamsinonga ino. Pe ia nai tala ia na whamtala nei e tau tali ai le mafofau ni tangata. Tinana whai atu na tau planunga whamsinonga. Ia e whai mai lava ia mena e batu nei whamtalanga whapena. E tātou whalongolongo whamsinonga. I tu ulu mo le tua e hala tātou sanga au ni tātou vai. Ia talatu le ma le whaotere ainu. Ma lo whaafitai, ma to atustusi lungo apia fōlinga, whaapia fōi lungo le YouTube, ma lo whaafitai tustusi mai. Fo inisi o tau whaafisili le mwhai o na whaailoa ina. Ia o taritonu nā lava ia te o tau le tari nā lava fo i tau te mala malha mai. Ia whaamanuia te le atua nei po, whaafitai fo i tustusi mai. Ia me se fo i whaafonga mai tono maota malawa, whaatapena fo i mo tau whanga ma malo longa le po. Tawia ina ianga le leile atua, ma ia ufitia i tātou umalava i lona i afu lautele o le alofa tūnoa, ia tātou alawha i fia i le tae au o mua a o fōringa pēa i tātou i le atua. Manuia la mafoi ia mua ni miti maalie, ma isesi ke ua miki i le California Samuel, ai tātou toi wheilua i tātou Porkalame i lea mai yaso, a whai fo i ua i lea solua, a fai fo iwa ye se upu wa le tautamali i Samoa i lau whaafofonga. Ia whale ia li whale o le atua lo finangalo e mangalo aile au au nangan mao te Samoa vi ingo le atua. Ia tātou toi wheilua i le tātou Porkalame i le asolua. Pe apu le lo whale atua i momoli i ailo so i fua maso mātou wola. Manuia li po i lau a fionga sula, teisi, tonga tuki le a fo mafuta mai. Ia e wha so i fua ia Samoa. Mai le maota Samoa vi ingo le atua i sini au Setalia.